Tahitian. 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 Tē vauvau nei te pupu hīmene a te fare menemene Temple Square, te pehe e te aoraʻa parau e arataʻihia te faʻanahoraʻa i teie mahana e Mack Wilberg, i te harmonia ʻo Richard Elliott e Brian Mathias, e te aoraʻa parau nā Lloyd Newell. E tē haere ra Ietu nā te hiti i te roto i Tarirea ra, hiʻo atu ra ʻoia, e toʻopiti puʻe taʻata ia Petero e Aneterea, tē tuʻu ra i te ʻūpea i taua roto ra, e puʻe ravaʻai hoʻi rāua. ʻUa parau atu ra ʻoia ia rāua, ʻA peʻe mai iāʻu, e faʻariro vau ia ʻōrua ei ravaʻai taʻata. Faʻaruʻe ihora rāua i tā rāua ʻūpea i reira ra, e ʻua peʻe atu ra iāna. E tē haere noa atu ra ʻoia, ʻite atu ra e toʻopiti taeaʻe, Iakobo, Ioane, tei niʻa i te poti, tē ʻene ra i tā rātou mau ʻūpea, ʻua parau atu ra ʻoia ia rāua. E faʻaruʻe ihora rāua i te poti i reira ra, e peʻe atu ra iāna. Mai teie te huru ʻa piʻi ai Ietu i tāna mau pipi mātāmua, tāna mau ʻāpōsetolo, e ʻohipa atu ra nā muri iāna, i te faʻaʻite pāpūraʻa nōna nō te toeʻa o tō rātou oraraʻa. ʻAita rātou i faʻanuʻu, ʻaore rā i haʻamārirau. ʻUa faʻaruʻe i tā rātou mau ʻūpeʻa, ʻua faʻaruʻe i tō rātou mau puti, ʻe ʻua peʻe i te Fatu. Mai te au i te mau parau o te pāpaʻiraʻa moʻa, i reira rā. Te hōʻē faʻaʻiteraʻa ʻōhie mau e nehenehe e hōroʻa mai i te manaʻo ē, te māʻitiraʻa e faʻaruʻe i te mau mea atoʻa nō te peʻeraʻa ia Ietu, e mea ʻōhie atoʻa, terā rā, e ʻere roa paha ʻo te reira. E nehenehe tātou e feruri nō Petero, ʻAneterea, Iakobo, e Ioane, e mea ʻōhie roa nō te ravaʻai i te iʻa, mea pāpū, ʻua rave na rātou i te reira i te tahi mau taime. E nā te reira i tauturu i te faʻaora i tō rātou ʻutuāfare. I teie nei, e tiʻa ia rātou ʻia faʻaruʻe i te reira mau mea. E aha te auraʻa o te reira? Pāpū, e manaʻo paha rātou, ʻaita rātou i ineine maitaʻi, e i te mea e tano roa. I teie rā, te taeraʻa mai te piʻiraʻa ʻua pāhono rātou mā te ʻāʻau tae, mā te ʻore e fāriu ʻē. Te haʻaraʻa mā te faʻaroʻo, noa atu te pāpū ʻore e tīaʻi mai ra ia rātou, ʻua peʻe rātou ia Ietu Metia, nā roto i te mau fifi, i te mau ʻati, i te mau tāmataraʻa, i te mau ʻoto, e tae noa atu i te hopeʻa o tōna oraraʻa i te fenua nei. I muri iho, i muri aʻe i tōna tiʻafaʻahouraʻa, ʻua tāmau noa rātou i te peʻe iāna, te haʻaparareraʻa i tāna parau poroʻi o te ʻevaneria mā te haʻapaʻo maitaʻi e te itoito. Mai teie huru tē piʻi atoʻa nei Ietu Metia ia tātou, ʻoutou, e ʻo vau, ʻia peʻe iāna. Tē piʻi noa nei ā ʻoia ia tātou, ʻia tuʻu i te hiti i tā tātou mau ʻohiparaʻa nō niʻa ia tātou iho. Tē piʻi noa nei ʻoia ia tātou, ʻia haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa, ʻia here, ʻia tāvini i tō tātou mau taʻata tupu, ʻia tūtava tātou i te riro hau atu mai iāna te huru, e tē piʻi nei ʻoia ia tātou ʻia faʻatae atu i te hōʻē aniraʻa manihini ia vetahi ʻē. Pāpū roa e tītau te reira i te faʻaruʻeraʻa i tā tātou mau ʻūpeʻa. Teie mau ʻohipa e haʻatāfifi nei ʻo tē tāpeʻa nei ia tātou, e ʻo tē faʻaātea nei ia tātou i te Fatu, e i tōna mau ʻēʻa teitei aʻe e te moʻa aʻe. Nehenehe tātou e ʻite i tā tātou iho i te ineine-ʻore-raʻa, e te tano-ʻore-raʻa. I reira te hāmani maitaʻi e te aroha o te Faʻaora e haere mai i niʻa ia tātou. Mā te marū e turu ʻoia ia tātou, e fāriu atu ai tātou iāna, te hōroʻaraʻa iāna tō tātou ʻāʻau e te peʻeraʻa iāna i reira rā. E tāmau noa teie faʻanahoraʻa nō te 905raʻa o te matahiti nō te faʻapurororaʻa ʻāmui. ʻĀmui faʻahou mai nō te pehe e te aoraʻa parau, e tae roa i te taime e fārerei faʻahou ai tātou, ʻia vai te hau ia ʻoutou na i teie mahana e a muri noa atu. Decided to do this. Hey, Dad. Give your family everything. Give them your time. Dumelang, hello. I am Sister Fieve from Botswana, and I welcome you to General Conference of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. If this is your first time tuning in, here's what you can expect. General Conference is a global gathering for followers of Jesus Christ. Everyone is invited to tune in and hear messages of inspiration, peace, and hope from leaders of our church. There's also some beautiful music. In every 2-hour session, you can look forward to an opening and closing prayer, three or four hymns, and several brief talks from speakers who come from all over the world. We all love reading the words of Jesus and the scriptures, and General Conference is a special opportunity to hear more of his teachings from living representatives of Jesus Christ. In this session, you'll hear from men and women teaching about the joy that comes from living the Savior's gospel. With millions of people watching worldwide, it's like attending church but with a global family. General Conference is also a great opportunity to find direction from God. As you watch or listen to the speakers, you may receive feelings or insights unique to you and your personal circumstances. You may consider praying to God with a specific question in mind and taking notes on what you hear during conference. And if you don't catch something while you're watching, don't worry, the session is available online, so you can revisit anything you missed the first time around. Now we're just about to get started. If you have any questions throughout this session, missionaries like me are here to help. You can contact us at churchofjesuschrist.org. Having said all that, thanks for watching. We're glad you're joining us for this session of General Conference. From the Conference Center in Salt Lake. Nā roto atu i te pū ʻāmuiraʻa nō Roto Miti, teie te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi tāpati nō te 194raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻēperēra a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Te pehe nō teie tuhaʻa pureraʻa e haʻapaʻohia mai ā e te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square. E faʻaterehia teie haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te tāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te peretiteni Henry B. Eyring, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, we welcome you. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi tāpati nō te 194raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻēperēra a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa ani mai te peretiteni Russell M. Nelson, e hiʻo mai ra i teie tuhaʻa pureraʻa nā tōna fare, ʻia arataʻi au i teie tuhaʻa pureraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha i te feiā i rotopū ia ʻoutou nei, tei ʻāmui mai i roto i teie mau faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa nā te ao nei, i roto i te rātio, te ʻāfata teata, te natirara, ʻaore rā te peʻe ʻutari. E ʻite nei tātou i te mau hui mana faʻatere rahi, e te mau tiʻa faʻatere rahi, tei tae mai i teie poʻipoʻi. Te pehe nō teie tuhaʻa pureraʻa, e haʻapaʻohia mai e te pupu hīmene a te fare menemene i Temple Square. I raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mack Wilberg e Ryan Murphy. e ʻo Richard Elliott, e ʻo Brian Mathias i te Hamonia. Tē fāriʻi pōpou atu nei mātou i te feiā nō rāpae au mai i te fenua Marite, tei ʻāmui mai i te pupu hīmene i roto i te ʻāmuiraʻa. Tē ora nei rātou i Rāparata, ʻAuteria, Tireni, Tānemata, Peretāne, Farāni, Ghana, Tuatemara, Tuete, e Torea ʻApatoa. Mānava ia ʻoutou, e tē māuruuru nei mātou nō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai. ʻUa ʻiriti mai te pupu hīmene i te pureraʻa i te hīmene Awake and Arise. E hīmene mai rātou i teie nei, Haere mai, e hīmene. I muri iho, e hōroʻa mai Elder Vaiagina Sikahema nō te 70 i te pure. Our dear Tā mātou Metua here ra i te ao ra. Tē haʻehaʻa nei mātou, tē haere nei mātou iā ʻoe, tē haʻehaʻa i te mahana, i te mahana tāpati, nō te haʻamāuruuru iā ʻoe, nō tā ʻoe Tamaiti, Iesu Mesia, nō tōna tāraʻehara. ʻUa māuruuru mātou nō te mau rāveʻa ʻia ʻāmui i te ao atoʻa nei, i tā ʻoe mau taʻata, i te mau taʻata tiʻaturi. Tē pure nei mātou nō tō mātou perofeta, ʻo Peretiteni Nelson, i tōna tauturu atoʻa, i te mau ʻāpōsetolo, i te mau taʻata tē hōroʻa i te mau parau i te mahana. ʻIa haʻapiʻi rātou iā mātou i te mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa. Tē pure nei mātou nō te mau hui ʻāpī, nō te mau mitionare, nō tā rātou mau feiā faʻatere, e nō te mau mitionare i te ao atoʻa nei, tē ʻāmui i te reira i te ao. Tē pure nei mātou nō te itoito ʻia rave i te ʻohipa tā mātou i haʻapiʻi i teie mahana, nā roto i te Vārua Maitaʻi. I te iʻoa o Iesu Mesia rā, ʻāmene. We will now be pleased. I teie nei, e ʻoaʻoa tātou ʻia faʻaroʻo mai iā Elder Ronald Rasband, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. E peʻehia mai ʻoia e te Peretiteni Susan Porter. E tāvini nei ei peretiteni rahi nō te Paraimere. I muri aʻe i tāna aʻoraʻa, e hīmene mai te pupu hīmene, Te Pure a te Hōʻē Tamariʻi. I muri mai, e faʻaroʻo mai tātou iā Elder Dale Renlund, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. E iā Elder Paul Piper, nō te Hituʻahuru. Thank you, dear President Eyring. Māuruuru e te Peretiteni Eyring. ʻUa here mātou, ʻua here roa mātou iā ʻoe. Brothers, sisters, and friends across the world. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, e tae noa atu i te mau hoa nā te ao atoʻa nei, e manaʻo atu ra e tae mai te paraparauraʻa i te putuputuraʻa rahi, rave rahi e mero nō tō ʻoutou ʻĒtārētia, e rave rahi mau hoa, e taʻata ʻāpī e faʻaroʻo nei i te haʻapurororaʻa nō te ʻāmuiraʻa mānava. Te mau poroʻi mai te atu purupiti, mea nā roto ia i te mau parau e hōroʻa nā roto i te reo Peretāne, e iritihia atu nā roto e fātata 100 reo ʻē. Te rito rā, hōʻē ā ia, e mau parau. E mea faufaʻa rahi te mau parau. E parau faʻahou atu vau, e mea faufaʻa te mau parau. ʻO te ʻōfaʻi puna nō tō tātou tūʻatiraʻa, e faʻahōhoʻaraʻa nō tō tātou mau tiʻaturiraʻa, tō tātou morare, e tō tātou huru hiʻoraʻa. Mau taime e parau tātou i te parau, e te tahi taime e faʻaroʻo tātou. ʻO te mau parau te auri nota. E reo nō tō tātou manaʻo, i te feruriraʻa, e i te ʻāʻau, e nō te mau ʻohipa i tupu. Te vāhi ʻino ra, e mau parau atoʻa tei feruri-ʻore-hia, e te rū, e te māinaina. ʻIa parauhia atu, eʻita tā tātou e nehenehe e haru faʻahou mai. Nehenehe te reira e haʻapēpē, e faʻautuʻa, e tāʻiri, e arataʻi roa i te haʻamouraʻa. Nehenehe te reira e faʻateimaha rahi ia tātou. I te tahi atu pae, e nehenehe te mau parau e faʻahanahana i te upoʻotiʻa, e faʻatiʻaturi, e faʻaitoito. Nehenehe te reira e faʻaferuri faʻahou ia tātou, e faʻahaere faʻahou, e faʻatano i tō tātou ʻāveiʻa. E te mau parau e haʻamatara i tō tātou manaʻo i te parau mau. Terā ia te tumu, nā mua roa, e nā niʻa roa, e mea faufaʻa te mau parau a te Fatu. I roto i te Buka a Moromona, ʻua faʻaruru te perofeta Alama e tōna mau taʻata i ʻAmerika Tahito i te tamaʻi hope ʻore i te feiā tahito i te parau a te Atua, e tei faʻaʻetaʻeta i tō rātou ʻāʻau, e tei haʻaviʻiviʻi i tō rātou taʻere. E nehenehe te feiā haʻapaʻo maitaʻi e ʻaro atu. ʻUa aʻo ra Alama, e i teie nei nō te mea ʻua riro te pororaʻa i te parau ei rāveʻa rahi nō te arataʻi i te mau taʻata ʻia rave i te ʻohipa tiʻa, ʻoia ia, ʻua hau atu tō te reira mana i niʻa i te ʻāʻau o te taʻata i tō te ʻoʻe, e ʻaore rā i tō te tahi atu mau mea atoʻa, mai tei tae mai i niʻa ia rātou, nō reira ʻua manaʻo Alama e mea maitaʻi ia, ʻia tāmata i te mana nō te parau a te Atua. E nā niʻa atu te parau a te Atua i te tahi atu mau parau. Mai te reira, mai te hāmaniraʻa mai ā o te fenua i te parauraʻa a te Fatu ē, e māramarama, ʻua māramarama ihora. Mai roto mai i te Faʻaora, teie mau haʻapāpūraʻa i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e mau te raʻi, e te fenua, e ʻore roa tāʻu parau e mau, e mou. E teie atoʻa, ʻia hinaʻaro mai te taʻata iāʻu ra, e haʻapaʻo ia i tāʻu parau. E here mai hoʻi tāʻu Metua iāna. E haere atu hoʻi māua iāna ra, e pārahi mau atu i ōna ra. Mai roto mai i te metua vahine o Ietu, teie ʻiteraʻa pāpū haʻehaʻa. Inaha, ei tāvini au nō te Fatu, e nā reirahia mai au, mai tā ʻoe i parau na. Nā te tiʻaturiraʻa e te faʻaroʻoraʻa i te parau a te Atua e haʻafātata atu ia tātou iāna. ʻUa parau te Peresideni Nelson ē, mai te mea e taiʻo maitaʻi ʻoutou i tāna mau parau, e rahi atu ā tō ʻoutou ʻaravihi nō te riro mai iāna te huru. E ʻere ānei tō tātou hinaʻaro i tei pāpaʻihia i roto i te hīmene, rahi atu te haʻamaitaʻiraʻa e te moʻa, rahi atu iā ʻoe, iā ʻoe e te Faʻaora. Tē hiʻo manaʻo nei au i te taureʻareʻa a Iotefa Temita i niʻa i tōna turiʻa ʻāvae i te faʻaroʻoraʻa i te mau parau a tōna Metua i te raʻi, Iotefa, ʻo tāʻu tamaiti here teie, ʻa faʻaroʻo iāna. E faʻaroʻo tātou iāna i roto i te mau parau a te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻāreʻa rā, tē vaiiho ra ānei tātou i te reira i niʻa noa i te ʻāpī, ʻaore rā, tē ʻite ra tātou ē ʻo ʻōna terā e paraparau mai ra, tē taui ra ānei tātou, e faʻaroʻo tātou iāna i roto i te heheuraʻa taʻata hōʻē e te mau muhumuhu a te Vārua Maitaʻi, i roto i te mau pāhonoraʻa i te pure i terā mau taime o Iesu Mesia anaʻe, nā roto i te mana nō tāna tāraʻehara, tē nehenehe e haʻamāmā i tā tātou hopoiʻa e hōroʻa mai i te faʻaoreraʻa hara e te fau, e te haʻahaʻati ia tātou i roto i nā rima o tōna aroha. Te piti, e mea faufaʻa te mau parau a te mau perofeta. E parau pāpū te mau perofeta nō te huru atu o Iesu Mesia. E haʻapiʻi rātou i tāna ʻevaneria mā te faʻaʻite i tōna here nō te taʻatoʻaraʻa. Tē hōroʻa nei tōʻu ʻiteraʻa pāpū, tē faʻaroʻo nei e tē parau nei tō tātou perofeta te Peresideni Nelson i te parau a te Fatu. E mea ʻaravihi te Peresideni Nelson i te mau parau. ʻUa parau ʻoia, faʻaea i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa. Haʻaputuputu ia ʻĪteraʻera. ʻA vaiiho ia te Atua ʻia ʻūpūtiʻa. Patu i te mau ʻēʻa turu nō te māramaramaraʻa. Haʻamāuruuru, faʻarahi i te faʻaroʻo ia Iesu Mesia, ʻamo i te hopoiʻa nō tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū ē, e riro ei taʻata faʻatupu i te hau. ʻAita i maoro aʻenei, ʻua ani mai ʻoia ʻia feruri tiretiera. ʻIa faʻaruru anaʻe ʻoutou i te hōʻē fifi, ʻua parau ʻoia, ʻa feruri tiretiera. ʻIa tāmata-anaʻe-hia ʻoutou i te faʻahemaraʻa, ʻa feruri tiretiera. ʻIa faʻaruʻe anaʻe mai te hōʻē taʻata, te hōʻē ʻaore rā tei herehia e ʻoutou ia ʻoutou, ʻa feruri tiretiera. ʻIa pohe ʻoiʻoi anaʻe te taʻata, ʻa feruri tiretiera. ʻIa pohehia anaʻe te hōʻē taʻata i te maʻi rahi, ʻa feruri tiretiera. ʻIa ʻī anaʻe ʻoutou i te mau faʻataimaharaʻa o te oraraʻa, ʻa feruri tiretiera. ʻIa feruri tiretiera, ʻia feruri tiretiera anaʻe ʻoutou, e taui marū noa ʻoutou i tō ʻoutou ʻāʻau, e tupu tō ʻoutou faʻaroʻo i te rahi. ʻIa feruri tiretiera tātou, e hiʻo tātou i te mau mea, i te huru mau hoʻi o te mau mea e vai a muri aʻe. I roto i te ao teimaha, i te ʻāhuehue e te mārōraʻa, tītauhia terā huru hiʻoraʻa nō tātou pāʻatoʻa. ʻUa parau Elder George Albert Smith, hou ʻa riro ai ei peresideni nō te ʻĒtārētia, nō niʻa i te pātururaʻa i te perofeta e te faʻaroʻoraʻa i tāna parau, ʻua nā ʻō ʻoia: Te hopoiʻa tā tātou e rave ʻa ʻāfaʻi ai tātou i tō tātou rima i niʻa, e hopoiʻa moʻa roa ia. Tōna auraʻa, e tiʻa ia tātou i muri iāna, e pure ia tātou nōna, e faʻaitoito ia tātou ʻia faʻaʻohipa i tāna mau haʻapiʻiraʻa mai tā te Fatu i faʻaue mai. E nehenehe e parau ē, e rave tuʻutuʻu ʻore tātou i te mau parau a tō tātou perofeta. ʻO vau te hōʻē o nā 15 perofeta tei pāturuhia inanahi nei, tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite i te hōʻē ʻohipa i tupu i te pātururaʻa i te perofeta e te fāriʻiraʻa i tāna mau parau. Iāʻu nei, mai te huru te perofeta Iatopa tei faʻatiʻa ē, ʻua faʻaroʻo atoʻa hoʻi au i te reo o te Fatu i te parauraʻa mai i te parau mai, te parau mau iāʻu nei. I te ʻāvaʻe ʻĀtopa i maʻiri tei Bangkok, i Tairani, māua tāʻu vahine ʻo Melanie, tē faʻaineine ra vau i te haʻamoʻa i te 185raʻa o te hiero o te ʻĒtārētia. Nōʻu nei, e faʻaueraʻa ʻohipa ʻia hau atu i te faʻahiahia e te faʻahaʻehaʻa atoʻa. ʻO te hiero mātāmua teie o te fenua toro nō ʻĀtia ʻApatoʻa hitiʻa o te rā. Hope te ʻaravihi i tōna hōhoʻa. E ono tahuʻa, e iva tāra. I te ʻati maitaʻiraʻa nō te hōʻē fare nā te Fatu. E rave rahi ʻāvaʻe tōʻu feruri-noa-raʻa i te haʻamoʻaraʻa. Te mea i tae mai tōʻu vairaʻa, tōʻu vairua e i tōʻu feruriraʻa, ʻoia hoʻi, i amo-noa-hia nā terā fenua e te hiero i roto i te rima o te mau perofeta e te mau ʻāpōsetolo. Nā te Peretiteni Monson i faʻaara i te hiero, e nā te Peretiteni Nelson te haʻamoʻaraʻa. E rave rahi ʻāvaʻe tōʻu faʻaineineraʻa i te pure haʻamoʻaraʻa. ʻUa ʻiritihia terā mau parau moʻa nā roto e 12 reo. ʻUa ineine mātou. Tāʻu ia i manaʻo na. Te pō nā mua atu i te haʻamoʻaraʻa, ʻua faʻaarahia vau i tōʻu taʻoto e te manaʻo hau ʻore e te rū nō niʻa i te pure haʻamoʻaraʻa. ʻUa tāmata vau i te tuʻu i terā manaʻo i te hiti, mā te manaʻo ē, ʻua ineine te pure. ʻAita rā te Vārua i faʻahou iāʻu. Mai te huru e mau parau e toe ra, e nā roto i te hinaʻaro a te ao, ʻua tae mai terā nau parau, nā roto i te heheuraʻa. Tuʻu atu ra vau i te reira i roto i te pure i te pae hopeʻa. ʻIa feruri tiriti ra tātou, ʻia upoʻotiʻa tō ʻoe Vārua i roto i tō mātou nei oraraʻa, e ʻia tūtava noa mātou i te riroraʻa ei feiā faʻatupu hau. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te Fatu iāʻu, ʻia faʻaroʻo i te mau parau a tō tātou perofeta ora. Feruri tiriti ra. Vaiiho i te Vārua ʻia upoʻotiʻa, tūtava i te riroraʻa ei feiā faʻatupu hau. E mea faufaʻa te mau parau a te perofeta a te Fatu, nō te Fatu e nō tātou nei. Te toru, e mea faufaʻa atoʻa tā tātou iho mau parau. E tiʻaturi mai, i roto i te ao nō te parau hōhoʻa emoji, e mea faufaʻa tā tātou mau parau. E mea parau faʻaitoito, ʻaore rā, e mau parau riri, e mea ʻoaʻoa, ʻaore rā faʻaʻino, e mea aumihi, ʻaore rā, e mea faʻaruʻe i te hiti. I terā taime, ʻua ura noa te manaʻo, e nehenehe te mau parau e pātia, e tomo i te hōhonu roa o te vārua, mā te mau i reira. Tā tātou mau parau i niʻa i te natirara, te SMS, te rāveʻa haʻapareraʻa, ʻaore rā te tweet, e haere ia rātou i tō rātou haereʻa. Nō reira, ʻa hiʻo maitaʻi e aha tā ʻoutou e parau, e te huru ʻoutou e parau atu. I roto i tō tātou ʻutuāfare, tā tātou iho rā mau tāne faʻaipoipo, te vahine faʻaipoipo, e te mau tamariʻi, e tiʻa i tā tātou mau parau, tiʻa i tā tātou mau parau haʻaputuputu ʻāmui. Teie e toru parau ʻōhie tā tātou e nehenehe e faʻaʻohipa nō te tātara i te tara i rāpae i te mau fifi e te mau taʻaʻēraʻa, nō te faʻateitei e nō te tāmarū i tō te tahi e tō te tahi ʻāʻau. Māuruuru, tātarahapa mai, e ʻua here au iā ʻoe. ʻEiaha e faʻaherehere i te mau parau iti nō te hōʻē ʻohipa taʻa ʻē ʻaore rā te hōʻē ʻati. ʻA faʻaʻohipa pinepine i te reira e mā te ateate. E faʻaʻite te reira i tō tātou au ia vetahi ʻē, tē māmū noa atu ra te taʻata, ʻeiaha e peʻe i terā hōhoʻa. Nehenehe e parau māuruuru i roto i te piha taumaraʻa, i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, i te mātete, i te ʻohipa, i roto i te tereni tīaʻiraʻa. ʻAore rā i tō tātou taʻata tupu, nehenehe e parau tātarahapa mai, ʻia hape anaʻe tātou, ʻia maʻiri tātou i te hōʻē fārereiraʻa, ʻia moʻehia te mahana fānauraʻa, ʻaore rā ʻia ʻite i te hōʻē taʻata i roto i te māuiui. Nehenehe e parau, ʻua here au iā ʻoe, e tē taʻitaʻi nei te reira i te poroʻi ē, tē manaʻo ra vau iā ʻoe, tē manaʻonaʻo nei au iā ʻoe, ʻaore rā, tei ʻō nei au nō ʻoe. Faʻaʻite atu vau i te hōʻē hiʻoraʻa. ʻA faʻaroʻo mai te mau tāne faʻaipoipo, te mau tuahine, ʻoutou atoʻa. Nā mua tāʻu raveraʻa tāmau nō te ʻĒtārētia, e revareva rahi au nō tāʻu taiete. Mea huru revareva vau i te mau fenua ātea o te ao. I te pae hopeʻa o tōʻu mahana ʻohipa, noa atu te vāhi i reira vau, e tāniuniu noa vau i te fare. ʻIa pāhono mai tāʻu vahine ʻo Melanie i te niuniu, e ʻua faʻaʻite atu vau i tāʻu ʻohipa i rave, i te hopeʻa e parau iho ā māua, ʻua here au iā ʻoe. I te mahana tātaʻitahi, ʻua faʻariro vau i teie mau parau ei tūtau nō tōʻu vārua e tāʻu mau raveraʻa. E pāruru iāʻu nei i te mau ʻōpuaraʻa ʻino. Melanie, ʻua here au iā ʻoe. E parau ïa nō te tiʻaturi iti rahi i rotopū ia māua. E mea pinepine te Peresideni Monson i te parau ē, e mau ʻāvae i te faʻaʻetaʻeta e te rima e te tāpeʻa, e manaʻo o te faʻaitoito, e ʻāʻau te faʻauru, e te vārua nō te faʻaora. ʻO te reira mau ïa tā te parau māuruuru, tātarahapa mai, e ʻua here au iā ʻoe e rave. Tē parau fafau nei au ʻia rave ʻo tātou i te faʻaʻamuʻa i te mau parau a te Mesia ʻo te arataʻi, i te faʻaoraraʻa i te mau parau a tō tātou mau perofeta ʻo te arataʻi, e ʻo te faʻaitoito ia tātou, e tā tātou iho mau parau, ʻo te parau ʻo vai tātou, e ʻo vai tā tātou i poihere, e maniʻi mai te mau manaʻo o te raʻi i niʻa ia tātou. E faʻaʻite te mau parau a te Mesia ia ʻoutou i te mau mea tā ʻoutou e tiʻa ʻia rave. E tamariʻi tātou, e te Atua ʻoia nō tātou, e tē tīaʻi nei ʻoia ia tātou i te parau mā te reo o te mau merahi nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻUa here au i te Fatu Iesu Mesia. ʻO ʻoia mai te au i te mau parau a Isaia o te Faufaʻa Tahito, te hau ē, te aʻo, te Atua pūai, te Metua nō te uʻi a muri atu, te Ariʻi nō te hau. E mai tā te ʻāpōsetolo Ioane i haʻapāpū, ʻo te Mesia iho te parau. Tē parau pāpū nei au nō te reira e ʻāpōsetolo tei piʻihia i roto i te tāviniraʻa hanahana i te Fatu, e tei piʻihia ʻia tiʻa ei ʻite taʻa ʻē e nōna. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Thank you, Elder Rasband. Te mau taeaʻe, te mau tuahine. Tē putapū nei au i te ʻoaʻoa i te pāhonoraʻa i te faʻaururaʻa nō te paraparau atu i te mau tamariʻi. Te mau tamāhine, te mau tamaroa, i te vāhi tei reira ʻoutou nā te ao nei, ʻua hinaʻaro vau e faʻaʻite iā ʻoutou i te hōʻē ʻohipa. ʻUa here tō tātou Metua i te ao ra iā ʻoutou. E tamariʻi ʻoutou nāna. ʻUa ʻite maitaʻi ʻoia iā ʻoutou, tē hinaʻaro nei ʻoia e haʻamaitaʻi iā ʻoutou. Tē pure nei au mā tōʻu ʻāʻau atoʻa, ʻia putapū ʻoutou i tōna here. E hinaʻaro ānei ʻoutou e fāriʻi i te mau taoʻa hōroʻa? Tē hinaʻaro nei au e paraparau atu iā ʻoutou nō niʻa i te hōʻē taoʻa hōroʻa taʻa ʻē, tō tātou Metua i te ao ra i hōroʻa mai iā ʻoutou nō te tauturu iā ʻoutou, ʻo te taoʻa hōroʻa ïa nō te pure. E aha te hōʻē pure haʻamaitaʻiraʻa? E nehenehe tātou e paraparau i te Metua i te ao ra i te mau taime atoʻa, i te mau vāhi atoʻa. ʻA ora ai Iesu i te fenua nei, ʻua haʻapiʻi ʻoia iā tātou i te pure, ʻua parau ʻoia, e ani, e roaʻa ïa iā ʻoutou. E aha te taoʻa hōroʻa tā ʻoutou e nehenehe e pure atu, e rave rahi ïa? I teie rā mahana, tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite atu iā ʻoutou e toru. ʻA tahi, pure ʻia ʻite. Piti, pure ʻia tupu rahi. Toru, pure ʻia faʻaʻite. E paraparau anaʻe tātaʻitahi hōʻē. ʻA tahi, pure nō te ʻite. E aha tā ʻoutou e tītau nei ʻia ʻite? Tē vai nei hōʻē hīmene nō niʻa i te pure o tā te tamariʻi o te Paraimere nā te ao nei e hīmene nei. E haʻamata te reira nā roto i te hōʻē uiraʻa, ʻua ʻite ānei ʻoutou e aha taua hīmene ra? ʻAhiri au e mea itoito mau, e hīmene atu vau nō ʻoutou. E te Metua, tē ʻō nei ʻoe? Faʻaroʻo nei ʻoe i te tama ʻia pure? Nāhea ʻoutou e ʻite ai tei ʻō nei te Metua i te ao ra, noa atu ʻaita ʻoutou i ʻite mata atu iāna? ʻUa ani mahini Peresideni Russell M. Nelson iā tātou ʻia ʻiniʻini i tō ʻoutou ʻāʻau i tō ʻoutou Metua i te ao ra. E i muri iho, ʻa faʻaroʻo atu. ʻA faʻaroʻo i te mea tā ʻoutou e putapū i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, e te manaʻo e tae mai i tō ʻoutou feruriraʻa. E tino ʻiʻo, e te ivi hanahana tō te Metua i te ao ra. E ʻoia te metua nō tō ʻoutou vārua. Nō te mea e mana atoʻa tō te Metua i te ao ra, e ʻua ʻite i te mau mea atoʻa, e nehenehe ʻoia e hiʻo i te mau tamariʻi atoʻa, e nehenehe e faʻaroʻo, e pāhono i te pure tātaʻitahi. E nehenehe ʻoutou e ʻite mai nā roto i tō ʻoutou iho, tei ʻō nei ʻoia e ʻua here iā ʻoutou. ʻIa ʻite anaʻe ʻoutou ē, e mea mau te Metua i te ao ra, e ʻua here ʻoia iā ʻoutou, e nehenehe ʻoutou e ora mai te itoito i te tiʻairaʻa. ʻA pure, tei ʻō nei ʻoia. ʻA parau, tē faʻaroʻo nei ʻoia. ʻUa ʻite ānei ʻoutou i te vai-ʻōtahiraʻa? I te tahi mahana i te 6raʻa matahiti o te māua moʻoto ʻo Ashley i te iʻoa, ʻo ʻoia anaʻe te hōʻē ʻaita tōna e hoa nō te haʻuti atu i niʻa i te tahua haʻutiraʻa i te haʻapiʻiraʻa. ʻA tiʻa noa ai i reira, mai te putapū i te faufaʻa ʻore te hiʻoraʻahia, ʻua tae mai te hōʻē manaʻo i tōna feruriraʻa, e mea, ʻaita vau e vai ʻōtahi noa, tei iāʻu ra te Mesia. ʻUa tūturi atu Ashley i rōpū i te ʻaua haʻutiraʻa, ʻua tūfene i tōna rima e ʻua pure atu i te Metua i te ao ra. I te taime ʻa ʻaraʻara ai ʻoia te mata, tē tiʻa ra te hōʻē tamāhine nō tōna matahiti i reira, e ʻua ani mai iāna e hinaʻaro ānei ʻoia e haʻuti. ʻUa pāpaʻi Ashley. ʻUa haʻapiʻi mai au e mea faufaʻa roa tātou nō te Fatu e ʻaita iho ā tātou e vai ʻōtahi noa. I te tahi taime, e hinaʻaro paha ʻoutou i te ʻite nō te aha tē tupu nei te tahi mau fifi i roto i tō ʻoutou oraraʻa, ʻaore rā, nō te aha ʻaita ʻoutou e fāriʻi i te haʻamaitaʻiraʻa, nō reira ʻoutou i pure ai. Pēnei te uiraʻa maitaʻi roa aʻe e ui i te Metua i te ao ra, e ʻere nō te aha, e aha rā. Tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i te tau o Nephi e tōna ʻutuāfare ʻāpoʻohia ai rātou i tō rātou rātereraʻa i te mētēpara. I te haereraʻa Nephi i tōna mau taeaʻe e ʻua ʻauʻau i te māʻa nā rātou, ʻua fati te fana a Nephi. ʻAita Nephi i ui nō te aha. ʻUa hāmani Nephi i te hōʻē fana e ʻua ani i tōna metua tāne ia Rehi ē, i hea i haere ai e ʻimi i te mau māʻa. ʻUa pure Rehi, e ʻua faʻaʻite te Fatu ia rātou ē, i hea Nephi e haere ai. E arataʻi te Metua i te ao ra ia ʻoutou, ʻa ani ai ʻoutou iāna, e aha tā ʻoutou e nehenehe e rave, e aha tā ʻoutou e nehenehe e haʻapiʻi mai. Te piti, pure ʻia tupu rahi. Tē hinaʻaro nei te Metua i te ao ra e tauturu ia ʻoutou ʻia tupu rahi. Nō tōna here rahi ia ʻoutou, ʻua tono mai ʻoia i tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia, nō te faʻaʻite ia ʻoutou i te ʻēʻa nō te ora. ʻUa māuiui Iesu, ʻua pohe, e ʻua tiʻa faʻahou, ʻia nehenehe i tā ʻoutou mau hara e faʻaorahia, e ʻia tupu rahi nō te riro mai, mai iāna te huru. E hinaʻaro ānei ʻoutou ʻia tupu rahi i roto i te faʻaroʻo-maʻi e ʻaore rā i te haʻavare ʻore? E hinaʻaro ānei ʻoutou i te tupu rahi i roto i te hōʻē ʻaravihi? Pēnei aʻe e mea māmahu ʻoutou e tē hinaʻaro nei ʻoutou i tupu rahi i roto i te itoitoraʻa, pure tei ʻō nei ʻoia. Maoti tōna Vārua, e nehenehe tō ʻoutou māfatu e taui, e nehenehe ʻoutou e fāriʻi i te pūai. ʻUa pāpaʻi tōʻu ʻāpī ʻo Jonah, pinepine au i te putapū i te hauraʻa i niʻa i te ʻēʻa o te fare haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi. E haʻapeʻapeʻa vau i te mau mea taere, te moʻeraʻa i te tahi ʻohipa, i te raveraʻa i te mau ʻohipa hiʻopoʻaraʻa. I te 10raʻa o tōʻu matahiti, ʻua haʻamata vau i te pure ʻa haere ai au i te fare haʻapiʻiraʻa i tōʻu māmā. E ani au i te tauturu o tōʻu e hinaʻaro, e pure atoʻa vau nō tōʻu ʻutuāfare. E feruri atoʻa vau i te mau mea o tāʻu e māuruuru nei. Te pureraʻa i te Metua i te ao ra, ʻua tauturu iāʻu. I te tahi taime, ʻaita vau i putapū i te maraʻaraʻa ʻia pau vau i rāpae i te pereʻoʻo, tei roto anaʻe rā vau i tāʻu piha haʻapiʻiraʻa e ʻite au i te hau. Tē tupu noa nei te faʻaroʻo o Jonah ʻa pure ai ʻoia e ʻa haere ai i mua. Third, te toru, pure ʻia faʻaʻite. E nehenehe ʻoutou e pure nō te tauturu ʻia faʻaʻite i te here o te Metua i te ao ra nō vetahi ʻē. Nā roto i tōna Vārua, e tauturu mai te Metua i te ao ra ia ʻoutou ʻia hiʻo atu i te hōʻē taʻata e ʻoutou ra, ʻia nehenehe ia ʻoutou e tāmahanahana iāna. E nehenehe ʻoia e tauturu ia ʻoutou ʻia faʻaʻite i tōna here mā te faʻaʻoreraʻa i te hara a vetahi ʻē. E nehenehe ʻoia e hōroʻa ia ʻoutou i te ito nō te tāvini ia vetahi ʻē, ʻia faʻaʻite ia rātou e tamariʻi rātou nā te Atua. E nehenehe ʻoutou e tauturu ia vetahi ʻē, ʻia ʻite ē, e ʻia here ia Iesu i te Metua i te ao ra mai tā ʻoutou e rave ra. I te roaraʻa o tōʻu oraraʻa, ʻua pure au ʻia riro mai tōʻu metua tāne ei mero nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻOia atoʻa e feiā ʻāpī tamāhine, ʻua ʻite au ē, e hia mau haʻamaitaʻiraʻa tāna e nehenehe e fāriʻi. E nehenehe tō mātou ʻutuāfare e fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa ʻia tāʻatihia nō te tau mure ʻore. ʻUa pure pinepine tōʻu ʻutuāfare, te mau hoa e vau nei, ʻaita roa ʻoia riro mai ei mero nō te ʻĒtārētia. ʻAita te Metua i te ao ra e faʻahepo i te hōʻē taʻata ʻia rave i te hōʻē māʻitiraʻa. E nehenehe ʻoia e hōroʻa mai te mau pāhonoraʻa i tā tātou mau pure, nā roto i te tahi atu ā mau rāveʻa. I tōʻu paʻariraʻa mai, ʻua fāriʻi au i tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereareha. I te taime o te haʻamaitaʻiraʻa, ʻua parau mai te pātereareha iāʻu ē, te ʻohipa maitaʻi aʻe tāʻu e rave nō te tauturu i tōʻu ʻutuāfare ʻia ʻāmui mātou i te reira, ʻo te riroraʻa ia ei hiʻoraʻa maitaʻi nō te ʻevanelia a Iesu Mesia. ʻO te mea ia ʻo tāʻu e nehenehe e rave. ʻUa ara tōʻu pāpā e 86 matahiti, e 5 matahiti i muri aʻe i tōna poheraʻa, ʻua putapū vau i te hōʻē nīnoʻa manaʻo moʻa o te ʻoaʻoa. ʻUa faʻaʻite mai te Metua i te ao ra iāʻu ē, nā roto i tōna Vārua ē, ʻua hinaʻaro tōʻu pāpā i te fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa o te ʻevanelia a Iesu Mesia. ʻEita roa atu ē, e moʻehia iāʻu te mahana ʻa tūturu ai au ʻati aʻe i te fata o te hiero e tōʻu tuahine e tōʻu mau taeaʻe, ʻia tāʻatihia e tōʻu metua. ʻUa haʻamata vau i te pure nō teie haʻamaitaʻiraʻa i te taime tei roto vau i te Paraimere, e ʻua fāriʻi au te reira i tōʻu oraraʻa e māmā rūʻau ra au. Pēnei aʻe, tē pure nei ʻoutou nō te fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō tōʻu ʻutuāfare, e nō vetahi ʻē tei herehia e ʻoutou. E aha e faʻaruʻe? E faʻaʻite te Metua i te ao ra iā ʻoutou e aha tā ʻoutou e nehenehe e rave. ʻA faʻaʻite te Metua i te ao ra i te mea e vai ra i roto i tō ʻoutou māfatu. ʻA ani ai ʻoutou mā te hinaʻaro mau tāna tauturu, e fāriʻi ʻoutou i tōna Vārua nō te arataʻi iā ʻoutou. Te pureraʻa i te mau mahana atoʻa, e ʻī ʻoutou i te here nō te Metua i te ao ra, e nō Iesu Mesia. E tauturu te reira iā ʻoutou ʻia hinaʻaro e peʻe iā rāua i te roaraʻa o tō oraraʻa. ʻA fārerei ē, e aha te ʻohipa e tupu ʻāhiri i te mau tamariʻi atoʻa nō ʻĀfirika, Marite ʻApatoʻa, ʻĀtia, ʻEuropa, Marite ʻApotoʻerau, e ʻAutararia, e pure i te mau mahana atoʻa. Te ao tāʻatoʻa nei, tē haʻamaitaʻihia e te here rahi roa aʻe o te Atua. Tē ani nei au iā ʻoutou, ʻia pure, nō te ʻite tei ʻō nei te Metua i te ao ra. E pure nō te tupu rahi ʻia riro mai mai iāna te huru. E ʻia pure nō te faʻaʻite i tōna here iā vetahi ʻē. ʻUa ʻite au tē ora nei ʻoia, e ʻua here ʻoia iā ʻoutou. Pure, tei ʻō nei ʻoia. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Years ago, Tau matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻāmui atu tāʻu vahine ʻo Ruth, tā māua tamahine ʻo Ashley e ʻo vau, i te tahi atu mau tūrisi i roto i te hōʻē tere hoeraʻa vaʻa kayak i Hawaii. E au te kayak mai te hōʻē vaʻa haʻehaʻa roa. E pārahi te taʻata hōʻē hoe ma te hiʻo i mua, e faʻaʻohipa ʻoia i te hōʻē hoe e piti rapa, nō te huti i mua, mai mua haere i muri, e i te tahi pae i muri iho i te tahi pae. Te faʻanahoraʻa maori rā, e hoe i niʻa e piti motu naʻinaʻi rāpae ia Oʻahu e faʻahoʻi mai ai. ʻAita vau i haʻapeʻapeʻa nō te mea, i tōʻu ʻāpīraʻa ʻua hoe au i te kayak i roto i te mau roto mouʻa. ʻAita iho ā e ʻohipa maitaʻi tā te teʻoteʻo. ʻUa hōroʻa mai tō mātou taʻata arataʻi i te mau arataʻiraʻa e ʻua faʻaʻite mai i te mau kayak tā mātou e faʻaʻohipa, mea taʻa ʻē te reira i te mau kayak tāʻu i hoe na. I tītauhia iāʻu i pārahi i te pae i niʻa o te kayak ʻeiaha i roto. I tōʻu pārahiraʻa i niʻa i te kayak, e mea teimaha e au ia tāʻu i mataʻu. E ʻere i te mea pāpū maitaʻi i niʻa i te pape. ʻA haʻamata ai mātou i te hoe, mea vitiviti aʻe tāʻu hoeraʻa i tā Ruth e ʻo Ashley. Maha taime i muri mai, ʻua ātea roa vau ia rāua. ʻUa haʻapeu vau i te mea, i te reira, ʻua faʻaea vau i te hoe, e ʻua tīaʻi au e piri mai rāua. ʻUa ū mai te hōʻē ʻaremiti, 43 tenitimētera i te teitei, i niʻa i tōʻu kayak. E ʻua faʻatāhuri iāʻu i roto i te pape. I te taime ʻa faʻahuri ai au i tōʻu kayak e ʻa taʻu mai i niʻa iho, ʻua tere mai ʻo Ruth e ʻo Ashley nā pihaʻi iho iāʻu, terā rā, ʻua rohirohi roa vau nō te hoe faʻahou. Hou ʻa topa ai tōʻu rohirohi, ʻua ū faʻahou mai te hōʻē ʻare rahi i niʻa i tōʻu kayak 120 tenitimētera i te teitei, e ʻua faʻatāhuri faʻahou iāʻu. I te taime ʻa faʻaʻāfaro ai au i te kayak nō tōʻu rohirohi rahi, ʻua riʻariʻa vau ʻo te ʻore e tiʻa iāʻu ʻia taʻu mai i niʻa iho. Nō tōna ʻiteraʻa mai i tōʻu huru, ʻua hoe mai te taʻata arataʻi i pihaʻi iho iāʻu, e ʻua tāpeʻa i tōʻu kayak ʻia tiʻa iāʻu ʻia taʻu mai ʻōhie i niʻa iho. Nō tōna ʻiteraʻa mai ē, tē poupou roa noa ra tōʻu aho nō te hoe, ʻua tāʻamu ʻoia i te hōʻē taura i niʻa i tōʻu kayak, e ʻua haʻamata i te hoe nō te huti iāʻu. ʻAita i maoro i muri iho, ʻua ʻore tōʻu aho pau, e ʻua haʻamata vau i te hoe. ʻUa tātara ʻoia i te taura, e ʻua tāpae au i niʻa i te motu mātāmua mā te tauturu ʻore. I tōʻu taeraʻa atu, ʻua tārava vau i niʻa i te one mā te rohirohi ʻore. I muri aʻe i tō te pupu faʻafaʻaearaʻa, ʻua parau mai ra te taʻata arataʻi iāʻu mā te marū rānirani tāne. Mai te mea e tāmau noa ʻoe i te hoe mā te tāpeʻa noa i te reira itoito, ʻia ʻai manaʻo, ʻaita e fifi. ʻUa haʻapaʻo vau i tāna parau, ʻa hoe ai mātou i te piti o te motu e faʻahoʻi mai ai i te vāhi haʻamataraʻa. E piti taime tō te taʻata arataʻi hoeraʻa mai nā pihaʻi iho iāʻu mā te parau mai ē, mea maitaʻi roa vau. Noa atu ē, ʻua ū mai te mau ʻare rarahi i niʻa i tōʻu kayak, ʻaita vau i tāhuri. ʻA hoe tāmau noa ai au, ʻua tāpeʻa noa vau i tōʻu tere e haereraʻa i mua mā te tāmarū i te pūai o te mau ʻare. E au atoʻa te reira parau tumu i tō tātou oraraʻa pae vārua. E paruparu tātou e tāmarū ana tātou ē, mai te mea iho ā rā ē, e faʻaea tātou. If we maintain Mai te mea e tāpeʻa noa tātou i tō tātou itoito pae vārua nā roto i te hoe tāmauraʻa i te Fatu ra, e rahi aʻe ia tō tātou pārururaʻa, i te mea ē, tō tātou ora mure ʻore, tei te huru ia o tō tātou faʻaroʻo iāna. E tupu te itoito pae vārua i te roaraʻa o te hōʻē oraraʻa e haʻapaʻo tāmau ai tātou i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia. ʻUa haʻapiʻi mai te Peresideni Nelson, ʻia nā reira tātou, e faʻatupu te reira i te hōʻē ʻōhuraʻa pūai viʻiviʻi ʻore. ʻOia mau, te mau tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, mai te faʻaroʻo i te Fatu ia Iesu Mesia, te tātarahapa, te tomoraʻa i roto i te hōʻē auraʻa fafau, e te Fatu, nā roto i te bāpetizoraʻa, te fāriʻiraʻa i te hōroʻa o te Vārua Maitaʻi, e te faʻaʻoromaʻiraʻa e tae noa atu i te hopeʻa, ʻaita ia i faʻataʻahia nō te haʻapaʻo, nō te hōʻē taime noa. E ʻere te faʻaʻoromaʻiraʻa e tae noa atu i te hopeʻa, i te hōʻē taʻahiraʻa taʻa ʻē i roto i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia. Mai te huru ē, tē rave ra tātou nā taʻahiraʻa mātāmua e maha, i muri iho, e pōpoti tātou mā te ʻauʻau i te niho, ʻa tīaʻi noa ai, ʻia tae mai te pohe. ʻAita, e faʻaʻoromaʻiraʻa i te pae tae noa atu i te hopeʻa, ʻo te faʻaʻohipa tāmau-raʻa ia i te rahi atu ā, i te tahi atu ā mau tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, mā te faʻatupu i te ʻohuraʻa pūai viʻiviʻi ʻore. Tā te Peresideni Nelson i faʻataʻa mai. Te auraʻa o te parau tāmauraʻa, ʻoia hoʻi, e nā niʻa iho ā, nā niʻa noa tātou i te faʻaʻohipa i te mau tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia. Te auraʻa o te parau rahi atu ā, ʻoia hoʻi, e patu tātou e nā niʻa iho noa. Noa atu ē, e nā niʻa iho noa tātou i te faʻaʻohipa i te mau tuhaʻa, ʻeiaha tātou e haʻapaʻo noa i te faʻaʻohu-noa-raʻa. E haʻafātata rā tātou iā Iesu Mesia i te mau taime atoʻa i roto i te ʻohuraʻa. Tei roto i te faʻaitoitoraʻa te vitiviti e te ʻaveiʻa. ʻAhani au i hoe pūai i roto i te ʻaveiʻa hape, e faʻatupu ia vau i te hōʻē itoito rahi, ʻaita rā ia e taeʻahia iāʻu te vāhi tāpaeraʻa i faʻataʻahia. ʻOia atoʻa i roto i te oraraʻa nei, e tiʻa ia tātou ʻia hoe i te Fatu ra, mā te haere mai iāna ra. E tiʻa i tō tātou faʻaroʻo iā Iesu Mesia ʻia faʻaʻamuhia i te mau mahana atoʻa, faʻaʻamuhia i te reira i te pure anaʻe tātou i te mau mahana atoʻa, te tuatāpapa anaʻe tātou i te mau pāpaʻiraʻa moʻa i te mau mahana atoʻa, ʻia feruri anaʻe i te maitaʻi o te Atua i te mau mahana atoʻa, ʻia tātarahapa anaʻe i te mau mahana atoʻa, e ʻia peʻe anaʻe i te mau muhumuhu a te Vārua Maitaʻi i te mau mahana atoʻa. E ʻere i te mea maitaʻi ʻia faʻanuʻu i te ʻamuraʻa i tā tātou māʻa taʻatoʻa e tae roa atu i te tāpati, i reira e ʻamu ai i te māʻa o te hepetoma taʻatoʻa. E ʻere atoʻa i te mea maitaʻi i te pae vārua ʻia tāʻoti ai tā tātou huru faʻaʻamuraʻa i te ʻiteraʻa pāpū hōʻē mahana i te hepetoma. E haʻapaʻo anaʻe tātou i te hopoiʻa nō tō tātou ʻiteraʻa pāpū, e roaʻa ai ia tātou te itoito pae vārua, e faʻahotu marū noa i te hōʻē faʻaroʻo pāpū iā Iesu Mesia. E i reira te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia e riro ai ei mea faufaʻa roa aʻe i roto i te ʻōpuaraʻa o tō tātou oraraʻa. E tupu atoʻa te itoito ʻia tautoʻo anaʻe tātou i te haʻapaʻo i te mau ture a te Atua, e tātarahapa. E mea ʻoaʻoa te tātarahapa, e tauturu te reira ia tātou ʻia haʻapiʻi mai nā roto mai i tā tātou mau hape, e mea nā reira tātou ʻia haere i mua. E mea pāpū ē, tē vai ra te mau taime e tāhuri tō tātou kayak, ʻāpeʻe atu ai tātou i roto i te pape hōhonu. Nā roto i te tātarahapa, e nehenehe tātou e hoʻi faʻahou mai, e ʻia haere faʻahou i mua. Noa atu te rahiraʻa taime ʻa hiʻa ai tātou. Te mea faufaʻa, ʻeiaha tātou e faʻaruʻe. Te tuhaʻa i muri iho o te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, ʻo te bāpetizoraʻa ïa, i roto i te reira bāpetizoraʻa i te pape ē, e nā roto i te haʻamauraʻa, te bāpetizoraʻa o te Vārua Maitaʻi. Noa atu ē, e ʻohipa hōʻē te bāpetizoraʻa, e faʻaʻāpī tāmau noa tātou i tā tātou fafauraʻa nō te bāpetizoraʻa, ʻia rave anaʻe tātou i te ʻōroʻa moʻa. ʻAita te ʻōroʻa moʻa e mono i te bāpetizoraʻa. Terā rā, e taʻa te reira i te mau tuhaʻa mātāmua i roto i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, te faʻaroʻo e te tātarahaparaʻa, te fāriʻiraʻa e te Vārua Maitaʻi. ʻIa rave maitaʻi anaʻe tātou i te ʻōroʻa moʻa, ʻia ani i te Vārua Maitaʻi i roto i tā tātou oraraʻa, mai te au atoʻa i te taime e bāpetizo ai, e haʻamauhia ai tātou. ʻIa haʻapaʻo anaʻe tātou i te fafauraʻa, ʻia faʻaʻahia i roto i te mau pure ʻōroʻa, e riro mai te Vārua Maitaʻi ei hoa nō tātou. ʻIa faʻatupu anaʻe te Vārua Maitaʻi i te hōʻē faʻaururaʻa rahi aʻe i roto i tō tātou oraraʻa, e faʻahotu marū nō tātou i te rahi atu ā i te mau taipe huru Mesia, e taui tō tātou ʻāʻau, e iti tō tātou hinaʻaro ʻia rave i te ʻino. E rahi tō tātou hinaʻaro ʻia rave i te maitaʻi, e tae noa atu, e tae roa atu ē, e hinaʻaro noa tātou ʻia rave i te maitaʻi mā te faʻaea ʻore. E i reira e noaʻa ai ia tātou te manaʻo nō te raʻi e tītauhia nō te tāpeʻa maitaʻi e tae noa atu i te hopeʻa. ʻUa maraʻa tō tātou faʻaroʻo, e ʻua ineine tātou nō te nā niʻa iho faʻahou i te ʻohuraʻa pūai viʻiviʻi ʻore. E tūraʻi atoʻa te hōʻē faʻaitoitoraʻa i te pae vārua ia tātou ʻia rave i te tahi atu ā mau fafauraʻa i te Atua i roto i te fare o te Fatu. E haʻafātata te mau fafauraʻa rau ia tātou i te Mesia, e taʻa pūai ia tātou i niʻa iāna. Nā roto i te mau fafauraʻa, e noaʻa rahi aʻe ia tātou tōna mana. ʻIa pāpū maitaʻi ē, e ʻere te mau fafauraʻa o te bāpetizoraʻa e ʻo te hiero te puna nō te mana. Te puna o te mana, ʻo te Fatu ïa ʻo Iesu Mesia, e tō tātou Metua i te ao ra. Te raveraʻa e te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa, e faʻatupu te reira i te hōʻē taeraʻa nō tō rāua mana i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa ora anaʻe tātou mai te au i te mau fafauraʻa, i te pae hopeʻa e riro mai tātou ei mau fatu ʻāiʻa nō te mau mea atoʻa a te Metua i te ao ra. Te itoito e tupu mai i roto i te oraraʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, e faʻatupu te reira ʻeiaha i te taui-noa-raʻa i tō tātou nātura hanahana ei hopeʻaraʻa hau mure ʻore, e faʻaitoito atoʻa rā te reira ia tātou ʻia tauturu ia vetahi ʻē nā roto i te mau rāveʻa tano. ʻA feruri na, e mea nāhea tō te taʻata tātaʻi arataʻi tautururaʻa mai iāʻu. ʻAita ʻoia i tuō mai nā te ātea i te hōʻē uiraʻa faufaʻa maitaʻi te huru. Renlund, e aha tā ʻoe e ʻohipa i roto i te pape? ʻAita ʻoia i tiʻa i niʻa nō te faʻahapa mai iāʻu, mā te parau mai, Renlund, ʻahani ē, e tino maitaʻi aʻe tō ʻoe, e ʻita ʻoe e fifi mai te reira. ʻAita ʻoia i haʻamata i te tāvere i tōʻu kayak, ʻa tāmata ai au i te taʻu mai i niʻa iho. E ʻaita ʻoia i faʻatitiʻaifaro iāʻu i mua i te pupu. ʻUa hōroʻa mai rā ʻoia i te tauturu iāʻu, i tāʻu i hinaʻaro i te taime mau i hinaʻarohia. ʻUa hōroʻa mai ʻoia i te mau parau aʻo i te taime e mea fāriʻi maitaʻi au, e ʻua ʻimi ʻoia i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaitoito iāʻu. ʻIa haʻapuroro anaʻe tātou ia vetahi ʻē, ʻaita e tītauhia ia tātou ʻia ui i te mau uiraʻa faufaʻa ʻore, e ʻaore rā e faʻahiti i te mau mea. Te rahiraʻa o te taʻata i roto i te fifi, ʻua ʻite rātou ē, tei roto rātou i te fifi. ʻEiaha tātou e haʻavā, e ʻere tā tātou haʻavā i te mea faufaʻa, e mea pinepine e ʻere i te mea māramarama. E nehenehe te faʻaauraʻa ia tātou i niʻa ia vetahi ʻē, e arataʻi ia tātou ʻia rave i te mau hape ʻiʻino, mai te mea iho ā rā ē, e faʻaoti tātou ē, e mea hau aʻe tātou i te parau tiʻa i te feiā e ʻaro ra. E au te reira huru faʻaauraʻa mai te haʻaparemoraʻa i roto e 3 mētera pape mā te tiʻaturiraʻa ʻore, e te ʻiteraʻa i te tahi atu taʻata ʻia paremo i roto i te... E nehenehe te parau ē, tē ʻaro nei tātou pauroa mai te au i tā tātou rāveʻa. ʻAore roa te hōʻē o tātou e tiʻa ʻia fānaʻo i te faʻaoraraʻa. ʻUa haʻapiʻi mai ʻo Iakobo i roto i te Puta a Moromona, ʻia haʻamana tātou ē, i muri aʻe i tō tātou faʻafaʻaiteraʻa i te Atua, e nā roto ia i te aroha rahi o te Atua e faʻaorahia ai tātou. E hinaʻaro tātou pāʻatoʻa i te tāraʻehara hope ʻore o te Faʻaora, ʻeiaha te tahi tuhaʻa noa. E hinaʻaro tātou i te taʻatoʻaraʻa o tō tātou aroha, te maitaʻi, e te here ʻohipa ai tātou i pīhaʻi iho i te mau taʻata. Tītauhia i te feiā e ʻaro nei, ʻia ʻite i te here āteate o Iesu Mesia i roto i tā tātou mau parau. Mai te mea e aupuru tātou, e faʻaitoito pinepine ia tātou ia vetahi ʻē, e pūpū hoʻi tā tātou tauturu. Noa atu ē, ʻaita te hōʻē taʻata e fāriʻi mai, e tāmau noa tātou i te aupuru ʻia au i tāna e fāriʻi mai. ʻUa haʻapiʻi mai te Faʻaora ē, e tāmau ā hoʻi ʻoutou i te tauturu i taua huru taʻata ra. ʻAita hoʻi ʻoutou i ʻite ʻo tē ʻore ānei rātou e hoʻi mai e tātarahapa, e haere mai iāʻu mā te ʻāʻau hinaʻaro e hōʻē, e nāʻu e faʻaora ia rātou, e ʻua riro rātou ei rāveʻa e roaʻa ai ia rātou te ora. Te ʻohipa a te Faʻaora, ʻo te faʻaoraraʻa ia i te maʻi. Tā tātou ʻohipa, ʻo te hereraʻa ia. Te hereraʻa e te aupururaʻa ʻia tiʻa ia vetahi ʻē, ʻia hutihia atu ia Iesu Mesia ra. Teie te hōʻē o te mau hotu o te ʻohuraʻa pūai o te viʻiviʻi ʻore, o te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia. Tē ani nei au ia ʻoutou ʻia haʻapaʻo tāmau noa, e te rahi atu ā, i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, e tauturu ia vetahi ʻē i niʻa i tō rātou haereʻa. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻua riro te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia ei pū nō te faʻanahoraʻa a te Metua i te ao ra. Nāna hoʻi teie haʻapiʻiraʻa tumu. ʻIa faʻaʻohipa anaʻe tātou i tō tātou faʻaroʻo ia Iesu Mesia, e i tōna tāraʻehara, e tūraʻihia tātou i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa, mā te hinaʻaro e tauturu ia vetahi ʻē, ʻia riro ei mau pipi haʻapaʻo nā Iesu Mesia. Nehenehe tātou e riro mai ei mau fatu ʻāiʻa nō te pātireia o tō tātou Metua i te ao ra, ʻoia te fāito teitei roa o te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Good morning, dear friends, sisters and brothers. Te mau hoa, te mau taeaʻe, te mau tuahine. I roto i tō mātou ʻutuāfare, e haʻuti mātou i te hōʻē haʻuti tei piʻihia te tiʻaturiraʻa matapō. E tiʻa e piti nā taʻata, hōʻē e huri tua atu i te tahi. ʻIa faʻaarahia mai e te taʻata i muri mai, e faʻatopa tua atu te taʻata i huri tua atu ra i roto i te rima o tōna hoa. Te tiʻaturiraʻa ʻo te niu ia i roto i te mau auraʻa atoʻa. Te uiraʻa faufaʻa roa, e nehenehe ānei au e tiʻaturi i terā taʻata? E tupu mai te auraʻa i te taime noa e ineine ai te taʻata e tiʻaturi i te tahi i te tahi. E ʻere i te hōʻē auraʻa mai te peu ʻaita te tahi e tiʻaturi. E tamaiti anaʻe, e tamaiti, e tamahine vārua anaʻe tātou nā te Metua. Teie rā, noa atu e hōroʻa mai teie ʻite pae vārua i te tahi niu, eʻita te reira e ravaʻi nō te faʻatupu i te hōʻē auraʻa pāpū e te Atua. E patuhia te hōʻē auraʻa, ʻia māʻiti tātou ʻia tiʻaturi iāna. Tē hinaʻaro nei te Metua ʻia patu i te hōʻē auraʻa hōhonu e te taʻa ʻē i tāna mau tamariʻi. ʻUa faʻahiti Ietu i teie hinaʻaro. ʻIa riro rātou atoʻa ei hōʻē, mai iā ʻoe e tāʻu Metua i roto iāʻu nei, e mai iāʻu hoʻi i roto iā ʻoe na, e hōʻē atoʻa rātou i roto iā tāua. Te auraʻa tā te Atua e ʻimi nei, e te tamariʻi vārua tātaʻitahi, e mea hōhonu ia, e te taʻa ʻē o tāna e nehenehe e ʻōpere. Teie huru auraʻa hōhonu e te mure ʻore, e faʻananeahia ia, mai te peu e haʻamauhia i te reira tiʻaturiraʻa. Nōna, ʻua tūtava te Metua i te ao ra mai te haʻamataraʻa mai, nō te faʻaʻite i tōna tiʻaturiraʻa hope. ʻUa riro te tiʻaturiraʻa ei niu nō te ʻōpuaraʻa tāna i haʻamau, nō te tupuraʻa i tō tātou haereraʻa i niʻa iho i teie nei fenua. E haʻapiʻi mai ʻoia nā roto i te mau ture mure ʻore. ʻUa hinaʻaro ʻoia iā tātou ʻia māʻiti, ʻia peʻe i tāna mau ture, e ʻia ʻoaʻoa i te ora mure ʻore i pihaʻi iho iāna e i tāna Tamaiti. Te ʻiteraʻa e ʻaita rā tātou e rave i te mea maitaʻi noa, ʻua faʻaineine atoʻa ʻoia i te hōʻē rāveʻa nō tātou ʻia ʻape i terā mau māʻitiraʻa ʻino. Faʻaineine ʻoia i te hōʻē Faʻaora, tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia, nō te tāraʻi i tā tātou mau hara. Tē ani mai nei ʻoia iā tātou ʻia faʻaʻohipa tāmau i te ō o te tātarahapa. ʻUa ʻite te mau metua atoʻa e mea fifi roa ʻia tiʻaturi i te hōʻē tamariʻi nō te rave i te mau faʻaotiraʻa. ʻIa ʻite hoʻi rā te metua e hape te tamariʻi, e māuiui ʻoia i te pae hopeʻa. Teie rā, tē tiʻaturi nei te Metua i te ao ra iā tātou nō te rave i te mau māʻitiraʻa ʻo tē tauturu iā tātou ʻia tae i tō tātou faito pūai. Mai tā Renlund i haʻapiʻi mai, tāna fā ei tiʻaraʻa metua, e ʻere i te raveraʻa tāna mau tamariʻi i te maitaʻi, i te vaiihoraʻa rā i tāna mau tamariʻi ʻia māʻiti i te rave i te maitaʻi, e riro mai ana i te huru i te pae hopeʻa. Noa atu te tiʻaturiraʻa a te Atua iā tātou, e rahi mai teie auraʻa e ʻōna, ʻia hinaʻaro anaʻe tātou ʻia tiʻaturi iāna. Te fifi, ʻoia hoʻi, tē ora nei tātou i roto i te hōʻē ao hiʻa, e ʻua ora na tātou pāʻatoʻa i te ʻereraʻa i te tiʻaturiraʻa nā roto i te parau-tiʻa ʻore, te haʻavarevaraʻa, te faʻaheporaʻa taʻata. I te taime haʻavarevaraʻahia tātou, e mea fifi nō tātou ʻia tiʻaturi faʻahou. Nā teie mau ʻohipa ʻino i tupu ʻo te tiʻaturiraʻa e te taʻata tiʻa ʻore, e faʻaʻore i te tiʻaturiraʻa o te hōʻē taʻata i te Metua, ʻoia hoʻi te parau-tiʻa. E rave rahi matahiti i teie nei, ʻua faʻaʻite nā piti hoa tōʻu ʻo Leonid e ʻo Valentina i tō rāua hinaʻaro ʻia riro ei mero nō te ʻĒtārētia. I te haʻamataraʻa o Leonid, ʻua ʻite ʻoia i te tahi hinaʻaro fifi ʻia pure. Nā mua aʻe iho ra i tōna oraraʻa, ʻua mamae ʻoia i te haʻavarevaraʻa, te faʻaheporaʻa tōna feiā faʻatere. ʻUa tūʻino te reira mau ʻohipa i tōna ʻaravihi ʻia hohora i tōna ʻāʻau, ʻia faʻaʻite i tōna iho mau manaʻo i te Metua. I roto i te tau e te tuatāpaparaʻa, ʻua noaʻa iā Leonid i te hāroʻaroʻaraʻa maitaʻi i te huru o te Atua e ʻua putapū i te here o te Atua. I te hopeʻa, ʻua riro te pure ei rāveʻa mātauhia e ana, nō te faʻaʻite i tōna māuruuru i te Atua. ʻUa hōpoi mai tōna tiʻaturiraʻa rahi i te Atua iāna e iā Valentina, ʻia rave i te mau fafauraʻa moʻa i roto i te hiero e te Atua, e te tahi e te tahi. Mai te mea tē haʻafifi ra te ʻereraʻa i te tiʻaturiraʻa i te Atua, ʻāpeʻe i te hiʻoraʻa o Leonid. ʻA tāmau noa mā te faʻaʻoromaʻi i te haʻapiʻi rahi mai nō niʻa i te Metua i te ao ra, tōna huru, tōna mau ʻaravihi, e tāna mau ʻōpuaraʻa. ʻA ʻimi e ʻa pāpaʻi i te mau ʻohipa i tupu, tei putapū. ʻUa haʻapiʻi mai tō tātou perofeta, rahi noa atu tātou e ʻapo mai nō niʻa i te Atua, rahi atu tō tātou tiʻaturiraʻa iāna. Te tahi taime, e te raveraʻa maitaʻi aʻe nō te haʻapiʻi mai i te tiʻaturiraʻa i te Atua, ʻo te tiʻaturi noa raʻa ia iāna. Mai te haʻuti te tiʻaturiraʻa matapō, tītauhia ia tātou, te tahi taime, ʻia faʻatopa, e nāna e haru mai ia tātou. Te mau tāmataraʻa o te tūraʻi ia tātou, i niʻa aʻe i tō tātou iho ʻaravihi, e fā pinepine mai. ʻIa ʻore anaʻe tātou iho e ʻite i te hāroʻaroʻaraʻa e navaʻi, e ʻimi tātou i te mau rāveʻa faufaʻa nō te tauturu ia tātou. Terā rā, tē hōroʻa mai nei te ʻīrava ʻo Materi. E tiʻaturi ia Iehova mā tō ʻāʻau atoʻa. E faʻaʻite tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i te Atua, mā te fāriuraʻa atu iāna ra. I te hopeʻa tāʻu haʻapiʻiraʻa ture i Utah, ʻua faʻaruru tō māua ʻutuāfare i te faʻaotiraʻa faufaʻa roa nō te ʻite i hea mātou e faʻaea ai e i hea e ʻohipa ai. I muri aʻe i te fārereiraʻa i te tahi, te tahi, te Fatu, ʻua faʻauruhia māua i haere atu i te ātea e i te hitiʻa o te rā o te fenua Marite. I te haʻamataraʻa, ʻua tere maitaʻi te mau ʻohipa. I muri iho rā, ʻua faʻaitihia te piha pāruru e ʻaita faʻahou tāʻu ʻohipa. E ʻaita e pāruru faʻahouraʻa nō te ea i te fānauraʻahia tā māua tamahine ʻo Dora. I roto i te faʻarururaʻa i teie mau tāmataraʻa, ʻua fāriʻi au i te hōʻē piʻiraʻa ʻia tāvini i te hōʻē tiʻaraʻa e tītauhia i te taime e te ʻāutae. ʻAita ānei au i faʻaruru i teie huru tāmataraʻa, ʻua tāmata vau i te uiui nō niʻa i teie faʻaotiraʻa. ʻUa tiʻaturi māua i te Fatu, e tiʻa hoʻi ia māua atoʻa ʻia tupu maitaʻi, ʻua hoʻi faʻahou au i muri, i muri e au ra ē, ʻua hinaʻaro au e faʻatopa iāʻu. ʻEiaha e ui nō te aha, ani mai te mea tāʻu e hinaʻaro e haʻapiʻi mai nō ʻoe. I teie nei, ʻua rahi atu ā tōʻu horuhoruraʻa i te taime ʻa tapitapi ai au nō niʻa i te tiʻaturiraʻa nā mua atu, ʻua ani te Atua iāʻu ʻia tiʻaturi rahi iāna. ʻUa riro te reira i te taime mau fifi i roto i tō oraraʻa, ʻo te taime teie ʻa ʻite ai au i te rāveʻa maitaʻi aʻe, ʻia tiʻaturi i te Atua, ʻo te tiʻaturi noa raʻa ia iāna. I roto i te mau hepetoma i muri mai, ʻua ʻite vau i te māere, i te Fatu, i te hohoraraʻa mai i te mau temeio, i tāna mau ʻōpuaraʻa e haʻamaitaʻi i tōʻu ʻutuāfare. ʻUa ʻite maitaʻi te mau ʻorometua haʻapiʻi, e te mau taʻata faʻaineine, e nehenehe te tupuraʻa e rahi i te pae feruriraʻa, e te pūai pae tino, e tupu nā roto anaʻe i te faʻaʻetaʻetaraʻa. ʻOia atoʻa, tē ani manihini nei te Atua ia tātou ʻia tiʻaturi mā te faʻaʻohiparaʻa i tō tātou vārua, ʻia faʻaʻetaʻeta i tō tātou vārua. Nā, nō reira, e nehenehe tātou e pāpū ē, noa atu te huru tiʻaturiraʻa o tā tātou e faʻaʻite i te Atua nā mua atu, e tīaʻi mai ra te rahi atu i te rā nō te haʻapūai i te tiʻaturi ia tātou. ʻO ʻoia te ʻorometua haʻapiʻi ʻaravihi nō te tauturu ia tātou, ʻia roaʻa tō tātou faito pūai hanahana. Tei roto i te reira i te hōʻē tītauraʻa manihini nō ananahi, e nō te tiʻaturi iāna. Tē haʻapiʻi nei te Puta a Moromona i te hōhoʻa o tā te Atua e faʻaʻohipa nō te faʻaʻetaʻeta ia tātou, ʻia nehenehe ia tātou ʻia patu i te auraʻa pāpū. I roto i te Mai Peʻe Mai ʻua haʻapiʻi tātou ia Nephi i tōna hoʻi faʻahouraʻa i Ierutarema, nō te tiʻi mai i te ʻapi veo, i te manuia ʻore raʻa rātou, ʻua faʻaruʻe tōna mau taeaʻe, ʻaita rā ʻoia. ʻUa māʻiti ʻoia e tuʻu i tōna tiʻaturiraʻa taʻatoʻa i niʻa i te Fatu e ʻua manuia. ʻUa haʻapūai teie ʻiteraʻa i te tiʻaturiraʻa o Nephi i te Atua, ʻa fati ai tāna fana, e ʻa faʻaruru ai i te oʻe i roto i te mētēpara. ʻUa māʻiti faʻahou Nephi i te tiʻaturi i te Atua. ʻUa hōroʻa teie ʻiteraʻa tāmau ia Nephi i te tītauraʻa pūai i te Atua nō te ʻohipa rahi e te mau tītauraʻa nō te hāmani i te hōʻē pahī. Nā roto i te mau ʻiteraʻa, ʻua haʻapūai Nephi i tōna auraʻa e te Atua nā roto i te tiʻaturi tāmau noa raʻa iāna. Tē faʻaʻohipa nei te Atua hōʻē ā hōhoʻa i niʻa ia tātou. Tē faʻatae nei ʻoia ia tātou i te mau aniraʻa nō te haʻapūai, nō te faʻahohonu tō tātou tiʻaturiraʻa. I te mau taime atoʻa e fāriʻi i te ʻohipa nō te tiʻaturiraʻa. ʻIa ʻore tātou i taua, ʻaore rā e pātoʻi tātou i te hōʻē tītauraʻa manihini, e faʻaea tō tātou haereraʻa i mua. Te parau ʻāpī, ʻua māʻiti tātou i te tiʻaturi i te Atua i te mau mahana atoʻa i muri mai. Tē fafau nei au i te mau taime atoʻa, e nā reira tātou, tei reira te Atua, nō te haru mai ia tātou, riro mai tātou ei auraʻa o te tiʻaturiraʻa pūai, roa aʻe. ʻIa nehenehe ai tātou ʻia riro ei hōʻē tāna tamaiti. E nehenehe tātou e faʻahiti mai ia Nephi, e te Fatu, ʻua tiʻaturi au iā ʻoe, e tiʻaturi au iā ʻoe e a muri noa atu. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. As directed. ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui mai te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene, i te hīmene E te Faʻaora o ʻĪteraʻera. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Patrick Kearon. Tei faʻatōroʻahia ei ʻāpōsetolo, e tei faʻataʻahia ei mero nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo i te 7 nō Tītema 2023. E peʻehia mai ʻoia e Elder Brian K. Taylor nō te 70. This is the Sunday morning session of the 190 Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi tāpati nō te 194raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi a te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. I'd like to express gratitude. Tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru iā ʻoutou nō tā ʻoutou mau pure i te haʻamataraʻa vau i te faʻatano i niʻa i te piʻiraʻa nā roto mai i te Peretiteni Nelson nō te tāvini ʻei ʻāpōsetolo nō te Fatu Iesu Mesia. ʻUa tiʻa roa paha iā ʻoutou ʻia feruri i te manaʻo haʻehaʻa i tae mai, ʻua riro ia ʻei taime taʻa ʻē nō te tauiraʻa rahi e te hiʻopoʻaraʻa maitaʻi iāna iho. ʻOia, e tura rahi nōʻu nei te tāviniraʻa i te Faʻaora, noa atu te tiʻaraʻa e te ʻohiparaʻa nā muri iā ʻoutou i roto i te faʻaʻiteraʻa i te parau ʻāpī maitaʻi nō tāna ʻevanelia nō te tiʻaturi. Hau atu, ʻua parauhia ē, i muri i te hōʻē ʻāpōsetolo ʻāpī, e metua hoʻovai vahine tei māere roa. ʻAita i pāpū ʻua parau mauhia ānei te reira, nōʻu nei rā, ʻua tiʻa roa ia. Tē manaʻo nei au ē, noa atu ā ʻaita faʻahou ʻoia i rotopū iā mātou, e ʻere paha ia i tōna māere rahi. ʻA tau ʻāvaʻe i maʻiri, i te tereraʻa māua tāʻu vahine i te tahi atu fenua nō te ʻĒtārētia, ʻua ara mai au i te hōʻē poʻipoʻi, ʻua faʻaʻō nā te haʻamāramarama o te hōtēra. I raro mai i niʻa i te purōmu apiapi, tē ʻite ra vau i te hōʻē ārai ʻēʻa tei tuʻuhia e te hōʻē mūtoʻi nō te faʻahoʻi i muri i te mau pereʻoʻo e haere mai ra. I te haʻamataraʻa, e māʻa pereʻoʻo noa, e maʻiri noa i te hora, i te rahiraʻa te pereʻoʻo ʻua anaʻe noa atu ra ia. Nā roto atu i te haʻamāramarama, tē hiʻo ra vau i te mūtoʻi, e auē, e mea au nāna terā mana e tāpeʻa i te tereraʻa pereʻoʻo, e te faʻahoʻiraʻa i te mau taʻata i muri. Inaha, e auē, tē peʻepeʻe noa atu ra tōna ʻāvae. Mai te huru tē haʻamata ra ʻoia i te hōʻē ʻori, e fātata noa mai te pereʻoʻo tātaʻitahi i te ʻōpaniraʻa purōmu. Mai te mea e ʻinoʻino riʻi te taʻata faʻahoro i terā ʻōpaniraʻa purōmu, e auē, eʻita e nehenehe e tiʻaturi i te mūtoʻi nō te tauturu mai. E taʻe riʻi noa tōna upoʻo mā te faʻatoro atu i te rima hoʻi i muri. E aʻu mau hoa, tōʻu nei au pipi i niʻa i te ʻēʻa nō te oraraʻa tāhuti nei, te faʻanahoraʻa nehenehe a tō tātou Metua, ʻoia hoʻi tāna faʻanahoraʻa faʻahiahia, ʻua ʻōpuahia ia nō te faʻahoʻi iā ʻoutou i te fare, ʻeiaha nō te tāpeʻa iā ʻoutou i rāpae. ʻAita roa atu e ārai ʻēʻa tei patuhia, ʻaita e taʻata i tuʻuhia nō te faʻahoʻi iā ʻoutou i muri. Inaha, ʻo te huri tua mau ia. Tē tāpapa tuʻutuʻu ʻore nei te Atua iā ʻoutou. ʻUa hinaʻaro ʻoia ʻia māʻiti tāna mau tamariʻi atoʻa ʻia hoʻi i pīhaʻi iho iāna. E tē faʻaʻohipa nei ʻoia i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻahoʻi mai iā ʻoutou. ʻUa hiʻo tō tātou Metua here i te hāmaniraʻa o teie nei ao nō te faʻafānaʻo iā ʻoutou, e iāʻu nei te mau ʻohipa i te tāhuti nei, e faʻaʻano, e haʻamaitaʻi iā tātou, e fānaʻoraʻa ʻia faʻaʻohipa i tō tātou tiʻamāraʻa morare, tei hōroʻahia mai e te Atua nō te māʻiti iāna, nō te ʻapo i te haʻapiʻiraʻa, nō te tupu i te rahi, nō te hahape, nō te tātarahapa, nō te here i te Atua, e tō tātou taʻata tupu, ʻia tae i te hōʻē mahana, nō te hoʻi iāna ra. ʻUa tono ʻoia i tāna Tamaiti here i teie nei ao hiʻa, nō te rātere i te taʻatoʻaraʻa o te oraraʻa taʻata nei. Nō te hōroʻa i te hiʻoraʻa nō te toeʻa o tāna mau tamariʻi ʻia peʻe, e nō te tara ʻē i te hara, e nō te faʻaora. E ʻiriti te hōroʻa rahi a te Mesia nō te tāraʻehara i te mau ārai ʻēʻa atoʻa o te pohe pae tino, e o te pohe pae vārua. ʻO te faʻataʻa ʻē ia tātou i tō tātou ʻutuāfare mure ʻore. Te mau mea atoʻa nō niʻa i te faʻanahoraʻa a te Metua nō tāna mau tamariʻi, ʻua ʻōpuahia ia nō te faʻahoʻi i te taʻatoʻaraʻa i te fare. E aha te iʻoa tā te mau veʻa a te Atua, te mau perofeta, i parau i te reira faʻanahoraʻa i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa? ʻUa parau rātou te faʻanahoraʻa rahi nō te faʻaora, te faʻanahoraʻa nō te aroha, te faʻanahoraʻa rahi nō te ʻoaʻoa, e te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa nō te taʻatoʻaraʻa, nā roto i te toto o tāʻu ra fānau tahi. Te manaʻo nō te faʻanahoraʻa rahi nō te ʻoaʻoa a te Metua, ʻo tō ʻoutou ia ʻoaʻoa. I ʻō nei, i teie nei, i roto, e i roto i te tau mure ʻore. E ʻere te tāpeʻaraʻa i tō ʻoutou ʻoaʻoa, e mono atu ai i te haʻapeʻapeʻaraʻa, i te haʻamataʻuraʻa. Te manaʻo nō te faʻanahoraʻa rahi nō te faʻaora a te Metua, ʻo tō ʻoutou ia tāraʻehara, Te faʻaoraraʻa ia ʻoutou maoti te mamae e te pohe o Ietu Metia. Te tiʻamāraʻa i te tītīraʻa te hara e ʻa te pohe, e ʻere te vaihoraʻa ia ʻoutou i roto i tō ʻoutou vairaʻa. Te manaʻo nō te faʻanahoraʻa nō te aroha a te Metua, ʻo te tuʻuraʻa mai ia i te tahi tiʻa, ʻa fāriu faʻahou ai ʻoutou iāna, e ʻa faʻatura ai i tā ʻoutou fafauraʻa ʻia haʻapaʻo maitaʻi iāna. E ʻere nō te tāpeʻa i te tahi tiʻa, e nō te haʻamāuiui, e nō te faʻatupu i te ʻoto. Te manaʻo nō te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa a te Metua, ʻo tō ʻoutou ia faʻaoraraʻa. I roto i te pātireia nō te hanahana tiretiera. Fāriʻi ai te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu e te pūpūraʻa i tō ʻoutou vairua atoʻa iāna, e ʻere te tāpeʻaraʻa ia ʻoutou i rāpae. E nāhea, e rave ānei ia te mau mea atoʻa tā tātou e hinaʻaro i roto i tō tātou oraraʻa? ʻAita e hiʻoraʻa i te huru taʻa tātou e faʻaʻohipa i tō tātou tiʻamāraʻa ʻia māʻiti? E nehenehe e haʻapaʻo, ʻaore rā e faʻaruʻe i te mau faʻaueraʻa a te Atua, ʻaita roa ia. Te hōʻē o te mau aniraʻa tāmau a Ietu e te tāparuraʻa i roto i tāna tāviniraʻa, ʻo te tauiraʻa ia e te tātarahaparaʻa, e te haereraʻa mai iāna. Te aniraʻa niu i roto i tāna mau haʻapiʻiraʻa atoʻa ʻia ora i te hōʻē faito pae morare teitei aʻe, ʻo te piʻiraʻa ia, ʻia haere tātou tātaʻitahi i mua, i te faʻaroʻo faʻataui i roto i te Metia, i te tauiraʻa pūai o te ʻāʻau. Te hinaʻaro o te Atua nō tātou, ʻo te tauiraʻa rahi ia i te ʻaveiʻa mai tō tātou mau ʻumeraʻa pipiri e te teʻoteʻo, te haʻapaeraʻa i te taʻata natura, ʻia haere tātou ʻeiaha rā ʻia hara faʻahou. Mai te mea i tiʻaturi tātou ē, ʻo te manaʻo nō te faʻanahoraʻa a te Metua nō te taʻatoʻaraʻa, te faʻaoraraʻa ia tātou, te taraʻeraʻa i tā tātou hara, te tahi tiʻaraʻa ia tātou, e nā roto i te reira te faʻataeraʻa mai te ʻoaʻoa, e aha ia te manaʻo o te tamaiti nō teie faʻanahoraʻa? Nā te tamaiti hoʻi i parau mai, i pou mai nei hoʻi au mai te raʻi mai e haʻapaʻo i tō tei tono mai iāʻu nei hinaʻaro, ʻeiaha tōʻu iho hinaʻaro. Te hinaʻaro o Ietu, ʻo te hinaʻaro hāmani maitaʻi ia o te Metua. ʻUa hinaʻaro ʻoia ʻia tiʻa i te taʻata hopeʻa atoʻa o nā tamariʻi o tāna Metua, ʻia fāriʻi i te fā hopeʻa o te faʻanahoraʻa, te ora mure ʻore e ʻo rāua. ʻAita e taʻata i pātoʻihia te faito pūai hanahana. Mai te peu, te huru haʻapeʻapeʻa ra ʻoutou, ʻeita ʻoutou e tae i terā faito. ʻAore rā, tei niʻa noa te rima here e te tahi tiʻa o te taraʻehara taʻotiʻa ʻore o te Metia ia vetahi ʻē, ʻeiaha rā ʻoutou, ʻua hape ia tō ʻoutou manaʻo. Te taʻotiʻa ʻore, taʻotiʻa ʻore iho ā ia. Taʻotiʻa ʻore, tei niʻa ia ia ʻoutou, e ia rātou tā ʻoutou i here. Tē faʻataʻa nei Nephi, ʻaore hoʻi ʻoia e rave i te hōʻē aʻe ʻohipa maori rā nō te maitaʻi o te ao nei, e ʻua here ʻoia i tō te ao nei, ʻua hōroʻa ʻoia i tōna iho ora, ʻia tiʻa iāna ʻia ʻume mai i te mau taʻata atoʻa iāna ra, nō reira ʻaita ʻoia i faʻaue mai i te taʻata nei ʻeiaha rātou e fāriʻi i tāna ra faʻaoraraʻa. Tē haere nei te Faʻaora, te tiaʻi māmoe maitaʻi e ʻimi i tāna māmoe moʻe, e ʻia ʻitehia mai rātou iāna. ʻAita ʻoia e hinaʻaro ē ʻia pohe atu te hōʻē. ʻUa faʻatorohia atu tōʻu nei rima mā te aroha ia ʻoutou na, e ʻo ʻoia ʻo tē haere mai iāʻu nei ra, ʻo tāʻu ia e fāriʻi. Tē vai ra ānei te feiā maʻi i rotopū ia ʻoutou, ʻa hōpoi mai ia rātou i ʻō nei. E piriʻoʻi ānei tā rotopū, e matapō, e feiā paruparu, e rēpera, feiā hapepa, tariʻa turi, feiā roʻohia ānei te tahi atu huru ʻati. ʻA hōpoi mai ia rātou i ʻō nei, e faʻaora vau ia rātou, e aroha hoʻi tōʻu ia ʻoutou na. ʻAita ʻoia i tīahi i te vahine tāpahi tōna. ʻAita ʻoia i ʻōtohe i mua i te rēpera. ʻAita ʻoia i vahavaha i te vahine haruhia i roto i te faʻature. ʻAita ʻoia i pātoʻi i te ʻāʻau tātarahapa noa atu ā te hara. E ʻeita ʻoia e pātoʻi ia ʻoutou i te feiā tā ʻoutou i here, ʻia hōpoi mai ʻoutou iāna ra i tō ʻoutou ʻāʻau ʻoto e te vārua haʻehaʻa. E ʻere te reira tōna manaʻo, ʻaore rā tāna ʻōpuaraʻa, e ʻere atoʻa tāna faʻanahoraʻa, tāna fā, tōna hinaʻaro, e tōna tiʻaturi. ʻAita, ʻaita ʻoia e tuʻu nei i te mau ārai-ʻēʻa, i te mau ʻōpaniraʻa, e tātara ʻoia i te reira. ʻAita ʻoia e ʻōpani ia ʻoutou i rāpae, e fāriʻi ʻoia ia ʻoutou ʻia tomo mai. ʻO tāna tāviniraʻa taʻatoʻa te faʻaʻiteraʻa ora nō teie nei manaʻo. E tē vai nei hoʻi ia tāna iho tūtia tāraʻehara, e mea paʻari atu ā nō tātou ʻia māramarama, tei ʻō atu i tō tātou ʻaravihi tāhuti nei ʻia hāroʻaroʻa, terā rā, e mea faufaʻa teie, terā rā, tē māramarama nei tātou, e tē nehenehe tātou e hāroʻaroʻa, i te manaʻo moʻa e te Faʻaora nō tāna tūtia tāraʻehara. ʻUa mahae te pāruru o te hiero i te poheraʻa a Ietu i niʻa i te tātauro. E tāpaʻo nō te matara ʻaʻanoraʻa te ʻēʻa nō te hoʻi i mua i te aro o te Metua, nō te mau taʻata atoʻa e fāriu i niʻa iāna, e tiʻaturi iāna, e tuʻu i tā rātou hopoiʻa i niʻa iāna, e e rave i tāna tuto i niʻa ia rātou i roto i te natiraʻa fafauraʻa. E nehenehe e parau ē, e ʻere te faʻanahoraʻa a te Metua i te mau ārai ʻēʻa. ʻAita aʻenei mai te reira, e ʻaita roa atu. E mau mea ānei tei tītauhia tātou ʻia rave, te mau faʻaueraʻa e haʻapaʻo, te tahi pae o tā tātou nātura i taui, ʻoia ia, nā roto rā i tōna maitaʻi rahi e noaʻa tō tātou. ʻAita e ātea roa ia tātou, terā te parau ʻāpī maitaʻi. ʻEita e nehenehe e parau i tōʻu māuruuru i te mau parau mau ʻōhie. Te ʻōpuaraʻa a te Metua, tāna faʻanahoraʻa, tāna fā, tōna manaʻo, tōna hinaʻaro, e tōna tiʻaturi, ʻo te faʻaora anaʻe ia i tō ʻoutou māuiui, ʻo te hōroʻa anaʻe ia i te hau ia ʻoutou, ʻo te faʻatae anaʻe ia ia ʻoutou, ia tātou i te fare. E ʻite au nō te reira, nā roto i te iʻoa o Ietu Metia tāna Tamaiti. ʻĀmene. We love you, Elder Kearon. ʻUa here mātou iā ʻoe, Elder Kearon. In the New Testament, Te parau pāpū, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, tē haʻapiʻi nei mātou i te hōʻē matapō, tē tāparu ia Ietu i te hōʻē temeio, ʻua parau ra Ietu iāna, ʻa haere, ʻua ora ʻoe i te faʻaroʻo, e ʻua ora ʻōna. I te tahi taime, ʻua tīaʻi noa i te hōʻē taʻata nō te faʻaoraraʻa, ʻaita teie temeio i tae ʻoiʻoi mai. ʻOia hoʻi, ʻua haʻamaitaʻi Ietu iāna piti taime nā mua aʻe ʻoia i ora mai ai. I te toru o te hiʻoraʻa, e toru hoʻi tā te ʻāpōsetolo Paulo aniraʻa i te Fatu, e ʻaita i pāhonohia mai. E toru nā taʻata ʻē, e toru tupuraʻa ʻē, teie te uiraʻa. Nō te aha e pāhono ʻoiʻoihia te vetahi mau temeio i hinaʻarohia e vetahi e vai noa ia i roto i te tiʻaraʻa i te Fatu? E nō te mea hoʻi, ʻaita tātou i ʻite nō te aha. Mā te māuruuru rā, ʻua ʻite anaʻe tātou ʻua here te Atua ia tātou. Te Atua anaʻe tē ʻite i te hopeʻa mai te haʻamataraʻa mai, nāna e haʻapāpū ia tātou e vai poto noa te fifi. E e haʻamoʻahia te reira e maitaʻi nō ʻoe. ʻUa haʻapiʻi ʻo Elder Orson F. Whitney, ʻaore e māuiui tā tātou e māmā i haʻamauhia. Nā te reira atu atu i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te mau mea atoʻa tā tātou e faʻaitoito noa mā te faʻaroʻo mai, nā te reira e patu i tō tātou huru, e tamaʻi i tō tātou ʻāʻau, e faʻaʻano i tō tātou vārua, e faʻariro ia tātou i te taʻata marū i te aroha. Te ʻiteraʻa ē, ʻia vai maitaʻi te pūai i te Mesia i niʻa iāna, i roto i tāna ʻati te mau ʻāpōsetolo Paulo, parau ra, ʻia paruparu hoʻi au, tē pūai ra vau i reira, e tāmataraʻa i te mau ʻati o te oraraʻa ia tātou nō te faʻaora atoʻa, ʻua haʻapiʻi te auraro i tōna ra mau pohe. E i te hōʻē mahana e parau ʻoia ē, i tāmā na vau iā ʻoe. ʻUa tāmata vau iā ʻoe i roto i te umu e te mau ʻati ra. Te tiʻaturiraʻa i te ʻōpuaraʻa hanahana a te Atua e māpuraraʻa aho i te tiʻaraʻa i roto i te vārua rahirahi. ʻUa haʻapiʻi te Peretiteni Russell M. Nelson, tē faʻaʻite mai te haʻapāpūraʻa faufaʻa, ʻa hiʻo ai tātou i te mau atoʻa e ʻōpuaraʻa mure ʻore ʻa māmā mai i te hopoiʻa. Nō fārerei noa aʻe māua tāʻu vahine i teie parau mau i te oraraʻa o Holly e o Rick Porter. I te faʻaruʻeraʻa mai i tā rāua tamaiti Trey, 12 matahiti tōna i roto i te auahi, mā te pēpē auahi i niʻa i tōna rima, ʻo tōna tāmataraʻa i te faʻaora i te tamaiti here, ʻua tiʻa mai Holly i niʻa, nō te faʻaʻite pāpū mai nō te hau rahi e te ʻoaʻoa tā te Fatu i niniʻi mai i niʻa i te mamae rahi i tōna ʻutuāfare. ʻUa mono ʻoiʻoihia i te mamae rahi o teie metua vahine i te manaʻo hau. E ʻere nā tōʻu nā rima te faʻaora, nā te Faʻaora rā. ʻAita vau e hiʻo nei i teie nei pēpē, e haʻamanaʻoraʻa i te ʻohipa ʻaita roa iāʻu ʻia rave, nā te Fatu rā. ʻUa faʻatupu tōna ʻiteraʻa pāpū i te faufau i tō tātou perofeta. E hiʻo ʻoutou i te tāmataraʻa i te pōtiʻiraʻa i roto i te tahi atu hiʻoraʻa ʻāpī. ʻUa haʻapiʻi Elder Christofferson, tē tiʻaturi nei au e ʻanaʻanatae tātou i te tiʻaturi ʻia upoʻotia e ʻia tupu i te rahi i niʻa i te ʻati i te taime vauvau mai ai te Atua i tāna faʻanahoraʻa nō te faʻaora i roto i te hau te tāhuti nei. Terā rā, e mea tītauhia ʻia fāriu atu tātou i niʻa iāna. ʻAita anaʻe te Atua e faʻatupu mai i te ʻohipa pōiri e māuiui i te ʻati i te paruparu, te hepohepo, e ʻoia atoʻa i te ʻinoʻino. I share three divine principles as invitations. ʻA tahi, e tae mai te faʻaroʻo pūai, ʻia tuʻu mātāmua roa Iesu Mesia i mua, ʻa hiʻo mai iāʻu i tōʻu mau manaʻo atoʻa rā. Tē parau nei ʻoia, ʻeiaha e feaʻa, ʻeiaha e mataʻu. ʻUa parau te Peresideni Nelson, tō tātou ora mure ʻore te huru ia tātou faʻaroʻo i te Mesia, i tāna tāraʻehara, nā roto i te ʻaroraʻa i te māuiui pūai i tōʻu pēpē, ʻua fāriʻi au i te māuruuru o Iesu Mesia, e tōna tāraʻehara. ʻUa faʻaora mai te Faʻaora i te mau māuiui e te mau ʻati, te mau huru faʻahemaraʻa atoʻa, ʻia tiʻa hoʻi iāna i te tāmahanahana ia tātou, ʻia faʻaora ia tātou i te mau taime hinaʻarohia. Nā tāʻu pēpē i te haʻaferuri pinepine iāʻu i niʻa i te mana rahi o te moʻa i ʻĪteraʻera nei. ʻA ora noa ai tōʻu maʻi. ʻUa faʻaʻite te Fatu tōna mana hanahana mā te hau e te feaʻa ʻore. Tē faʻaʻite nei te Faʻaora ia tātou, e pohe tō ʻoutou i teie nei ao, e faʻaitoito rā, ʻua riro e te rē o teie nei ao iāʻu. ʻA piti, e tae mai te tiʻaturiraʻa rahi aʻe, nā roto i te hiʻoraʻa i tō tātou fā mure ʻore. Nō niʻa i te pūai e tae mai te haʻapaʻo anaʻe i te ʻōrama o te mau haʻamaitaʻiraʻa faʻahiahia tā tō tātou Metua i fafau i mua i tō tātou mata i te mau mahana atoʻa. Tē parau nei te tuahine Linda Reeves, ʻaita vau i ʻite e aha te tumu tātou e fāriʻi ai i te mau tāmataraʻa e rave rahi, terā rā, tē feruri nei au ʻia tae i te mahana e haʻamāuruuru ra. E aha, terā anaʻe, e aha te fifi mai? Te mau mea tā mātou e māmā nei i ʻō nei, e faʻafānaʻo ia tātou i te ora mure ʻore, i roto i te pātireia a te Atua. ʻUa faʻaʻite te Peresideni Nelson, ʻa feruri na i te pāhonoraʻa a te Fatu ia Iotefa Tamita i tōna aniraʻa i te tauturu i roto i te tāpeʻaraʻa nō Liberty. ʻUa haʻapiʻi te Fatu i te perofeta e hōroʻa tōna hāmani-ʻino-raʻa-hia i te ʻite e riro e maitaʻi nōna, mai te mea e faʻaroʻo mai maitaʻi ʻoe i reira. ʻUa fafau te Fatu ē, e faʻateitei te Atua ia ʻoe i te vāhi teitei roa. ʻUa haʻapiʻi te Fatu ia Iotefa ʻia feruri te teretiera. ʻUa faʻatae mai i te tauiraʻa feruriraʻa ia Iotefa i te haʻamoʻaraʻa hōhonu roa, ʻa haʻapāpaʻi ai ʻoia i te rata i te hōʻē hoa, ʻa pae ʻāvaʻe i te tāpeʻahia, e au ē, e vai marū roa i tōʻu mau fatu i muri iho mai te ʻore i muri ānei. Tē manaʻo nei au ē, ʻaita e roaʻa iāʻu i te huru feruriraʻa mai te mea ʻaita vau e māuiui i te hape tāʻu i ʻaururu ānei. ʻA toru. Rōtahi i te ʻoaʻoa ʻia tae mai te pūai rahi aʻe, i te taime faufaʻa rahi roa i te ao mure, i te mau hora māuiui mau, ʻaita tō tātou Faʻaora i ʻōtahi ē. ʻUa ʻino rā i te māramarama, nāhea ʻoia i rave i te reira, tē haʻapiʻi nei tātou, nō te ʻoaʻoa i mua i te I tāna ʻauro, ʻua faʻaura mai te Mesia i te tātauro. ʻUa faʻauru hōhonu mau i te parau ʻia horomiʻihia. ʻUa faʻarahi tōʻu ʻanaʻanatae i tōʻu ʻiteraʻa te auraʻa o te parau e horomiʻihia i roto i te ʻEpaniora, ʻoia hoʻi, ʻaihia i te reo Heremani, haʻapauhia i te reo Taina, haʻapoʻihia. Nō reira, e teimaha te mau mea atoʻa nōʻu i te fifi o te oraraʻa o te haʻamanaʻo vau i teie parau fafau a te Fatu, ʻia ʻore ʻia roʻohia i te hōʻē ʻati mau reira horomiʻihia i roto i te ʻoaʻoa i te Mesia. Tē ʻite nei au i roto ia ʻoutou teie ʻoaʻoa, te hauʻa i te hāroʻaroʻa i te taʻata tino nei. Noa atu ʻaita tātou ʻāʻau māramarama e tātarahia. Māuruuru ia ʻoutou nō te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa. Māuruuru nō te tororaʻa i tō rima nō te haʻamaitaʻi ia mātou atoʻa. ʻUa haʻapiʻi Peretiteni Camille Johnson, ʻia hopeʻa anaʻe tātou i te faʻaoraraʻa i te taʻata e ʻitehia i te faʻaoraraʻa nō tātou iho. I teie nei, e hoʻi faʻahou tātou i te pureraʻa ʻōroʻa, i reira tātou i ʻite e te temeio o te ʻutuāfare o Holly Porter i te faʻaoraraʻahia e te Fatu. ʻA parahi ai, mā te feruri e aha tāʻu e nehenehe e parau i te ʻutuāfare, teie te manaʻo e tae mai, ʻa faʻaʻohipa i te parau a te Faʻaora. E nō reira e faʻaoti au i te mahana. E tāna mau parau. ʻO te Faʻaora te vārua māmā ra. E haere mai ʻoutou iāʻu nei, e te feiā atoʻa te rahi te teiaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. E e haʻamāmā vau i te hopoiʻa i niʻa i tō ʻoutou tāpono, e ʻaita roa ʻoutou e teiaha ra i niʻa ia ʻoutou tuʻa i roto i te faʻatītīraʻa, ʻia ʻite pāpū ʻoutou e te hiʻo aroha nei au te Fatu te Atua i tōʻu mau taʻata i roto i tō rātou ʻati, ʻaita rātou i vaiiho ʻōtare noa ia ʻoutou, e hoʻi mai vau ia ʻoutou nei. Nō ʻoutou tē peʻapeʻa nei au reira i roto i te mau fifi, tē parau pāpū nei au, tē faʻaroʻo nei tō tātou Metua i te ao ra, i tā tātou mau tiʻaororaʻa i te roimata, e pāhono ʻoia i tōna paʻari rahi. ʻUa ʻite au e haʻapūai ʻoia ia ʻoutou, mai tāna i nā reira i tō mātou ʻutuāfare i te mau taime i te hinaʻarohia. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. We are grateful to those who have spoken and are grateful to the Tabernacle Choir. Māuruuru maitaʻi nō te mau hīmene nehenehe roa, tei hōroʻahia mai e te pupu hīmene i te poʻipoʻi. I teie nei, e hīmene mai te pupu hīmene, His Eye is on the Sparrow. E tō tātou taʻata haʻaʻao hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa, ʻo te peretiteni Dallin H. Oaks. Tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. I muri mai i tāna aʻoraʻa, e ʻōpani mai te pupu hīmene i teie pureraʻa i te hīmene, Peʻe au iā ʻoe. E hōroʻahia mai te pure hopeʻa e Elder Adrian Ochoa nō te Hituʻahuru. Why should my How does your church E nāfea tā ʻoutou ʻĒtārētia i taʻa ai i te tahi atu mau faʻaroʻo? ʻUa tauiui tāʻu pāhonoraʻa i te uiraʻa faufaʻa roa ʻia au i tōʻu paʻariraʻa e au i te tupuraʻa o te ʻĒtārētia. I tōʻu fānauraʻahia i Utah i te matahiti 1932, e 700 tauatini noa rahiraʻa mero i roto i te ʻĒtārētia, tei ʻāhuehia i Utah e i te mau fenua faʻaʻati. I te reira tau, e hitu anaʻe hiero e vai ra. I teie mahana, ʻua taʻuma te mau nūmera i te faito hau i te 17 mirioni i roto i nā fenua 170. I teie mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe ʻĒperēra, ʻua haʻamoʻa tātou hōʻē 189 mau hiero i roto i nā fenua e rave rahi, e tē vai nei hōʻē 146 atu ā i roto i te faʻaineineraʻa e te paturaʻa. ʻUa faʻauruhia vau e parau atu nō niʻa i te tumu nō te mau hiero, e te ʻāʻai, e te tiʻaraʻa o te mau fafauraʻa i roto i tā tātou mau haʻamoriraʻa. Te fafauraʻa, A covenant Te fafauraʻa, ʻo te hōʻē ïa tautoʻoraʻa nō te faʻatupu i te tahi mau hopoiʻa. E mea faufaʻa te mau tautoʻoraʻa nō te faʻatanoraʻa i tō tātou mau oraraʻa tātaʻitahi, e nō te tupuraʻa nō te tōtaiete. Tē faʻatātīhia nei te tumu parau i teie mahana. Tē pātoʻi nei te hōʻē reo nō te pae iti i te mana faʻatumuhia e te onoono nei, e mea tiʻa i te mau taʻata ʻia faʻatiʻamāhia mai roto mai i te mau tāpeʻaraʻa rau o tē faʻaiti nei i tō rātou tiʻamāraʻa. ʻUa ʻite rā tātou mai roto mai i te tauatini matahiti ē, e mea tiʻa ʻia faʻaruʻe atu i te tahi tuhaʻa nō tō tātou mau tiʻamāraʻa, ʻia roaʻa mai rā te mau maitaʻi nō te oraraʻa i roto i te mau pupu taʻata faʻanaho-maitaʻi-hia. ʻUa niuhia taua mau faʻaitiraʻa i te mau tiʻamāraʻa tātaʻitahi i niʻa i te mau tautoʻoraʻa ʻaore rā mau fafauraʻa, tei haʻapāpū ʻāfarohia ʻaore rā i fāriʻi-noa-hia. Teie te tahi mau hiʻoraʻa nō te raveraʻa i te mau hopoiʻa i tāʻatihia i te fafauraʻa i roto i tō tātou tōtaiete. Te mau haʻavā, te nuʻu faʻehau, te mau rave ʻohipa nō te ea, e te mau feiā tūpohe auahi. Te feiā atoʻa e rave nei i te mau ʻohipa mātauhia, ʻua haʻapāpū rātou ʻia nā reira nā roto i te hōʻē parau hōreo, ʻaore rā fafauraʻa. ʻOia atoʻa. ʻOia atoʻa nō tā tātou mau mitionare rave tāmau. ʻUa haʻapaʻohia tō rātou ʻahu e mau tāpaʻo iʻoa taʻa ʻē, nō te faʻaʻite ē, tei raro aʻe rātou i te fafauraʻa, e nō reira e hopoiʻa tāna nō te haʻapiʻi, nō te tāvini. E au ʻia tauturuhia nō te reira tāviniraʻa. Te hōʻē atu ā tumu nō te reira, ʻo te faʻahaʻamanaʻoraʻa ïa i te reira mau taʻata tā rātou mau hopoiʻa. ʻAita e tahutahu e vai ra i roto i tō rātou ʻahuraʻa, ʻaore rā mau tāpaʻo taʻa ʻē. E faʻahaʻamanaʻoraʻa hau noa rā i te mau hopoiʻa taʻa ʻē tā rātou i fāriʻi e amo. Hōʻē atoʻa nō te tāpeʻa momoʻaraʻa, ʻaore rā faʻaipoiporaʻa, e tō rāua auraʻa ʻia faʻaʻite i te feiā e hiʻo mai nei, ʻaore rā te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau taʻata e tāmau nei i te reira i tā rātou mau hopoiʻa fafauhia. E tano atoʻa te mea o tāʻu i parau nō niʻa i te riroraʻa i te mau fafauraʻa e niu nō te faʻanahoraʻa i te mau oraraʻa tātaʻitahi, nō te mau fafauraʻa pae faʻaroʻo iho ā rā. ʻUa niuhia te haʻamauraʻa e te ʻāʻai nō te mau pupu e mau tītauraʻa pae faʻaroʻo i niʻa i te fafauraʻa. E hiʻoraʻa, e faufaʻa rahi te fafauraʻa a Aperahama nō te mau faʻaroʻo tumu e rave rahi. Tē faʻahiti pinepine nei te faufaʻa tahito i te fafauraʻa i rotopū i te Atua e ʻo Aperahama e tōna huaʻai. Tē faʻaʻite mātaratara maitaʻi nei te tuhaʻa mātāmua nō te Puta a Moromona i pāpaʻihia i te tau o te faufaʻa tahito i te tiʻaraʻa o te mau fafauraʻa i roto i te ʻāʻau, i te ʻāʻai, e te haʻamoriraʻa a te nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻUa parauhia ia Nephi ē, ʻua riro te mau pāpaʻi nō te taua anotau ra ei pāpaʻi parau o te mau ʻāti Iuta, i roto i reira te mau fafauraʻa a te Fatu, ʻo tāna i rave i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera. Tē faʻahoro pinepine atoʻa nei te puta a Nephi i te fafauraʻa a Aperahama e ia ʻĪteraʻera, ʻo te feiā i fafau atu i te Fatu. ʻUa pāpaʻi-atoʻa-hia te ʻohipa fafauraʻa e te Atua i roto i te Buka a Moromona, nō niʻa iā Nephi, Iotefa nō ʻAifiti, te ariʻi Peniamina, Alama, e te tāpena Moroni. I te taeraʻa mai te taime nō te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai i te ʻīraʻa o te ʻevanelia a Iesu Mesia, ʻua piʻi te Atua i te hōʻē perofeta, ʻo Iotefa Temita. ʻAita tātou i ʻite i te faʻataʻatoʻaraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa mātāmua nā te merahi Moroni i teie perofeta ʻāpī. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻua parau ʻoia iā Iotefa ē, e ʻohipa tā te Atua i faʻataʻa nāna nō te rave. E mea tiʻa ʻia faʻaʻitehia te ʻīraʻa o te ʻevanelia mure ʻore, e te mau fafauraʻa i faʻaauhia i tō rātou metua. ʻUa ʻite atoʻa tātou ē, te mau pāpaʻiraʻa moʻa tā te tamaiti ra ʻo Iotefa i taiʻo hohonu roa, nā mua ʻoia e faʻaʻuehia ai ʻia haʻamau i te hōʻē ʻĒtārētia, ʻo te mau haʻapiʻiraʻa ïa e rave rahi nō niʻa i te mau fafauraʻa ʻo tāna e tātara ra nā roto mai i te Buka a Moromona. ʻO teie buka te puna rahi roa aʻe nō te ʻīraʻa o te ʻevanelia, ʻāmui atoʻa mai te mau faʻanahoraʻa a te Atua nō tāna mau tamariʻi, e ʻua ʻī roa te Buka a Moromona i te mau parau faʻahoro i te mau fafauraʻa. Nō tōna taiʻo tāmauraʻa i te Pīpīria, ʻua ʻite ʻo Iotefa i te faʻahororaʻa a te puta a Hepera nō niʻa i te hinaʻaro o te Faʻaora ʻia faʻaau i te faufaʻa ʻāpī i te ʻutuāfare nō ʻĪteraʻera e te ʻutuāfare nō Iuta. Tē faʻaau atoʻa nei te Hepera iā Iesu ei ārai nō te faufaʻa ʻāpī. Mā te faʻahiahia, ʻua parauhia te ʻāʻamu nō te oraraʻa tāhuti nō te Faʻaora, te faufaʻa ʻāpī, ʻoia hoʻi, te fafauraʻa ʻāpī. E niu faufaʻa te mau fafauraʻa i roto i te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai o te ʻevanelia. Mea taʻa maitaʻi te reira i roto i te mau taʻahiraʻa mātāmua roa i faʻauehia mai e te Fatu i te perofeta ʻia rave nō te faʻatiʻaraʻa i tāna ʻĒtārētia. I muri noa iho i te piaraʻahia te Buka a Moromona, ʻua arataʻi te Fatu te faʻatiʻaraʻa o tāna ʻĒtārētia i faʻahoʻi-faʻahou-hia mai, tē parauhia te iʻoa, te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Tē faʻaʻite nei te hōʻē heheuraʻa nō ʻEperēra 1230 ē, e fāriʻihia rātou nā roto i te bāpetizoraʻa i roto i tāna ʻĒtārētia, ʻia faʻaʻite anaʻe rātou ē, ʻua tātarahapa mau rātou i tā rātou ra mau hara atoʻa, e tē hinaʻaro nei rātou ʻia rave i te iʻoa o Iesu Mesia i niʻa iho ia rātou ra, mā te hinaʻaro mau ʻia tāvini iāna e tae noa atu i te hopeʻa ra. Tē parau atoʻa nei teie heheuraʻa ē, e mea tiʻa i tō te ʻĒtārētia ʻia tairuru pinepine nō te rave i te pane e te uaina, te pape, ei haʻamanaʻoraʻa i te Fatu ra iā Iesu. Mea māramarama roa te faufaʻa nō teie ʻōroʻa i roto i te mau taʻo tei faʻataʻahia nō te peresbitero, ʻaore rā te tahuʻa e pure nei. E haʻamaitaʻi ʻoia i te tāpaʻo nō te faraoa nā te mau vārua o te feiā atoʻa o tē rave mai nei, ʻia faʻaʻite rātou iā ʻoe, e te Atua, te Metua mure ʻore. E tiʻa ia rātou i te rave i te iʻoa o tō Tamaiti i niʻa iho ia rātou, e i te haʻamanaʻoraʻa iāna e a muri noa atu, mā te haʻapaʻo maitaʻi i tāna mau faʻaue tāna i hōroʻa mai ia rātou ra. ʻUa faʻahiti-faʻahou-hia mai te faufaʻa rahi nō te mau fafauraʻa i roto i te parau ʻōmuaraʻa tā te Fatu i tuʻu mai nō te piaraʻa mātāmua o tāna mau heheuraʻa. Tē parau nei te Fatu i reira ē, ʻua piʻi ʻoia iā Iotefa Temita nō te mea, ʻua fāriu ʻē atu rātou i tāʻu mau ʻōroʻa, e ʻua ʻōfati hoʻi i tāʻu fafauraʻa mure ʻore. Tē faʻataʻa nei te heheuraʻa ē, ʻua tuʻuhia mai tāna mau faʻaueraʻa, ʻia faʻatiʻahia tāʻu fafauraʻa mure ʻore. I teie mahana, tē taʻa maitaʻi nei tātou i te vairaʻa o te mau fafauraʻa i roto i te ʻĒtārētia i faʻahoʻihia mai, e te haʻamoriraʻa o tōna mau mero. ʻUa hōroʻa mai te Peretiteni Gordon B. Hinckley i te hōʻē haʻapotoraʻa nō te hopeʻaraʻa o tō tātou bāpetizoraʻa e te raveraʻa tāhepetoma i te ʻōroʻa. ʻUa riro te mero tātaʻitahi o teie ʻĒtārētia, tei tomo mai nā roto i te bāpetizoraʻa, ei tuhaʻa nō te hōʻē fafauraʻa moʻa. ʻIa rave anaʻe tātou i te ʻōroʻa moʻa nō te tāmāʻaraʻa a te Fatu, tē faʻaʻāpī nei tātou i te reira fafauraʻa. ʻOia atoʻa tō tātou perofeta, tē parau pinepine nei Peretiteni Nelson nō te ʻēʻa nō te fafauraʻa. E faʻahoʻi nei ia tātou i mua i te Atua, e ʻo te tumu ia nō tō tātou auraʻa i te Atua. Tē haʻapiʻi atoʻa nei ʻoia ia tātou ʻia hiʻo i te hopeʻaraʻa mai te ʻōmuaraʻa, e ʻia feruri tiretiera. I teie nei, e parau atu vau nō niʻa i te mau fafauraʻa i te hiero. Nō te rave hopeʻaraʻa i tāna hopoiʻa e faʻahoʻi faʻahou mai i te ʻīraʻa o te ʻevanelia a Iesu Mesia, ʻua haʻapau te perofeta Iotefa Temita i tōna mau matahiti hopeʻa nō te paturaʻa i te hōʻē hiero i Nauvoo, Illinois. Nā roto iāna, ʻua heheu mai te Fatu i te mau haʻapiʻiraʻa moʻa, parau haʻapiʻiraʻa tumu e te mau fafauraʻa i te feiā i muri mai iāna nō te faʻatere i roto i te mau hiero. I reira te feiā i fāriʻi na i tō rātou ʻōroʻa, ʻia au i tōna parauraʻahia, e haʻapiʻihia ai te faʻanahoraʻa a te Atua nō te faʻaora e anihia ai ʻia rave i te mau fafauraʻa moʻa. ʻUa parauhia te feiā i ora maitaʻi i te reira mau fafauraʻa e roaʻa ia rātou te ora mure ʻore. E nā rātou te mau mea atoʻa, e e pārahi hoʻi rātou i mua i te aro o te Atua e tōna ra Mesia, e a muri, e a muri noa atu. ʻUa faʻaterehia te mau ʻōroʻa faʻaʻahuraʻa i roto i te hiero nō Nauvoo i roto i te hōʻē taime poto roa. Hou te feiā ʻōmua mātāmua ʻa tiʻavaruhia ai nō te fano atu i tō rātou tere rahi e tae atu i te mau mouʻa ātea nō te ʻōaʻa o te rā. Tē vai nei te mau ʻiteraʻa pāpū nō te feiā ʻōmua, e nā te pūai o tō rātou i fāriʻi nā roto i tō rātou tāʻatiraʻahia i te Mesia, i roto i te mau fafauraʻa, faʻaʻahuraʻa i roto i te hiero nō Nauvoo, i tūraʻi pūai ia rātou ʻia fano atu e ʻia haʻamau ia rātou iho i te ʻōaʻa o te rā. Teie te feiā faʻaʻahuhia i roto i te hōʻē hiero, te hopoiʻa nā rātou ʻia ʻahu i te ʻahu hiero. E tuhaʻa ʻite ʻore hia nō te mea e ʻahuhia te reira i raro aʻe i te ʻahu nā rāpae atu. E faʻahaʻamanaʻo te reira i te mau mero haere hiero i te mau fafauraʻa moʻa tā rātou i rave, e te mau haʻamaitaʻiraʻa i fafauhia ia rātou i roto i te hiero moʻa. Nō te haʻapaʻo i te reira mau fafauraʻa, ʻua haʻapiʻihia tātou ʻia ʻahu tāmau noa i te ʻahu hiero, taʻa ʻē noa atu i te mau vāhi e hinaʻarohia. Nō te mea hoʻi, ʻaita te mau fafauraʻa e faʻafaʻaea, e faʻarirohia te tātararaʻa i tō tātou ʻahu hiero, ei faʻaʻiteraʻa ē, tē haʻapae nei ia i te reira mau tītauraʻa e mau haʻamaitaʻiraʻa. I te tahi atu pae, tē faʻaʻite nei te feiā e ʻahu nei i tō rātou mau ʻahu hiero mā te faʻaroʻo, e tē haʻapaʻo nei i te mau fafauraʻa o te hiero, tō rātou vairaʻa ei pipi nā te Fatu ʻo Iesu Mesia. Tē patu nei te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei i te mau hiero e ʻati aʻe te ao nei. Tā rātou fā ʻo te haʻamaitaʻiraʻa ia i te mau tamariʻi i parauhia a te Atua i roto i te haʻamoriraʻa i roto i te hiero, e i te mau hopoiʻa moʻa, e te mau mana, e te haʻamaitaʻiraʻa mā te nātihia i te Mesia, tā rātou e fāriʻi nā roto i te fafauraʻa. ʻUa mātauhia te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei nō tāna rotahiraʻa i te raveraʻa i te mau fafauraʻa e te Atua. E tuhaʻa te mau fafauraʻa nō te mau ʻōroʻa atoʻa nō te faʻaoraraʻa i te faʻateiteiraʻa tāna e faʻatere nei. E mau tītauraʻa faufaʻa roa te ʻōroʻa nō te bāpetizoraʻa, e te fafauraʻa i nātihia i te reira nō te tomo atu i roto i te pātireia tiretiera. E mau tītauraʻa faufaʻa roa te mau ʻōroʻa hiero e te mau fafauraʻa o te reira nō te faʻateiteiraʻa i roto i te pātireia tiretiera. ʻOia hoʻi te ora mure ʻore, te hōroʻa rahi roa aʻe i te mau hōroʻa atoʻa a te Atua. ʻO terā te rotahiraʻa a te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Tē haʻapāpū nei au ia ʻoutou nō Iesu Mesia, te tiʻa faʻatere nō te ʻĒkālesia. In the name of Jesus Christ. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Our beloved Tō mātou Metua here i te ao ra, ʻua here mātou iā ʻoe, e tā ʻoe Tamaiti, ʻo Ietu Metia. ʻUa here mātou, e ʻua māuruuru mātou nō tō mātou perofeta, te hiʻo e te heheu parau, e tā rātou arataʻiraʻa i te roaraʻa o teie ʻāmuiraʻa, e roto i te roaraʻa o tō mātou oraraʻa. Māuruuru mātou nō te feiā atoʻa tē tautoʻo nei, e tauturu ia mātou ʻia haere i mua, i roto i teie ao nehenehe, e tē vai atoʻa ra te fifi. Tauturu ia mātou, e te Metua i te ao ra, ʻia fāriʻi i te ʻoaʻoa, e ʻia tautoʻo mā te itoito, ʻia haʻapaʻo i te mau fafauraʻa tā mātou i rave. Māuruuru mātou nō te mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa tā mātou e fāriʻi. Tē ani nei mātou iā ʻoe ʻia tiʻa ia mātou ʻia faʻaea pāpū noa e te pūai i roto i te ao nei. ʻUa here mātou i tā ʻoe Tamaiti, e i tōna iʻoa. Tē haʻamāuruuru nei mātou iā ʻoe, te Metua i te ao ra, nō tō mātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Sunday morning. Teie ia te haʻapurororaʻa nō te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi Tāpati, nō te 194raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi o te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. ʻUa haʻapaʻohia mai te pehe nō teie tuhaʻa pureraʻa i te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square. ʻUa faʻaterehia mai teie haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te papaʻi tāpiriraʻa, e ʻaore rā te tahi atu ā fā ʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Sister Borden from Hawaii, and I want to thank you for joining millions of people around the world in watching this General Conference session of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. We hope you enjoyed the experience and felt the peace and hope that comes from our Savior Jesus Christ. If you missed any of the speakers, want to rewatch any of the talks, or have questions about what you felt or heard, please visit churchofjesuschrist.org, and missionaries like me can connect with you. The messages you heard today are for everyone, people of all faiths, beliefs, and backgrounds. You heard from followers of Jesus Christ, men and women who love God and want to share his teachings. We testify that Jesus Christ lives. He loves us. He knows the challenges of our day, and that's why he calls apostles, prophets, leaders, and even missionaries like me to share the comforting truths of the gospel of Jesus Christ. The restored gospel of Jesus Christ truly is the good news of our day. When we hear the words of Christ, they enlighten us, inspire us, and invite us to follow him. I hope you felt that throughout this conference session. If you want to learn more about Jesus Christ or receive more inspiring messages, we invite you to talk with missionaries like me or visit churchofjesuschrist.org. Thank you again for joining us. This is the World Report of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, April 2024. Coming up, lighting the world and lighting Times Square. The church's giving machines bring in more donations than ever before. After 4 years of renovations, the St. George Utah Temple opens its doors. But first, from cultivating land to school lunches, the church and the World Food Program teach self-sufficiency in Liberia and bring about a full harvest. Through an inspired relationship between the World Food Program, The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, and the Liberian government, lives are being lifted in this West Africa nation. In rural communities outside the capital of Monrovia, 750 farmers and their families are becoming self-sufficient through their efforts not only to survive, but thrive. Through the group's collaboration, the story begins and ends with, among other things, rice. Planting, harvesting, processing, selling, and most essential, cooking food to eat. A year ago, they was hopeless. They was not organized into cooperative. And now they increase their production and their productivity. We built an agribusiness center because we want them to be modern. And this center is equipped with all the machinery. There's no more hunger in my house. Everybody work together, and at the end of the day, when you have food, you are a happy man. Cooperative farming communities are coming together to create income so that they can become sustainable, so that they don't need the work of the funding from the church or the World Food Program. I am so blessed. My soul is at rest. The culmination of these efforts are exemplified through the Homegrown School Feeding Program, where children are fed. Without food, these kids don't come to school. They're hungry and they can't learn. We started out with a farm, looking at how tomatoes, potatoes, okra, peppers are grown. And then they're brought here to be transformed into nutritious school meals. And to see the look on these kids' face when we handed them a meal was really unbelievable. Thank you. Enrollment for school has doubled since the school feeding was introduced. It allows these kids to learn, to grow, and to meet their full potential. All of this food right here, combined with the rice, and this is a healthy meal for these children. Exactly. We believe in the doctrine of the Savior. He said, "Suffer the little children to come unto me, for such is the kingdom of God." And that's what we're doing here in Liberia. This is children getting food, families producing their own food for their families and their communities. They're not looking for a handout, they're looking for a hand up. My heart is so warm for what we're trying to do here and what we're trying to accomplish. I'm a changed individual. To mark the 10th anniversary of its relationship with the United Nations World Food Program and World Food Program USA, the church hosted a service project at the Bishop Central Storehouse in Salt Lake City in February. There, leaders from the organizations joined more than 200 local young single adults to assemble over 4,300 food boxes for food pantries along the Wasatch Front. If I could get on the top of a mountain tomorrow and scream about the good work that the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints is doing, I would do it. This is what organized religion does. It allows us to be good at scale and then to partner with other people who are good at scale. So if you have a desire in your heart and you can be part of something that's much bigger than you, the impact grows. Among the volunteers was the Relief Society General Presidency and a visit from Elders Jeffrey R. Holland and Ulisses Soares of the Quorum of the 12 Apostles. We're flattered and honored to have you here and proud of these young adults. As part of the anniversary service project, the church and World Food Program USA announced a $4.3 million joint contribution establishing a logistics center in Barbados, the first of its kind in a region that's no stranger to hurricanes and floods. In seeking to follow Jesus Christ's example of caring for those in need, the church released its 2023 annual report. More than $1.36 billion was provided in more than 4,000 projects during the year across 191 countries and territories. In addition, 6.2 million volunteer hours were offered. On March 5th, the responsibility and ownership for the Kirtland Temple in Ohio, as well as several historic buildings in Nauvoo, Illinois, and various manuscripts and artifacts were officially transferred from the Community of Christ to the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. The properties and the artifacts and the documents have significant historical value, but beyond their historical significance, these things carry with them a spiritual significance. The Kirtland Temple will remain an historic building and is open for public tours at no charge. Likewise, in Nauvoo, the Smith family homestead, the Mansion House, and the Red Brick Store are open and available for year-round public tours at no charge. It was with saddened hearts that the church announced the passing of President M. Russell Ballard, acting president of the Quorum of the Twelve Apostles, on Sunday, November 12th, 2023, at the age of 95. Melvin Russell Ballard was born in Salt Lake City, Utah, on October 8th, 1928, to Melvin R. and Geraldine Smith Ballard. He attended the University of Utah, where he met Barbara Bowen. They were married in the Salt Lake City Temple in 1951 and are the parents of seven children, with many grandchildren and great-grandchildren. He was called as a general authority in 1976. With unfailing love in the gospel of Jesus Christ and a heartfelt love for his fellow man, President Ballard's ministry as an apostle has blessed countless lives throughout the world. I bear witness that the resurrected Redeemer of mankind loves all of us, and he has promised if we will follow him, he will lead us safely back into the presence of our Heavenly Father. Following President Ballard's passing, Elder Patrick Kearon was called as the newest member of the Quorum of the Twelve Apostles. The sense of brotherhood as the brand new member of the Quorum was an extraordinary blessing. With the passing of President Ballard, Elder Jeffrey R. Holland was called as the new acting president of the Quorum of the Twelve Apostles and was set apart by Church President Russell M. Nelson on November 15th. Coming up, uniting the world through music. After 50 years, the church prepares to release a new hymn book with newly written music from around the world and some newly returning member favorites. To share hymns together is a really exciting thing. After all was sang and done, the Tabernacle Choir at Temple Square's 9-day, four-concert stop in the Philippines was a huge success. And a primary objective of ours is to carry a message of hope in Jesus Christ. As a part of the ongoing Hope World Tour, the choir's visit to the Philippines in February captured the attention and the spirit of the island nation. When Jesus opened his eyes, he smiled gently. This is a country that's Christian, and they're willing to talk about it. As part of the choir's world tour, this visit to the Philippines is the first in its 177-year history. They were honored by the Philippine Senate, the first choir outside of Asia ever. So we've been embraced. The choir tapped into the talent of Philippine singers Isabel Cuevas and Lea Salonga and sang a portion of their concert in the native language of the Philippines, Tagalog. We're a people that love music. Tabernacle Choir is one way to express that kind of a hope and certainly ambassadors of goodwill. The next stop on the choir's world tour will bring them back to the United States for concerts in Florida and Georgia in early September. And in October, the Tabernacle Choir was joined for their weekly broadcast of music and the spoken word by the glee clubs of Spelman and Morehouse Colleges of Atlanta, Georgia. We were greeted with so much joy, so much love, so much just pure excitement. In the Lord, my soul's been anchored, anchored in the Lord. The idea to bring the choirs together has been years in the making with the college's dean of the Martin Luther King Jr. International Chapel. We actually represent that beloved community that my teacher, Dr. Martin Luther King, envisioned, in which people would live together, not in dissidence, but in harmony. It's unusual in one's lifetime to even see a new hymn book. In 2018, The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints began creating a new hymn book. I think this new collection is going to be inspiring, deeply moving. It will serve all of God's children all over the world. Now in 2024, a small group of hymns that is being considered for the new hymn book will soon be available digitally in the Sacred Music app, the Gospel Library app, and in the online music library as part of a gradual advance release. They will be published first in English, Spanish, Portuguese, and French. When everybody's singing together in a very heartfelt way, there's a power that comes with that. Worshiping God through singing is a tradition shared across the world, no matter the country or culture. With the global growth of the church, the new hymn book will be the same in every language. This will allow the wide array of cultures and traditions in the church to be included when worshiping through song. How exciting is this work to have one hymn book that represents languages from all over the world? There will be many new hymns, as well as hymns church members are familiar with, but which are not available in all versions of the current hymn book, such as this favorite. Come, thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. I'm very pleased to know that Come Thou Fount of Every Blessing will be restored to our new hymn book. Songs of loudest praise. Hymns were not selected based on popularity, but on their ability to improve worship. The reason that we provide sacred music for members of the church is to assist them in coming close to the divine, in worshiping their Heavenly Father and His Son, Jesus Christ. The first group of digitally released hymns will be available May 30th and will be published in English, Spanish, Portuguese, and French. Future groups of new hymns will be released every few months until the full hymn book is complete. The same advance release plan will begin for many other languages over the next few years. Meeting with government leaders, strengthening partnerships to help children, and providing clean water, health care, and spiritual nourishment. Church leaders bring the help and hope of the gospel around the world when we come back. My dear sisters of Relief Society, I am grateful to speak with you today. Marking the 182nd anniversary of the founding of the Relief Society on Sunday, March 17th, President Russell M. Nelson spoke to the women of the church in a worldwide Relief Society devotional. Sisters, please never underestimate the extraordinary power within you to influence others for good. In a recent visit to Washington, D.C., Elder Dieter F. Uchtdorf of the Quorum of the Twelve Apostles met with ambassadors and representatives from nine countries, as well as United States senators. During his meetings, Elder Uchtdorf strengthened relations by answering questions and teaching about the church's efforts in humanitarian work and spiritual enlightenment centered around Jesus Christ. In November, Elder David A. Bednar and his wife Susan ministered to the people of Mexico as the church announced a donation to hurricane relief efforts in Acapulco. That area was hit hard by Hurricane Otis at the end of October. We should be ever vigilant in our prayers and in providing whatever support we can. Also, while in Mexico, Elder Bednar spent time with government and interfaith leaders in Pachuca to discuss the importance of religious freedom. He also participated in an open house for government leaders and diplomats at the Mexico Missionary Training Center. It's not often that two apostles will travel together to the same continent. But in mid-February, Elder Bednar was joined by the church's newest apostle, Elder Patrick Kearon, as they ministered to four African countries. In Liberia's capital city of Monrovia, the apostles met with the country's new president, Joseph Boakai. Elder Bednar and Elder Kearon also flew to Nigeria's capital to visit with the deputy chief imam of the National Mosque in Abuja. The senior leaders also visited two meeting houses. Nice to meet you. Where education initiatives are underway to teach life skills to Latter-day Saint youth and young adults. We have all of these young people, young adults, coming to learn skills from bricklaying to IT skills in animation, and also to have their institute classes all in one building, all in one place. We gathered questions from young adults across the church. In a devotional held at BYU's Marriott Center in November, Elder Quentin L. Cook, along with his wife Mary, and Elder Clark G. Gilbert of the 70 and his wife Christine, spoke to the young adults of the church about facing challenges in life and faith. We recognize that every generation faces circumstances that can lead to a challenge of their faith. I promise you, if you faithfully read the scriptures, pray, and have religious observance in your lives, you will, over time, find answers to your questions. Also in November, Elder Cook led a reception in New York City, where the church has been collaborating with some 60 faith-based organizations on more than 60 projects to bless the lives of more than 42,000 children and families in the New York metro area. And I think that in this room, we have people who are working day and night to bless our Heavenly Father's children, to lift their lives, to have a world that is full of more light. It is fabulous to be here in this anniversary year and have the church honored in this way. It was an historic day for the church in the Kingdom of Cambodia as Elder Dale G. Renlund of the Quorum of the Twelve Apostles met with the Cambodian Prime Minister Hun Manet, marking the 30th anniversary of recognition of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints by the Cambodian government. In the landmark meeting at the Peace Palace, Elder Renlund announced a donation of nearly $2.2 million to build a heart center in a rural area of the southeastern Asian nation. Long life. Thank you. Elder Renlund's visit also included a visit to a hospital in Phnom Penh, where medical equipment provided by the church's humanitarian arm is saving lives. There was a gas explosion. Many patients came here, and because of the donated equipment, they were able to triage and treat those patients. While in Cambodia, the Renlunds also ministered to members. It's just a thrill to get this temple built here. And visited the Phnom Penh Cambodia Temple, currently under construction. In a week-long whirlwind of events, Elder Neil L. Andersen and his wife Kathy ministered in the Philippines in February. The Andersens visited a village where the church repaired three water tanks that provide 1,200 families easier access to water. And with the water, our brothers and sisters can drink of the living water of our Savior Jesus Christ. In San Juan, they met with the recipients of wheelchairs and prosthetics provided by the church. These are the people we love, and we thank you for being here today. They visited the Manila Boys and Girls Town homeless shelter, where the church's school and hygiene kits were distributed. Though you're going through a little bit of a transitional time now, don't ever forget you are a child of God. What is the name of your school? In a visit with school children, the Andersens taught about the importance of family for children of all faiths. This is our granddaughter. The Andersens visited the Manila MTC. Proclaim and teach who he is and what he can bring. Ministered in members' homes. Can we ask a blessing for our son? Love to do that. And took a group of youth through the under-construction Alabang Philippines Temple. Everything in here speaks to the power and the truthfulness of the Lord Jesus Christ. Even if it's not yet done, I can feel his presence and I can feel peace and comfort. In February, Apostle Ronald A. Rasband and his wife Melanie ministered to Latter-day Saints on the Hawaiian island of Maui, where last year's massive wildfires claimed lives and burned homes in Lahaina. Many of those neighborhoods are still closed. These wonderful Latter-day Saints are living the two great commandments. I've seen in my days with them here They love God, they love Jesus Christ, and they love their fellow men and women. In October, Elder Rasband traveled to Vietnam. There, he discussed the importance of religious freedom with government leaders, including the Deputy Prime Minister. He also ministered to members and missionaries. In February, Elder Gary E. Stevenson, joined by his wife Lisa, ministered to Latter-day Saints and missionaries in several African countries. We're so impressed. While in Tanzania, the senior church leaders stopped by a local hospital where church donations are assisting women and children. This is built for women who are expecting and newborn children. And how many children do you have? While in Kenya, Elder Stevenson visited the site of the soon-to-be-completed Nairobi, Kenya Temple. The members are anticipating with great joy the completion and dedication of the temple here. Efforts are also underway to build up the Latter-day Saints in Central and East Africa, where many are considered pioneers. As part of a European ministry trip in February and March, Elder D. Todd Christofferson met with the Minister of Culture and Media of the Government of Croatia. We spoke about the interests of the government and found that there were a lot of different ways we felt we could collaborate in especially helping those with greatest need. Elder Christofferson also met with local leaders in Budapest, where he was able to explain the importance of temple worship and to share the excitement of members for the first temple to be built in Hungary. It has been a really tender experience to be with the people of the Philippines. Known as the Pearl of the Orient, the Philippines is comprised of thousands of islands. Its people, some of the most welcoming. Nice to meet you. Thank you. I just feel this natural love for their kindness and gentleness, their openness. This was the experience of two leaders of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, Relief Society General President Camille Johnson and Primary General President Susan Porter. We need sisters like you that are willing to just roll up their sleeves and make this happen. During a 10-day ministry that took them to three of the country's main islands in meetings with civic leaders and humanitarian outreach. They are a beautiful example of optimism, optimism that we find in our Savior Jesus Christ. In the cities of Manila and Roxas, the leaders participated in nutritional screenings. The church recently announced global efforts to improve the health of mothers and their children. It's an initiative led by the Relief Society's General Presidency. And on the island province of Capiz, President Porter joined in a service project with Primary children to benefit a school for youth who cannot see or hear. During the week, they come and live in this special home where they can receive schooling, but they need to have their own food and clothing and supplies. Each of our Primary children were able to give three bags to each of these children. The church is also supporting the efforts of local nonprofits, such as Rise and Rebuild, whose endeavors include providing healthy meals to school children. The leaders shared some of these efforts in a meeting with the country's vice president. Their ministry was dotted with several devotionals for many of the 850,000 Latter-day Saints in the Philippines. The Philippines is a land of faith, faith in Jesus Christ. We really have felt the Hoosier hospitality that everyone told us about. President Johnson also ministered in the Midwestern state of Indiana, where she participated in the annual Indy Festival of Faiths, met with the lieutenant governor, and participated in an interfaith forum on religious liberty. It was the best part of the meeting because here is a woman who represents and leads other women globally whose mission is to help others in need. In December, she traveled to South Korea, Japan, and Mongolia, where she ministered to members, participated in the first South Korean Women's Conference, and met with the Deputy Speaker of Mongolian Parliament. And in March, at the European Parliament in Brussels, President Johnson spoke on a panel on International Women's Day, where she highlighted the importance of supporting women's rights and religious freedom together. Up next, the church's giving machines light Times Square when the record-breaking Light the World giving season kicked off in New York City. And when disaster strikes, they're ready. The church's volunteers in Florida jump into action after Hurricane Idalia. It's the iconic setting like nowhere else to the countdown of a new year, Times Square. You do that one? Okay. It's also the location of the 2023 global release of the Light the World Giving Machines. So, for a half hour on Monday, November 27th, fitting for the eve of Giving Tuesday, the lights on Times Square shined like never before. So seeing in Times Square not only the story of the Nativity, but the beauty that unfolds at the beginning of this season, I never would have imagined in my lifetime that I'd ever be able to see it here. New York City was one of 61 locations around the world with giving machines this past Christmas season. 43 in the United States and 18 internationally. That's more than double last year. At the morning kickoff event, representatives of the nine national and global charity partners were on hand. Lighting the world is needed now more than ever. Pretty remarkable how the church partners with many of these foundations. 100% of everything that comes in, in terms of contributions, goes to these charitable organizations. The church absorbs all the costs, all the infrastructure. Christmas is about others. It's about sharing. A record $10.4 million was donated this season, which adds to a total of more than $32 million since 2017. And one of the miracles of BYU Pathway is that it now allows us, no matter where you live in this church, access to an affordable, high-quality, spiritually based education. BYU Pathway Worldwide, an online higher education institution, now offers a 3-year bachelor's degree and serves more than 65,000 students in 180 countries across the world. The mission of BYU Pathway Worldwide is to develop disciples of Jesus Christ who are leaders in their homes, the church, and their communities. We do this by helping students become spiritually and temporally self-reliant through spiritually based, job-ready certificates and degrees. In the Philippines, Brett Lasse wanted to learn more about his ancestors, so he enrolled in a family history degree through BYU Pathway. Now he has a business as a professional forensic genealogist. I was able to become self-sufficient. I was able to provide for my family and then eventually, you know, help others as well. In Mexico, BYU Pathway changed how Robert Castillo saw an education. Never is enough in terms of learning. We are sons and daughters of a Heavenly Father, and there are many things that we have to learn. In the United States, Julia and her husband plan to enroll in BYU Pathway together. When her husband passed away, she decided to keep pursuing her degree. The things I learned in all the courses had helped me a lot in dealing with not only my own grief, but helping my three boys deal with their grief. Juliet has felt the difference in an education combining academic learning with spiritual learning. I knew how to go to school and do it the world's way. But when I signed up with Pathway, I learned how to do school the Lord's way. In 2018, Roland Nepay became the first Pathway student in the West African country of Liberia. It's too expensive to actually go to the university here in Liberia, especially when you are a family man. BYU Pathway offers a lot for a very affordable price. And in Cambodia, the BYU Pathway religion classes have strengthened Limor Cham's connection to God. It's really helped me to know, like, who we are and also what God He wants us to become. Throughout the world, BYU Pathway is making all the difference. One of the core principles in BYU Pathway is to involve the Lord in your learning. When we involve the Lord in our learning, those doors open up. Hello, this is the Crisis Cleanup Hotline. Members of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints have been preparing for Hurricane Idalia for a long time. All year long, we're training the stakes to run command centers. We're training them to prepare for storms. And after the hurricane subsided, they were ready. More than 1,000 church volunteers came to help Florida residents hit hard by the Category 3 storm. The water came through the home and basically destroyed everything inside of the home. The group removed waterlogged furniture, mucked out mud and debris from the home, and cut down a tree that had fallen on the roof. Yesterday, we had no idea how we were gonna do this by ourselves, you know. This is just a blessing beyond imagination. And in Fanning Springs, Jimmy Perryman and a group of missionaries worked to remove this tree, blocking a family from leaving their property. The way that you show you people you love them is through helping. I really like doing service like this. It's all for Jesus Christ and for your neighbor, the two great commandments. Coming up, we'll take you to the dedications, groundbreakings, and renovations of temples around the world, including an inside look at the newly renovated historic St. George Temple. It is the house of the Lord. When we enter the temple, we can feel his presence. As the work of temple worship grows, several newly completed and renovated temples have been dedicated, including two dedications on December 8th in the United States. In the South, Elder Dieter F. Uchtdorf of the Quorum of the Twelve Apostles dedicated the McAllen, Texas Temple. Located just miles from the U.S.-Mexico border, this temple will serve Latter-day Saints in the Rio Grande Valley, Corpus Christi, and Laredo. In the West, Apostle Ulisses Soares dedicated the Feather River, California Temple. One of 12 temples in the state, the Feather River Temple was dedicated 5 years and a day from the date it was announced by President Russell M. Nelson. On October 22nd, several thousand Latter-day Saints attended as Apostle Ronald A. Rasband presided over the dedication of the Bangkok, Thailand Temple. The first temple on the Southeast Asia Peninsula, the temple district spans from Cambodia to Pakistan and from Nepal to Indonesia. Across the South China Sea, the Okinawa Japan Temple was dedicated November 12th by Apostle Gary E. Stevenson. The Okinawa Temple is now the fourth operating temple in Japan, which alone serves more than 5,000 church members. On January 14th, Elder D. Todd Christofferson of the Quorum of the Twelve dedicated the Lima, Peru Los Olivos Temple. The Los Olivos Temple is the second temple in Lima and fourth operating temple in Peru, where over 600,000 members reside. One week later, Elder Christofferson also dedicated the Orem, Utah Temple. The Orem Temple sits on a site originally settled by Norwegian converts who migrated to Utah in 1864. And on March 24th, President Henry B. Eyring of the First Presidency dedicated the Red Cliffs Utah Temple. Announced in 2018, the Red Cliffs Temple is the second temple in the city of St. George, along with the newly renovated historic St. George Temple. In addition to dedications, since October, ground has been broken for temples in Modesto, California, Fort Worth, Texas, Kaohsiung, Taiwan, Knoxville, Tennessee, and in San Luis Potosí, Mexico. You make your way out of cactus and sagebrush and rugged canyons and enter that valley, and the first thing you see is that temple. The St. George Utah Temple of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints appears as a gleaming alabaster vision against a backdrop of red sandstone in the city that shares its name. Now, after 3 years of extensive renovation, it was rededicated by a returning native son. This is special to me because it's the temple I grew up with as a child. It's where I was baptized. It's where I was endowed. It's where my wife and I were sealed. This temple was the first built in the western United States and was only the third of the restored church after the temples in Kirtland, Ohio, and Nauvoo, Illinois. It's currently the oldest temple in service. The efforts and sacrifices by those early pioneers are reverently regarded by the trades and craftsmen in the 21st century, tasked with a major renovation of the temple, inside and out. The West Addition. Our version is a little bit larger, so it allows for two full elevators and a large grand stair that improves the accessibility for patrons at the temple. The North Addition, with an added plaza and fountain at the new entrance. Reinforcing the foundation of the original structure was needed for upgraded utilities. Reinforcement also stabilized a sagging fourth floor, which is now fully functional. The interior design matches the historic temple. It would have been appropriate in the 1870s and 80s. In the baptistry, this nearly 150-year-old cast iron font has been refurbished. Here, Ancestors of Latter-day Saints can be baptized by proxy for those who did not have the opportunity in this life. Ancestors choose whether to accept that offering. Worshippers are taught in instruction rooms about life's purposes and of God's plan for happiness. In sealing rooms, marriages between a man and a woman are performed, binding their relationship not only for this life, but for eternity. The celestial room symbolizes heaven itself. It is the house of the Lord, and when we enter the temple, we can feel his presence. After a 2-month open house, the St. George Utah Temple was rededicated by President Jeffrey R. Holland on December 10th. We go there to be like him. We go there to feel what he was and what he would have us be. It's been nearly 4 years since the iconic spires of the Salt Lake City Temple were first removed as part of the ongoing Salt Lake Temple renovation project. It's a great feeling to see the work and collaboration from many brilliant and experienced people come together. Now, refurbished and reinforced with steel, the final spire was placed back on top of the temple, with more than 800 construction team members present to celebrate. The steel reinforcement of each of the spires is only one of several comprehensive efforts that have seismically strengthened the temple's towers. Renovation of the Salt Lake Temple and Temple Square is scheduled for completion in 2026. When we return, tech leaders from around the world get insights from an apostle. Latin culture takes center stage at the conference center. And stewardship and sustainability meet as church buildings in Utah become water-wise. These stories and more in the news. The First Presidency has commissioned a new biography of the Church's founding prophet. Announced at the Joseph Smith Papers Conference in September, the new biography will be called Joseph the Prophet. The project will take years to complete and include Church History Department scholars, including many who worked on the Joseph Smith Papers volumes. As part of the Silicon Slopes Tech Summit in Salt Lake City, Elder David A. Bednar of the Quorum of the Twelve Apostles sat down with Utah Jazz owner Ryan Smith for a 45-minute Q&A in front of hundreds of tech leaders from around the globe. Education is a key that opens the door to growth and opportunity. Nearly 15,000 people gathered for Luz de las Naciones, Light of the Nations, the annual celebration of Latin American culture hosted by the church. The celebration was held in the Conference Center in Salt Lake City in November, where 1,000 volunteer performers in traditional clothing brought to life beloved Latin American music and traditions. In an effort to decrease water usage, several meeting houses in Utah have received landscape makeovers. Through reducing lawns, improving irrigation, and adding drought-tolerant native plants, this pilot program for existing buildings joins the water-wise new construction of the church. On November 3rd, U.S. Senator Marsha Blackburn of Tennessee and Nashville community leaders met with Sisters Camille N. Johnson, Tracy Y. Browning, and Andrea Munoz Spannaus of the Relief Society, Primary and Young Women General Presidencies. The women discussed religious liberty and the importance of strengthening and preserving the family. It was beautiful to see that we're not alone in this. Several general officers of women and youth organizations of the church were in San Diego, California in mid-September to participate in an outreach meeting of women leaders of community nonprofit charity groups in the area. The leaders gathered at the Mormon Battalion site in Old Town to learn about one another's organizations and find out how the church can help with their worthy causes. One, two, three. When we come back, making way for a new temple, an old church building gives new life to neighboring churches in Anchorage, Alaska. What we get today will not only help our church, but the 122 churches of the Southern Baptist denomination in Alaska. And we are the last frontier, and neighbors helping neighbors. And that's what we're doing. One, two, three. The Brighton Chapel of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints in Anchorage, Alaska, has served the community for 50 years. I usually fix this stuff. I don't usually take it apart. This building is being torn down to make way for the construction of a new temple that was announced in January 2023. Before the bulldozers, and instead of sending the building materials to a landfill, plans were made to allow community organizations from across the state to take what they need. I have just felt through this whole process that this is what the Lord wants us to do and that He's pleased and He will help us even if we don't know exactly how to make it work. The First United Methodist Church is starting a preschool. Anchorage, like most cities, has a real lack in licensed childcare. And so we're hoping to fill some of that need, especially for the downtown community. The Alaska Children's Institute for the Performing Arts in Kenai is rebuilding after a fire 3 years ago. So these materials are a godsend, literally, breathing life into a lot of other projects around the state, much like ours. I think today what we collected was like 18 doors, a whole bunch of trim and finish work, a handicap access ramp, the curtain system, which will be on our stage. So what looks like not much here will save us tens of thousands of dollars and will be put to work enriching the lives of young people and giving them a purpose for years to come. The New Hope Baptist Church collected materials for their entire organization. We're here to see what we can do, not only to help our church, but our organization, the Alaska Baptist Resource Network. What we get today will not only help our church, but the 122 churches of the Southern Baptist denomination in Alaska. The Islamic Community Center of Anchorage, Alaska, needed a podium. The idea sharing physical things as we do today might really give sort of, call it the trust between the communities that, yeah, we can contribute to you and hopefully we can contribute to the church in the future. The city of Nenana, 300 miles north of Anchorage, came to collect many items, including the basketball hoops to go into a new recreation hall. We've got long, dark winters with not a lot of activities for kids, so this will give them something fun to do. And for the members who have been attending this meeting house, the future is bright. When the building caught fire back in 2007, I remember walking in through the chapel and seeing the ceiling all over the pews and the snow everywhere, and it was a feeling of tragedy. And I worried that it would feel like that, coming and seeing everything dismantled. But instead, there's just this energy and excitement about what's to come and what's going to be happening for the church here in Alaska as it grows, and for the community as it grows around that as well. This has been the World Report for The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, April 2024. To watch the World Report online and watch full-length versions of these stories, subscribe to the Church Newsroom YouTube channel or visit newsroom.churchofjesuschrist.org. Members and friends of the church, thank you for volunteering this past year in your congregations and communities, and for responding to disasters around the world. You have been much more than just hearers of the word. You have been doers. Thank you for helping me find a home. Thank you for supporting job training. Thank you for helping us distribute food to millions. Your efforts have been magnificent. Thank you, members and friends of the church, who have donated time and resources to the church's welfare and humanitarian efforts. Thanks to your generosity, we have helped people in need in nearly 200 countries. When communities have access to clean water, they can break free from poverty and change their lives. So, I want to send you all a big thank you for all your support. UNICEF would like to express its sincere gratitude to the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Through this project, we'll be able to provide support to children and mothers in Haiti. Thank you for helping us deliver humanitarian aid. Thank you for helping me serve my community. Thank you for helping me find a job. Service begins in our homes, and expands to our communities and nations. Thank you for contributing over 6 million hours of service by volunteering in church operations, service missions, disaster relief efforts, and community projects. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you for your discipleship, for your thoughtfulness, your sacrifice, and your love. May God bless you as you strive to emulate our Savior Jesus Christ's example in reaching out to your brothers and sisters in need, whoever and wherever they are. I came into this room. There was a chair, and they asked me to sit down. Noticed that it was open space and beautiful windows. Didn't know quite what to expect, and so we'll see where we end up. My grandmother was a great teacher. She taught us everything. Una perspectiva de mi familia puede ser mi propio padre, que me ayudó y me formó para poder llegar a ser lo que soy. A characteristic of my dad that I think I've inherited from him is a kindness. I learned from him to love everyone and give everyone a shot. Person who made a extremely significant difference in my life was my grandma. She was my everything when I was a little girl. Someone that made a big impact in my life is my sister. She did everything for her family, not thinking about her own self. I'm trying to be more like her. How do I compare to my grandmother? What I think that makes an extraordinary person is, first of all, the talent that they have. I don't think I'm extraordinary in any way. I think I'm just a regular person. I feel my life is average. I don't think I've lived an exemplary life. I'm not sure if anyone would ever want to read my story. They asked me these questions about my life, and then this movie projector started playing, and it was a video about me. Hi, Maj. Hola, Papa. Hi, Rito. Hi, Lola. If I were to describe you in three words, I would choose integrity, brave, selfless. I saw my photos on the screen, And it made me think of my families where I came from. I don't know if it's because you lost your dad at such a young age, but you've always taught us to be close to our family and be grateful. There's just a feeling of happiness and togetherness. You never showed any fear. You showed courage and bravery. You're everything I wanna be. How could I ever help you see the light you gave to me means more than I could ever say. You're everywhere when I run free. With every word and every plea, you brought me back to you and turned my nights back into day. I'm letting go of all the pain, of all the ways I let you down when I was searching on my own. And when I found I've lost my way, I'll think of when you held me close and said, "I'll never be alone." Y siempre ha sido un gran ejemplo para mí. Es un gigante entre hombres. They make me feel so special. You guys just treat each other with so much love, and it's just really great to see that relationship. You mean the world to me, Mom. I love you. I think I have the best grandma and grandpa in the whole world. I love you, Lola. When I saw that video, it made me feel like my story was worth remembering. When I see that my story has touched other people, it gives me great joy. Me sentí muy feliz porque veo que mis hijos han seguido el ejemplo de progresar, de ser mejores. I feel blessed that they have this, 'cause that was my purpose, my thought, to give them memories that I have done something to make an influence or to bring joy to them or to touch their hearts. Seeing my family, I realized that my life was important. I think we're running out of time for me to say to you, the life you lived was so much more than ordinary. And when we have to say goodbye, I'll find a way to have the strength you had, 'cause it's a part of my own story. And I'll remember the way you looked, the way you lived, the way you loved. Forever. When I saw my mom and dad, the rest of the family that have gone before, I just miss them so much and realize all the influence that they have done to shape my character. Made me sad and happy at the same time. It was too much to express. I want my grandchildren to remember me as their best friend, as their biggest cheerleader, that I love them. I realized that I've influenced other people too. Yo creo que mi historia debe ser recordada para mis hijos. Hubiera querido tener mejores películas si hubiera tenido un aparato como este. Sí. I realized that it's important to leave them a story of my life. My story. My story. Mi historia. My story is worth remembering. Our Father knows that when we are surrounded by uncertainty and fear, what will help us the very most is to hear His Son. Because when we seek to hear, truly hear his Son, we will be guided to know what to do in any circumstance. What will happen as you more intentionally hear, hearken, and heed what the Savior has said, and what he is saying now through his prophets? I promise you that you will be blessed with additional power to deal with temptation, struggles, and weakness. I promise miracles in your family relationships and daily work. And I promise that your capacity to feel joy will increase, even if turbulence increases in your life. When the stars burn out and the strong winds come, I will lift my eyes to the rising sun. He is the Prince of Peace. He steadies my soul. I am his hands and feet. The whole world will know I'm a disciple of Christ. I will never leave him. He is the truth and the life. He's the strength in my weakness. I will shine till the whole world sees. He's the light that will set us free. I'm a disciple of Christ. Out of all the paths that I could take, giving him my life was the only way, only way. He is my fire by night, the air in each breath, so I'll stand and testify again and again. I'm a disciple of Christ, and I will never leave him. He is the truth and the life. He's the strength in my weakness. I will shine till the whole world sees. He's the light that will set us free. I'm a disciple of Christ, a disciple of Christ, a disciple of Christ. I'm a disciple of Christ. I will never leave him. He is the truth and the life. He's the strength in my weakness. I will shine till the whole world sees. He's the light that will set us free. Oh, I'm a disciple of Christ, a disciple of Christ, a disciple of Christ. This is a church. This is a believer. This is a hymn. These are thoughts and prayers. This is loving your enemy, loving your neighbor, loving God. This is faith. This is forgiveness. This is hallelujah. This is religion. This is organized religion. This is church. ¿Qué pasó, papi? Tu mamá y yo tuvimos un pequeño desacuerdo. Pero hace mucho tiempo. No, fue hace unos minutos. Ahora sí pasó mucho tiempo, ¿verdad, papi? Life's most important lessons are best learned in the home. All of us, every single person ever, is a child of God. He is our Father in heaven, and He loves us. And not just with perfect knowledge, but with perfect empathy. He knows how you feel. He knows what you need. He knows your heart. He knows the things that keep you up at night, but He also knows the things that make you smile. His plan is greater than anything you could have ever imagined for yourself. He's always been on your side. When you choose to take steps toward Him, our future starts to feel brighter. We can stop dwelling on the things we've done and feel excited about who we can become. We'll help you build a relationship with God so you can find your purpose in life. Sign up to talk to missionaries in your area. Like us. There's perhaps no other phenomenon in the animal kingdom that captures the imagination of man more deeply than migration. Driven by some unseen force that transcends the individual, entire species join together to brave daunting distances and trying obstacles to return to their homes. Some monarch butterfly populations migrate 5,000 kilometers each year to climates better suited for their survival. Some species of turtles travel across the Pacific Ocean from Indonesia to the coast of California. Humpback whales swim from the cold waters of the North and South Poles toward the equator and then back again. Perhaps even more incredibly, the Arctic tern flies from the Arctic Circle in the north to Antarctica in the south and back again every year. A distance of some 100,000 kilometers. When scientists study this fascinating phenomenon, they search for the answers to one of the biggest questions of all. How do they know where to go? And how does each new generation learn this behavior? Much of this is still a mystery. But as we observe this powerful instinct at work in animals, we cannot help but also ask the question, is it possible that human beings have a similar yearning, an inner guidance system, if you will, that draws them to their heavenly home? I believe that every man, woman, and child has felt the call of heaven at some point in his or her life. Our beloved Father in heaven has given us the light of Christ, and deep within each one of us, a heavenly stirring urges us to turn our eyes and hearts to Him. Some might suppress this yearning, and deadened their souls to its call. But those who do not quench this light within themselves can embark on an incredible journey, a wondrous migration toward heavenly climes. When you walk the path of discipleship, when you move toward Heavenly Father, there is something within you that will confirm that you have heard the call of the Savior and set your heart toward the light. It will tell you that you are on the right path and that you are returning home. We believe in the divine potential of all of God's children and in our ability to become something more in Christ. In the Lord's timing, it is not where we start, but where we are headed that matters most. To demonstrate this principle, I will draw on some basic math. The intercept, for our purposes, is the beginning of our line. The intercept can have either a high or a low starting point. The slope of the line can then be positively or negatively inclined. We all have different intercepts in life. We start in different places with different life endowments. Some are born with high intercepts, full of opportunity. Others face beginning circumstances that are challenging and seem unfair. We then progress along a slope of personal progress. Our future will be determined far less by our starting point and much more by our slope. Jesus Christ sees divine potential no matter where we start. He saw it in the beggar, the sinner, and the infirm. He saw it in the fisherman, the tax collector, and even the zealot. No matter where we start, Christ considers what we do with what we are given. While the world focuses on our intercept, God focuses on our slope. In the Lord's calculus, He will do everything He can to help us turn our slopes toward heaven. This principle should give comfort to those who struggle and pause to those who seem to have every advantage. Let me start by addressing individuals with difficult starting circumstances, including poverty, access to education, and challenging family situations. Others face physical challenges, mental health constraints, or strong genetic predispositions. For any struggling with difficult starting points, please recognize that the Savior knows our struggles. He took upon Him our infirmities, that His bowels might be filled with mercy, that He might know how to succor us according to our infirmities. Let me share two areas of encouragement for those with difficult starting circumstances. First, focus on where you are headed and not where you began. It would be wrong to ignore your circumstances. They are real and need to be addressed. But over-focusing on a difficult starting point can cause it to define you and even constrain your ability to choose. Let me share two areas of counsel for those with elevated starting points. First, can we show some humility for circumstances we may not have created ourselves? As former BYU President Rex E. Lee quoted to his students, We have all drunk from wells we did not dig and warmed ourselves by fires we did not build. He then called on his students to give back and replenish the educational wells that earlier pioneers had built. Failure to reseed the fields planted by others can be the equivalent of returning a talent without increase. Second, focusing on a high starting point can often trap us into feeling that we are thriving, when in fact, our inner slope may be quite stagnant. Whether we start in abundant or difficult circumstances, let us keep our sights and our slopes pointed heavenward. As we do, Christ will lift us to a higher place. You can't plan for things like this. Suddenly I get this phone call, and it was a police officer. What happened? Mike had no clue how bad it was, and I was just telling him it's a lot worse than we think. I'm fairly certain I blacked out for a few seconds. I remember him telling me to just look down at his leg, and I could just see, like, the bones inside his leg. When I was sitting there, I was just hoping not to die. You could tell he was losing a lot of blood. They tourniqueted his leg. It's bad. And they said, "We've got to life flight him." I had to put my trust in God that everything would be good. I didn't know that I could die that day. I didn't know that it would change my life forever. Hi, my name is Dallin. If I had to describe myself, I would say I'm very energetic and outgoing. People say the glass is half empty or half full. I would say it's either half full or, like, all the way full, half with water, half with air. I remember when he was little and he was just such a fireball everywhere, just all over. Here's the kid that in fifth grade uses his Christmas money to buy a weighted vest so he could run to school and back. Me and Dallin have been friends forever, and we've done everything together, and he's always just been super positive about everything. I had just finished my first week of seventh grade, and I was like, "Hey, I'll go hang out with my friends." So, went over to my buddy's house. He rode his bike over to our house and asked if I wanted to go do something, like go to the river or something. We would do this often, so hopped on our bikes, went down to our nearby river, and we were riding, and there's these dirt trails that we're familiar with. We were riding along and it was getting pretty hot, so we, like, got to a spot where we thought it looked deep in there so we could get in and maybe swim around a little bit. So we were like, "Oh, let's jump in the river." And we started climbing down this embankment. We came across a little, like, spot, like a little ledge, and above us there was just these rocks. And it was kind of difficult to get down, so we were, like, navigating our way across. And there was this rock, a bush, and another rock, and we were just stepping over the bush. So we set our hands up on this ledge above us. And we put our hands up to steady ourselves. Just the weight of our hands made this whole ledge fall on top of us. It was about a 3-foot ball, rolled down and hit my friend Andrew and knocked him back. It was so quick, within seconds, that it happened. And they just came loose and crashed down on us. And the larger one came down on me, and it scraped my leg all the way down and then crushed my foot. And I remember us both just screaming and crying after that. And we both had the adrenaline to climb up that hill. I'm not even sure how. There were definitely some miracles there. And we started walking, and we walked about 40 yards. And then I realized I couldn't go any farther, so I sat down and I told my friend, "You go on, you go, I can't. I was too badly injured." I was just praying as I was running, just praying out loud that everything would be okay and he'd be okay. I was praying just to stay alive and for help. And I was running past, like, people's stuff and people's bags on there, and there was no people. I couldn't find anyone. He told me the adrenaline just kept him going, and the thought of me being seriously injured helped him to just keep running. He ran about a mile. I finally found Ed on the trail. He was riding his bike. He rides his bike every day, and he'll go down to this river trail, and he always turns right and goes all the way down the trail and then all the way back up to his house. But he decided, "I'm gonna turn left. Like, I just feel like I need to turn left." And the first person he saw while he was riding was my buddy Andrew. So Andrew told me Dallin's name. He gave me the direction of where I needed to go. I'm yelling out Dallin the entire time. Finally, I hear, "I'm here." I came over a ridge and I saw him. And as I went over the ridge, he was sitting up and he lay down as soon as he saw me coming over the ridge. And as soon as I got to him, I realized, wow, this is pretty serious. His cut was from the mid-thigh all the way down to his ankle. His ankle was crushed. So the very first thing that I did was I noticed that his tourniquet, it was untied. I tied it up, put it in a very tight knot. Of course, I'm making sure that he's okay. I'm making sure that he's conscious and he's not in shock and he's doing okay. He carries around pictures of Christ, and he handed me one of those. That helped just calm, not necessarily my body, but my mind to know that, first of all, I was gonna get through this. Second, that there was someone who had already been through this for me, and that he suffered as I suffered, and that he could relate and he would help me through it and understand what I was going through. Suddenly I get this phone call. It was a police officer. He said, "I'm down at the river trail. I'm with your son." And the first thought in my mind was, "What did he do?" My worst fear in that moment was that I would lose Dallin. And as I came around the corner to the parking lot where there was a paramedic, there were fire department, there were police cars. They said that they had given him morphine and that they had tourniqueted his leg. And I, at that moment, probably being the wimp that I am, decided that I would not look, I wouldn't view his leg or his foot because I wanted to be strong for him. Dallin is getting life flighted to Primary Children's. He's crushed his foot. It's pretty bad. He's got a tourniquet on his left leg. The worry is the viability of the foot. As we pulled up to the hospital and into the emergency room, we were ushered back to be with him. And at that point, I focused more on Dallin directly, so I kind of just went by his side. They immediately took me in for my first surgery. They tried to make the bleeding stop. I came out of that surgery, I'm not exactly sure how many hours it was, but the doctor said I had thousands and thousands of stitches. I remember telling my dad, saying, you know, I heard him say, "They don't think they can save the foot." And my dad was so funny. He said, "Oh, if anybody could hop around on a contraption, it would be Dallin," you know? Later that night, Dallin, it was late at night, in the middle of the night, he woke up and I was by his side, not really sleeping much at all. And he goes, "Hey, Dad, do you think this'll mess up my running?" Before my accident, I was the fastest kid in my school. We would run the mile, and I would get first almost every time. He had always had a dream of just running on the track team. And even though we were praying for miracles, the biggest miracle I think I was praying for was that something could happen mentally and inside of him where he could recognize the Lord's hand in his life and not fall away from that and not be bitter about that, because people have physical trials, but usually physical trials don't affect people until it gets to them mentally, until it gets to them spiritually, and it affects them that way. We went back to the doctor's office, and he said, "I'm so sorry, but it looks like we need to amputate the foot." And I remember Mike saying, "Can you give us a minute?" You know, and the team said, "Sure," and they stepped out, and the three of us just kind of huddled and had a good cry. I remember my amputation surgery. I didn't know what it was gonna feel like. I didn't know what I was going to think, and I remember opening my eyes, sitting up, and looking down at my foot. I said to my dad, "Well, that's smaller than I thought." It's been inspiring to watch him. He had kind of come to grips that this was going to have to be. And I've found that whenever we turn to God, that it's better than it would be without God. And that's what Dallin did. He turned to the Lord. There is peace in trusting in Him. That following spring, when the track season came, I signed up and I would run the 800 meter every race I could, no matter if it hurt, I would finish. And even I got lapped a couple of times because I was slow, but I would go and I would finish just because I wanted to show that I could do this, even if there was a challenge, an obstacle in my way. And we just bawled the entire time to watch our boy do something that he loved and to watch his commitment. It was such a joyful, happy day that he could cross the finish line. And sometimes I think that's what hardship gives us, is a different perspective on what's important, helps us find joy in really, really simple little things, helps us find gratitude in places we wouldn't have thought to look before. I love God. I love Jesus. I know that they have a plan for me and that they will help me through it. They send other people to us to help, whether it's a friend, family member, or even some stranger. I don't even have words for how grateful I am for Jesus Christ. I know He atoned for our sins and that He went through all that we will ever go through for us so that we could return to Him and to Heavenly Father. The day that he ran his race and came in dead last, I've never been so proud. And at that moment, that spot was the championship spot in my eyes. He keeps pushing, he keeps trying, and lifts others along the way. Even at our darkest moments, when we feel alone, everybody has issues. Everybody has trials. God knows that we can get through them and that they will make us a better whole. We can always turn towards God. It has never been more imperative to know how the Spirit speaks to you than right now. He is the Comforter. He will bring a feeling of peace to your heart. He testifies of truth and will confirm what is true as you hear and read the word of the Lord. I renew my plea for you to do whatever it takes to increase your spiritual capacity to receive personal revelation. Doing so will help you to know how to move ahead with your life, what to do during times of crisis. Based on actual events as recorded in the Book of Mormon, another testament of Jesus Christ. My friends and my brethren, my kindred and my people, believe in God. Believe that He is, and that He created all things both in heaven and in earth. Believe that ye must repent of your sins and humble yourselves before God, and if ye do this, ye shall always rejoice and be filled with the love of God. And you will not have mind to injure one another, but to live peaceably. And ye will teach your children to not fight and quarrel one with another, and to walk in the ways of truth, and to love one another, and to serve one another. Impart of your substance to the poor, and see that all these things are done in wisdom and order. For it is not requisite that a man should run faster than he has strength. And finally, I cannot tell you all the things whereby ye may commit sin. But watch yourselves and your thoughts, and your words, and your deeds, and observe the commandments of God, and continue in the faith of what ye have heard concerning the coming of our Lord, even unto the end of your lives. Amen. I think there's more, you know? More than the rushing around and the one-sided opinions and complicated facts. The heartbreaks and successes. And don't get me wrong, I mean, it's all beautiful and complex. But sometimes I wonder, what's the point? Where do I fit into the big picture? Does what I do actually matter if we leave it all behind when we die? I have a lot of questions. We know you can find answers, and we can help you find them through Jesus Christ. Okay. Well, where do we get started? Knowing myself on a deeper level and understanding the Savior and his ability to empathize with people and be vulnerable, that has allowed me to offer more patience and grace to my family and my friends and my coworkers and myself. As we learn and practice emotional resilience in our own lives, we can feel greater hope, which can anchor us to the Savior during tempestuous trials. And as we become more resilient ourselves, we can be a light for others amid their trials. Taking this emotional resilience class, it's helped us as a family, as parents, and as a family to recognize the needs of our own children. You know, we especially have one son who's dealing with some mental issues that are disrupting his life. We were able to see them in a different light after going through the classes, and I think it helped us to see his situation more positively, also see that there is hope. The course didn't solve my mental health issues, but it helped me understand the Savior better, which helped me understand myself better. Even if you're not suffering from a mental health problem, this class is still for you. Everything that we do in this life is connected to our emotions. To be able to strengthen ourselves in that way and to be able to use our emotions positively is a good thing. Even in the midst of our trials, we can find hope and give hope to others by learning and practicing emotional resilience, including the skills taught in the Finding Strength in the Lord Emotional Resilience course. Enos was hunting in the forest. He started thinking about God. He wanted to know God better, so he prayed. He heard God's voice. God said that because Enos had faith in Jesus, his sins were forgiven. Enos was happy, but he didn't stop praying. Enos prayed for his friends. He prayed for his enemies. He prayed about the scriptures. He kept praying for a long time. I can pray to God anytime, anywhere. I can help other people by praying for them. Everyone wants to feel accepted, to be valued and viewed as equal. We're all unique with different needs and wants and wishes, but we also need communication. We need to build connections. And the truth is, we simply don't want to be viewed or treated as different. My name is Jamila. I was born deaf, and I'm the only deaf person in my family. My family didn't know a huge amount of ASL, just enough to get along, just the basics. That childhood experience and my whole life experience was a lonely one. Right after I graduated high school, I went to DC to study at Gallaudet University, and I met a friend of mine, Alicia, there. She was the first person who really introduced me to the church. I started to learn about the restoration of the gospel. I read the Book of Mormon, and the part about praying with real intent, that really stuck with me. And I realized that I had to pray with some intention of change, of action, with sincerity. That's when I really began to feel inspired. I felt like one of the people talked about in 2 Nephi. He manifesteth himself unto all those who believe in him by the power of the Holy Ghost, yea, unto every nation, kindred, tongue, and people, working mighty miracles, signs, and wonders among the children of men, according to their faith. God views us all as his children. And that's why he sent us here, to help us learn more about him and to become more like him. Every scripture I read reinforces that truth. Why would God view me differently? I think God views me as one of his children, as I am. But still, inside it is tough. It makes me sad. It breaks my heart to know that I'm viewed or treated differently. I want people to view me as a human being, rather than only seeing my deafness. I want them to see me for who I truly am, a child of God. How I hear him is turning my attention to him. It's through my actions. I'm able to demonstrate to everybody that I'm trying to be more like Christ. And what that means is loving him and showing love towards others. When I'm serving others and learning from Jesus Christ's attributes, I'm able to identify those more in myself and recognize them more in other people. I'm able to serve and minister to their needs, and that's what it means for me to hear him. It's the opposite of being self-centered. It's being centered on Christ. It's hearing him, focusing on him. For me, it's a visual hearing. I depend on my eyes, and that's how I hear him, as I turn my eyes towards him. With the color, texture, and sweetness of berries, bananas, watermelons, and mangoes, fruit has long been a treasured delicacy. During his earthly ministry, the Savior compared good fruit to things of eternal worth. He said, "Ye shall know them by their fruits. Every good tree bringeth forth good fruit." He encouraged us to gather fruit unto life eternal. In a vivid dream that we all know well in the Book of Mormon, the prophet Lehi finds himself in a dark and dreary wilderness. There is filthy water, a mist of darkness, strange roads and forbidden paths, as well as a rod of iron along a straight and narrow path leading to a beautiful tree with fruit that makes one happy. Recounting the dream, Lehi says, "I did partake of the fruit. It was most sweet, above all that I had ever tasted. and it filled my soul with exceedingly great joy. This fruit was more desirable than any other fruit. This precious fruit symbolizes the wondrous blessings of the Savior's incomparable atonement. Not only will we live again following our mortality, but through our faith in Jesus Christ, our repentance, and keeping the commandments, we can be forgiven of our sins and one day stand clean and pure before our Father and His Son. As we have all learned, even after savoring the precious fruit of the restored gospel, staying true and faithful to the Lord Jesus Christ is still not easily done. We continue to face distractions and deceptions, confusion and commotion, enticements and temptations that attempt to pull our hearts away from the Savior and the joys and beauties we have experienced in following Him. Just compare it to when you've gone without for a while of that delicious fruit, whether it be an actual fruit, food, whatever it might be, water, and you're just yearning for it, and then you get it. It usually tastes quite a bit better at that moment than maybe if you had it day to day. And that's how I experienced the Spirit coming back. It was a flood. It was a rush of just pure joy and happiness, and that the atonement's real. I did fall away a little bit. I let myself slide. But through the atonement, I could come back. I started reading a lot of opinions about not only the church, but about Christ himself. And just, it started to confuse me. I also had friends who were on the fence as well. I'm like, "Wow, I should make a decision." At that point, it said many of his disciples left. And he turned to his 12 and he said, "Will thou also go away?" When I heard that in my mind, it was like it hit me so hard, like he was saying it to me, "Will you also go away?" And then Peter's answer when he said, "Lord, to whom shall we go? Thou hast the words of eternal life." And that was my answer. Although we need not fear, we are to be on guard. At times, little things can upend our spiritual balance. Please, don't allow your questions, the insults of others, faithless friends, or unfortunate mistakes and disappointments to turn you away from the sweet, pure, and soul-satisfying blessings that come from the precious fruit of the tree. Keep your eyes and your heart centered on the Savior Jesus Christ and the eternal joy that comes only through Him. In a coming day, fear will die. Pain will die. Loneliness will die. Despair will die. In a coming day, sadness will die. Sickness will die. Disability, deformity, darkness, anxiety will die. War will die. Hatred will die. In a coming day, death will die. And we all will live again because of Him. For nearly 25 years, I wandered. I was born in 1968 to a good family, though we didn't believe in God. In fact, as I grew older, I began to make fun of people who thought God was real. I didn't need somebody else's make-believe God. I was certain he wasn't there. From age 14 to 22, I lived entirely for myself. I was popular in high school, and I partied hard. I even won two state basketball championships. By age 18, I had a full-ride scholarship to play college basketball. I felt like I was on my way. But 4 years later, it all came crashing down. I'd made some bad choices, and gradually I lost everything I had earned. I'll never forget the day, at age 22, on a Thursday, that I decided to end my life. I sat in the school cafeteria that day, thinking about how I was going to do it, how I would spend my last weekend on earth, when I overheard two girls at a nearby table talking about fasting and prayer. I interrupted, asking them what fasting was. One of them told me it was something they did when they wanted help from God. It seemed so silly. But I listened, intrigued. That night, all alone, I knelt down and prayed for the first time in my life. I told God that I was going to fast, that I'd go without food and water for 24 hours, but that I wanted him to show himself to me. So I fasted. And for the first time in 8 years, I went without drugs and alcohol. But by the next day, nothing had happened. I didn't want to end my life anymore, but God never spoke to me. So I forgot about the whole thing. I knew he didn't exist. I went on with my life. And then, oddly, a month later, an old friend called inviting me over. A friend I hadn't seen in 5 years. So we hung out one day, catching up on old times. When out of the blue, he said, "Todd, I don't know how to tell you this. I was scared to even invite you over. But yesterday I had a strong impression from God to call you. And God impressed me to tell you that he needs you on his side today." I was speechless. Was God real? Had he answered my prayer? Had he sent someone to me? I couldn't believe it. But he had. With my friend's help, for the next year and a half, I fought like a lion to overcome all my problems. Up and down I went, succeeding and failing along the way. But little by little, I started to see small but obvious things happen in my life. The answers to questions that had long bothered me began to be revealed. Slowly, things started to change. Finally, I decided to attend church. One day, someone there reached out, inviting me to a church-sponsored picnic. I felt a bit awkward about it, but I decided to go. It turned out to be the straightest party I had ever been to. No drugs, no alcohol, silly games for the kids everyone had brought. And then we had lunch, and someone wanted to pray over the hot dogs. I thought it was strange, but I bowed my head and closed my eyes. And then my life changed. 2 years after that initial fast and prayer, 700 days after I had pleaded with God in my closet, I felt something I had never felt in my life, something 20 times stronger than any drug I had ever taken. It was as if someone were hugging me, as if someone were telling me I was home, that these people were good, and that I needed to be with them, that God was there, and that He knew me by name, and that He loved me. I had always thought that if God were to manifest Himself to me, that He would come down in a lightning bolt or in a great clash of fire. But I learned that day at the picnic that I was wrong. I realize that it is part of our condition as mortals to sometimes feel as though we are surrounded by darkness. But even though we may feel lost, that God promises to illuminate the way before us, no matter how long it takes. For 2 years, God had nurtured a questioning soul. Little by little, He had given me as much as I could handle, until the day I was humble enough to hear fully what He wanted to tell me. I also learned by my own experience that spiritual light rarely comes to those who merely sit in darkness, waiting for someone to flip a switch. It takes an act of faith to open our eyes to the light of Christ. 20 years later, I still don't know everything, but I now know who I am. I know who God is, and I know that God's light is real. We know light illuminates. And enables sight. When you're in darkness, you don't see clearly, and you can stumble and fall. Where do you gravitate? You gravitate to the light, because you'll then be able to see the way. When I think about natural light, you know, obviously I go to the sun and its role. The sun brings warmth to this planet. The sun brings life to this planet. Look at how plant life grows. They all stretch to the sun. The trees, plants will bend, everything to the sun. We know, spiritually speaking, Christ is the light and the life of the world. It's not a light that is seen with the natural eyes, like we can see the sun. But it is light that is manifested in the impact it has in our lives. The power of the light and the life of the world exceeds that of the power of the sun on planet Earth. As powerful as that is, the impact of Christ and his light in our lives cannot be measured. In my life, I have seen light emanate into my soul from the scriptures. I have experienced light with my eyes closed, on my knees in prayer, where my mind has been illuminated. As I've listened to a child speak, I've seen light being projected from countless people from around the world, all races, all creeds, all peoples, good people who want to be good and do good in their lives. In the scriptures, the Lord says, "Behold," he said, "hold up your light that it may shine forth unto the world." Behold, I am the light which ye shall hold up, that which ye have seen me do. So, understanding that we hold up his light, yet it becomes a part of us. Very good for you, my friend. Yep. And all we need to do is be us, because it's a part of us. We don't have to be someone else. We don't need to compare ourselves with someone else. Just be you and hold up the light that is in you, that He has placed in you. Follow me on Instagram, Facebook, every day, so hit that subscribe button. And when we hold that light, that impels us to do good, to bless others, to lift others, to help others see the way. If I were to utilize light shining through a crystal, notice the crystal is not the source of light. A crystal allows light to pass through it, and when it does, it refracts, and then you see the full spectrum of light. You'll see all these different colors as that full spectrum of light shines through. And so I, hopefully, can be a crystal. So interact with people. Use social media as a prism through which His light could shine into the world. You have no idea how far that light will go. It'll go to one person, and then someone will like it, and they'll pass it on to another person, and one post can light up thousands of lives. There are a lot of people who are struggling to find their way, and there's a lot of voices that don't seem to be conversing with each other, more like they're shouting at each other. When you hold up the light, there'll be others who will go, "It feels warm. It feels joyous. It feels good." And they'll start inching their way here a little, there a little, closer to the light that you're holding up. It's so good to see you. Yeah, it kind of caught my attention. I'm so glad you're here. I know. I'm not sure what it's all about. Welcome. I'm here to find you. Hi. Yes, it's so good to see you. Hey, brother. Welcome, welcome to the light, my friend. But when we take the time to look into someone's eyes, if we look for the light, we will likely see it and find it. And we'll feel a connection to a fellow child of God. And so there's the spark of divinity in each of us. Like light shining through the crystal, we can then impact multiple people, more than we will ever know. I feel my Savior's love in all the world around me. Jesus is the Son of God. When we pray, Jesus answers our prayers. When I'm mad or sad, he helps me feel better. I love the Savior because he loves me. He knows where I've fallen. Give all my life to him. He loves each one of us, even if we're different. If I saw Jesus, the first thing I'll do is say thank you for all of the wonderful things you gave us. He sacrificed himself for all of us. I feel my Savior's love when I take the sacrament. This is my friend, and I love him. The Savior is very important 'cause he comforts me and he makes me really happy. 我感覺到我的救主耶穌基督的愛。 When I hear songs or think about Jesus, I feel happy and warm inside. Siento el amor de mi Salvador. I want to follow Jesus because he's the perfect example. Even though I can't see my Savior, I still know that he's real. I know that he really cares about people. I am so excited for when I can see Jesus again. The peace of my Savior's love at home helps us so much through these crazy times. If I knew Jesus was coming to my house tomorrow, then I would ask him if I could feel the nail prints in his hands, 'cause he died for me. From Jesus, I learned not to be rude or mean. If I met the Savior today, then I would say how much I love him. Jesus helps me feel safe. When I feel the Savior's love, it feels like he's hugging me. Jesus loves me. I love him too. When I sing songs about Jesus, it makes me really happy. When I try and be like the Savior and help and serve people, I feel really warm inside. And I hope everybody in the world could be like him. I feel my Savior's love, the love he freely gives me. From the Conference Center. Nā roto atu i te pū ʻāmuiraʻa nō roto miti i Utah, teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 194raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi a te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒkālesia. Te pehe nō te tuhaʻa pureraʻa e haʻapaʻohia mai ia e te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square. E faʻaterehia te haʻapurororaʻa e te tahi te Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻaahuraʻa, te haharuharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā Elder Quentin L. Cook nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo e arataʻi i te tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, te mau taeaʻe, te mau tuahine, mai vai ā ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 194raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻĒperēra a te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. ʻUa ani mai te Peresideni Nelson iāʻu ʻia arataʻi i te tuhaʻa pureraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha i te mau mero o te ʻĒkālesia, i te mau hoa nā te mau vāhi atoʻa, ʻo tē ʻāmui mai i roto i te mau faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa nā roto i te rātio, te ʻāfata teata, te natirara, ʻaore rā te peʻe ʻutari. Te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa e haʻapaʻohia mai te pupu hīmene a te fare menemene i Temple Square, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mark Wilberg e Ryan Murphy, e ʻo Andrew Unsworth e Richard Elliott i te hāmonia. E ʻiriti mai te pupu hīmene i te pureraʻa mā te hīmene Come Rejoice. I muri iho, e hōroʻahia mai te pure e Elder Carlos G. Revillo nō te Hituʻahuru. Our dear Heavenly Father, we Tō mātou Metua here ra i te ao ra, tē haere nei mātou i mua iā ʻoe i teie mahana, nō teie nei ʻāmuiraʻa rahi. Mā te haʻamāuruururaʻa i roto i tō mātou ʻāʻau, tē haʻamāuruuru nei mātou iā ʻoe nō tā ʻoe Tamaiti, Ietu Metia, tā ʻoe hōroʻa mai iā mātou nei, nō te tāraʻehara. ʻIa nehenehe tā mātou ʻia faʻahoʻi iā ʻoe. Tē haʻamāuruuru nei mātou iā ʻoe, nō te faʻahoʻiraʻa, nō te ʻevaneria a Ietu Metia. ʻA haʻamaitaʻi i te mau mitionare i te ao atoʻa nei. ʻUa māuruuru roa mātou nō te mau ʻāpōsetolo e te perofeta, e nō te perofeta Peresideni Nelson, ʻa haʻamaitaʻi iāna mā te pūai e te itoito, e i te feiā faʻatere atoʻa. Tē pure nei mātou, ʻia hōroʻa i te Vārua Maitaʻi i pīhaʻi iho iā mātou, ʻia tauturu mai iā mātou, ʻia māramarama maitaʻi i te mau parau e faʻaʻitehia mai. ʻA tauturu mai iā mātou, ʻia ʻite mai i te ʻoaʻoa i roto i tō mātou oraraʻa. Teie tō mātou pure, i te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. We will now be I teie nei, ʻoaʻoa tātou i te faʻaroʻo mai iā Elder D. Todd Christofferson nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E peʻehia mai ʻoia e Elder Taylor Godoy nō te 70. I muri mai i tāna ʻaʻoraʻa, e hīmene mai te pupu hīmene, Softly and Tenderly, Jesus is Calling. I muri iho, e faʻaroʻo mai tātou iā Gary E. Stevenson nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E iā Elder Mathias Hale nō te 70. In 1832, I te matahiti 1832, ʻua fāriʻi ʻo Tēfate Mita e Sidney Rigdon i te hōʻē ʻōrama faʻahiahia nō niʻa i te hopeʻa mure ʻore o te mau tamariʻi a te Atua. Nō niʻa e toru pātireia nō te raʻi. ʻUa paraparau te Peretiteni Oaks nō niʻa i te mau pātireia hanahana i ʻAtopa i maʻiri, mā te parau ē, nā roto i te upoʻotiʻaraʻa i te hanahana o te ʻĀrenio, te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata, maori rā te tahi puʻeraʻa iti, tē faʻaorahia i roto i te hōʻē o te mau pātireia. ʻIa au i te mau hinaʻaro i faʻaʻitehia mai nā roto i tā rātou mau māʻitiraʻa. E faʻanahoraʻa tāʻotiʻa ʻore te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa a te Atua nō tāna mau tamariʻi. Noa atu te tau, e noa atu te vāhi rātou e ora ai i niʻa i te fenua nei. Noa atu ē te hanahana o te iti aʻe o nā pātireia te tīretia, ʻua hau aʻe i te ʻite taʻata nei, tā tō tātou Metua e tīaʻi ra, ʻoia hoʻi, ʻia māʻiti tātou, e nā roto i te maitaʻi rahi o tāna Tamaiti, ʻia manuia tātou i te teitei aʻe, te hanahana aʻe o nā pātireia e toru. Te tīretia ra, i reira tātou e ʻoaʻoa ai i te ora mure ʻore, ei feiā tuhaʻa e te Mesia. ʻUa aʻo te Peretiteni Nelson ʻia feruri tīretia ra, mā te faʻariro i te pātireia tīretia ei fā mure ʻore nō tātou. I reira e feruri maitaʻi i hea tā tātou mau faʻaotiraʻa tātaʻitahi i niʻa i te fenua nei, e tuʻu ai ia tātou i roto i te ao a muri aʻe. Rātou i te pātireia tīretia ra, ʻo rātou ia tei fāriʻi i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu, ʻo tei faʻarirohia ei mea maitaʻi roa nā roto ia Ietu, te ārai nō te fafauraʻa ʻāpī. Te parau nō te mau taʻata e ora i te piti o te pātireia, ʻoia hoʻi te tīretia ra, e mau taʻata maitaʻi ia nō te pae rahi. Mai te mau taʻata tura o te fenua nei, ʻo tei haʻamatapōhia i te ʻaravihi o te taʻata nei, te mea rahi tāpeʻa ia rātou i reira, ʻoia hoʻi, ʻaita i itoito roa i roto i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu. I te tahi atu pae, ʻo rātou te pātireia haʻehaʻa aʻe, te tīretia, ʻo rātou ia ʻaore i fāriʻi i te ʻevaneria, ʻaore atoʻa hoʻi te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu. E hiʻo maitaʻi mai ē, te mea e faʻataʻa ʻē i te mau taʻata nō nā pātireia, ʻo tō rātou ia huru i mua i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu. Mai te pūpūraʻa i tōna ʻāʻau atoʻa, i te ʻoreraʻa e itoito, e i te pātoʻi-roa-raʻa. Tei niʻa i te huru o te taʻata tātaʻitahi tōna ananahi mure ʻore. E aha te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu? ʻO te faʻaʻiteraʻa pāpū a te Vārua Moʻa ē, ʻo ʻoia te Tamaiti hanahana a te Atua, te Mesia a te ʻĀti Iuta, e te Tāraʻehara. ʻO te faʻaʻiteraʻa pāpū a Ioane ē, i vai na Ietu i te mātāmua, te hāmani nō te raʻi, nō te fenua, e tei roto iāna te ʻevaneria, te ʻevaneria rā ʻo te ora ia, e te ora ʻo te māramarama ia o te taʻata nei. ʻO te ʻiteraʻa pāpū o te mau ʻāpōsetolo, te mau perofeta ē, ʻua pohe ʻoia, ʻua tanuhia, ʻua tiʻa faʻahou mai, ʻua haere i niʻa i te raʻi. ʻO te ʻite ē, ʻaita atu e iʻoa i faʻaʻitehia i tae mai ai te faʻaoraraʻa. ʻO te ʻiteraʻa pāpū hopeʻa roa, tā Iotefa Temita i hōroʻa ē, tē ora nei ʻoia. ʻO ʻoia ānei te fānau tahi a te Metua. E nāna, e nā roto iāna, e nōna hoʻi te mau ao e hāmanihia nei, e i hāmanihia ai. E te mau taʻata nō reira, e mau tamaroa e tamahine fānau rātou nā te Atua. Hau atu i te ʻiteraʻa pāpū, ʻo te uiraʻa ia, e aha nā tātou te reira? Te mau taʻata ʻāiʻa nō te pātireia tīretia, fāriʻi rātou i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu i tōna auraʻa hope roa mā te bāpetizo, te fāriʻiraʻa i te Vārua Maitaʻi, e te upoʻotiʻaraʻa nā roto i te faʻaroʻo. Nā te mau parau tumu e te mau parau mau o te ʻevaneria a Ietu Mesia e faʻatere e aha tā rātou e rave mātāmua e tā rātou mau māʻitiraʻa. E ʻitehia te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu i niʻa i tō rātou hīroʻa taʻata e te taʻata tā rātou e riro mai nei. Tō rātou rōtahi, tei niʻa ia i te tāpaparaʻa i te fāito ra i te ʻī o te Mesia i te rahi. Te hōʻē aʻe pae o rātou tei ʻitehia i roto i te pātireia tīretia ra, ʻua fāriʻi atoʻa ia i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu, e mea taʻa ʻē rā, i te mea tā rātou e ʻore e rave i te reira. Te ʻoreraʻa e itoito i roto i te ʻiteraʻa pāpū o te Faʻaora, te auraraʻa e fāito maroa, e te taʻua ʻore, e pūmāhanahana noa, e ʻere ia mai te mau taʻata o Amona, tei ʻite-atoʻa-hia rātou nō tō rātou itoito i tā te Atua. Te mau ʻano tupu o te pātireia tīretia, ʻo rātou ia tei pātoʻi i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu, nā reira atoʻa tāna ʻevaneria, tāna mau fafauraʻa, tāna mau perofeta. Tē parau nei Apenadi nō rātou ē, haere noa rātou nā roto i tō rātou iho mau hinaʻaro pae tino, mau hinaʻaro manaʻo pae tino, mā te ʻore roa e tiʻaoro i te Fatu, faʻatoro noa mai ai ʻoia i tōna rima aroha ia rātou, ʻua faʻatoro-noa-hia mai te rima aroha ia rātou, e ʻaita rā rātou i fāriʻi. E aha te auraʻa te parau itoito i roto i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu? ʻUa rau te huru te pāhonoraʻa, e faʻahiti atu vau i te tahi. Te itoito i roto i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu, pāpū roa ē, ʻo te aupururaʻa e te haʻapūairaʻa i te reira ʻiteraʻa pāpū. ʻAita te mau pipi mau e taʻua ʻore, te mau mea huru naʻinaʻi e tūturu noa ē ʻo te haʻapūai tō rātou ʻiteraʻa pāpū nō Ietu, mai te pure, te taiʻoraʻa pāpaʻiraʻa moʻa, te faʻaturaraʻa i te tāpati, te raveraʻa i te ʻōroʻa, te tātarahaparaʻa, te aupururaʻa i te taʻata, e te haʻamoriraʻa i roto i te fare o te Fatu. Tē faʻahaʻamanaʻo nei te Peretiteni Nelson ē, e nehenehe te hōʻē ʻiteraʻa pāpū ʻaita e faʻaʻamuhia i te mau mahana atoʻa i te parau maitaʻi a te Atua ra, e farara i raro mā te vitiviti rahi. Nō reira, e hinaʻaro tātou i te mau mahana atoʻa i te mau ʻohipa rau nō te haʻamori i te Fatu, e nō te tuatāpapa i tāna ʻevaneria. Tē tāparu nei au iā ʻoutou ʻia vaiiho i te Atua ʻia upoʻotiʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa. ʻA hōroʻa iāna i te hōʻē tuhaʻa tiʻa o tō ʻoutou taime. Mai te mea nā reira ʻoutou, e ʻite ʻoutou i tō ʻoutou haereraʻa pūai i mua. Te itoito, te auraʻa, e parau matara noa ïa i mua i te huiraʻatira nō niʻa i tōna ʻiteraʻa pāpū. I te bāpetizoraʻa, e parau tātou e tiʻa, e ʻite nō te Atua i te mau taime atoʻa, nō te mau mea atoʻa. I teie iho ā rā tau Pāta, tē faʻaʻite nei tātou mā te ʻoaʻoa i mua i te taʻata, e mā te tāhonoʻa ʻore i tō tātou ʻiteraʻa pāpū nō te Mesia ora tei tiʻa faʻahou mai. Te hōʻē hiʻoraʻa nō te itoito i roto i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu, ʻo te faʻaroʻoraʻa ïa i tāna mau veʻa. ʻAita te Atua e faʻahepo nei iā tātou i niʻa i te ʻēʻa maitaʻi ʻē, ʻoia te ʻēʻa nō te fafauraʻa. E parau ra ʻoia i tāna mau perofeta ʻia faʻaara hope tātou i te mau faʻahopeʻaraʻa o tā tātou mau māʻitiraʻa. E ʻere te mau mero noa o tāna ʻĒtārētia. Nā roto i tōna mau perofeta e te mau ʻāpōsetolo, tē tāparu nei ʻoia i tō te ao atoʻa nei, ʻia faʻaroʻo i te parau mau, ʻo tē faʻatiʻa mai iā rātou, ʻo tē faʻaherehere iā rātou i te māuiui faufaʻa ʻore, e ʻo tē faʻatae mai i te ʻoaʻoaraʻa tāmau. Te itoito i roto i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu, ʻo te faʻaitoitoraʻa ïa iā vetahi ʻē nā roto i te parau e te hiʻoraʻa. ʻIa itoito atoʻa mai ʻo rātou iho ā rā o tō tātou ʻutuāfare. ʻUa parau Elder Maxwell i te rahiraʻa o te mau mero taʻata tura o te ʻĒtārētia, ʻo tē pāhara noa nei, ʻaita rā e faʻahohonu i tō rātou tiʻaraʻa pipi, e ʻo tē haere taua ʻore noa nei, ʻaita rā e rave ʻanaʻanatae nei. ʻUa ʻoto Elder Maxwell ē, te vāhi ʻino ra, ʻia māʻiti vetahi i te haʻapaʻo ʻore, ʻaita rātou e māʻiti noa nei nō rātou iho, nō te uʻi atoʻa rā nō muri iho, e tō muri atu. Te mau ʻāperaʻa iti a te Metua, e nehenehe ïa e faʻatupu i te haʻahiʻeraʻa rahi a te tamariʻi. E pūpūraʻa rahi paha i roto i te mau uʻi mātāmua, e i teie nei rā, ʻo te ʻāperaʻa ïa. Te mea e ʻoto nō tō muri atu, e māʻiti paha ïa vetahi i te ʻāmahamaha nō te tāmau noa raʻa terā ʻinoraʻa. Tau matahiti i maʻiri, ʻua faʻatiʻa mai Elder Groberg i te ʻāʻamu o te hōʻē ʻutuāfare ʻāpī i Vaihī, i te mau matahiti 1900. E piti tiʻahapa matahiti rātou i te meroraʻahia, ʻa maʻihia i te hōʻē tamahine, i te hōʻē maʻi tei ʻore i māhuʻihia. Mau atu ra i te fare maʻi. I te tāpati nō muri mai, ʻua faʻaineine te metua tāne i tāna tamaiti i te ʻōroʻa mai te mau hepetoma atoʻa. Terā rā, tē tūturi ra te metua tāne nō te haʻamaitaʻi i te pane, ʻite aʻera te peretiteni ʻāmaʻa, tiʻa mai nei mā te tuō. E faʻaea, ʻeiaha ʻōrua ʻia tāpeʻa i te ʻōroʻa. ʻAita i ʻitehia e aha te maʻi o tā ʻoe tamahine ʻa haere ra, e faʻaineine te tahi atu taʻata i te pane ʻāpī. ʻEita e nehenehe ʻo ʻōrua, ʻa haere. Maere roa i te hepohepo roa te metua tāne i mua i te peretiteni ʻāmaʻa i te ʻāmuiraʻa. Nō te ʻiteraʻa ē, i te tae i te haureʻa o te taʻata, te haʻoreʻa o te taʻata, taʻatoʻaraʻa faʻaʻite ihora mā tōna upoʻo i tōna ʻutuāfare ʻia haere i rāpae. ʻAita hōʻē parau, e mā te ʻaravihi ʻua haere te ʻutuāfare i niʻa i te purōmu o tō rātou fare. I reira, ʻua pārahi haʻamenemene rātou, parau aʻera te metua tāne, ʻeiaha e māniania, nāʻu e parau atu. ʻUa feruri te tamaiti, e aha tā rātou e rave ei tāhoʻoraʻa nō te haʻamāraʻahia rātou. E tūpaʻi ānei te mau puaʻa a te peretiteni ʻāmaʻa? Tūtuʻi ānei tōna fare, ʻaore rā, taui i te faʻaroʻo. E 50, 15, 25 minuti, ʻaita e māniania. Tūtuʻi ihora te poro rima o te metua tāne, tae te roimata. Haʻamata te metua vahine i te taʻi, taʻi atoʻa atu ra te tamariʻi. Fāriu aʻera te metua tāne i niʻa i tāna vahine mā te parau, ʻua here au iā ʻoe, e ʻua nā reira i niʻa i tāna mau tamariʻi. ʻUa here au iā ʻoutou, e ʻua hinaʻaro vau ʻia ʻāmui tātou e a muri noa atu ei ʻutuāfare. Te rāveʻa anaʻe o te reira, ʻo te vairaʻa ïa e mero maitaʻi nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. E ʻia tāʻatihia i te autahuʻaraʻa moʻa i te hiero. E ʻere teie te ʻĒtārētia a te peretiteni ʻāmaʻa, ʻo te ʻĒtārētia a Iesu Mesia. Eʻita tātou e faʻatiʻa i te hōʻē noa atu taʻata, te pēpē, te haʻamā, e te teʻoteʻo, ʻia tāpeʻa tātou, ʻeiaha tātou ʻia ʻāmui a muri noa atu. Tāpati mōrī nei, e hoʻi tātou i te pureraʻa, e pārahi tātou i tō tātou pae ē, ʻia ʻitehia e aha te maʻi o tā tāua tamahine, e haere rā tātou. ʻUa hoʻi rātou i te pureraʻa, ʻua ora mai te maʻi o te tamahine, e ʻua tāʻatihia te ʻutuāfare i te hiero nō Laie. I teie mahana e hau i te 100 vārua e haʻamaitaʻi nei i tō rātou metua tāne, pāpā rūʻau, tupuna tāne, nō te rōtahiraʻa i tōna mata i niʻa i te tau mure ʻore. Te tahi ʻōpuaraʻa hopeʻa o te itoito i roto i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu tāʻu e faʻahiti, ʻo tā tātou iho ïa tāpaparaʻa i te moʻaraʻa taʻata hōʻē. ʻO Ietu tō tātou tāraʻehara faufaʻa rahi e tē tāparu nei: ʻA tātarahapa ʻoutou pāʻatoʻa e te mau hopeʻa o te fenua nei, ʻia haere mai iāʻu nei, ʻia bāpetizohia i tōʻu nei iʻoa, ʻia haʻamoʻahia ʻoutou nā roto i te fāriʻiraʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻia tiʻa ia ʻoutou, ʻia tiʻa mā te pōraʻo ʻore i mua iāʻu i te mahana hopeʻa. ʻUa parau Moromona nō te hōʻē pupu feiā moʻa tei faʻaitoito noa mai te reira noa atu ē, nā roto i te mau ʻāti rave rahi. ʻĀreʻa rā ʻua haʻapae, e ʻua pure pinepine rātou, e ʻua tupu pūai roa tō rātou haʻehaʻa, e ʻua paʻari roa tō rātou faʻaroʻo i te Mesia, e tae noa atu ʻua ʻī tō rātou vārua i te ʻoaʻoa i te hau. ʻOia ïa, e tae noa atu ʻua māroa, e ʻua moʻa tō rātou ʻāʻau. E ʻua noaʻa mai taua moʻaraʻa ra nō te mea ʻua hōroʻa rātou i tō rātou ʻāʻau i te Atua. ʻO teie te faʻahuru-ʻē-raʻa rahi o te ʻāʻau, ʻo te auraroraʻa tō tātou ʻāʻau i te Atua, e te fānau faʻahouraʻa i te pae vārua nā roto i te maitaʻi rahi o te Faʻaora, tā tātou e tītau nei. Tāʻu nei aniraʻa ʻo te haʻaraʻa ïa i teie nei nō te haʻapāpū i tō ʻoutou pārahiraʻa ei tino itoito i roto i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu. Nō te mea i tītauhia te tātarahaparaʻa, ʻeiaha roa ʻoutou e faʻataere i te mahana nō tā ʻoutou tātarahaparaʻa. ʻOia i te hora manaʻo-ʻore-hia e ʻoutou e pau ai te tau māhanahana, e oti hoʻi te ʻauhune, e ʻaita hoʻi tō ʻoutou mau vārua i faʻaorahia. ʻA faʻaitoito roa i te haʻapaʻo i tā ʻoutou mau fafauraʻa e te Atua, ʻeiaha e riri nō te pāpū o te parau. ʻIa haʻamanaʻo ʻoutou ē, ʻia tāmau i te iʻoa o te Mesia i pāpaʻi-mau-hia i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. ʻIa faʻaroʻo ʻoutou, e ʻia ʻite hoʻi i te reo e piʻihia ia ʻoutou, e ʻoia atoʻa te iʻoa o tāna e piʻi ia ʻoutou. E i te hopeʻa, e haʻamau te reira i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, ʻia rave ʻoutou i te mau mea tā Ietu e haʻapiʻi, e tā Ietu e faʻaue. ʻUa hinaʻaro tō tātou Metua i tāna mau tamariʻi atoʻa tē hinaʻaro ʻia ʻoaʻoa i te ora mure ʻore, e ana i tōna pātireia tiretiera. ʻUa māmā Ietu e ʻua pohe, ʻua tiʻa faʻahou, ʻia tiʻa i te reira ʻia tupu. ʻUa reva atu ʻoia i niʻa i te raʻi, ʻua pārahi i raro i te rima ʻatau o te Atua nō te tītau i te Metua ra, i tōna mau tiʻaraʻa nō te aroha, ʻo tē vai ra i roto iāna nō te mau tamariʻi a te taʻata nei. Tē pure nei au ʻia haʻamaitaʻihia tātou pāʻatoʻa i te ʻiteraʻa pāpū ʻama, ʻāʻama nō te Fatu Ietu Mesia, ʻia poupou, ʻia itoito i roto i terā ʻiteraʻa pāpū, ʻia ʻoaʻoa tāmau noa i te mau māʻa hotu o tōna maitaʻi rahi i roto i tō tātou oraraʻa, i te iʻoa o Ietu Mesia. ʻĀmene. Today I would like to begin by testifying of the Ana, tē hinaʻaro nei au e haʻamata nā roto i te parau pāpūraʻa, i te feiā ʻore, tē faʻaroʻo nei te Atua i tā tātou mau pure, e tē pāhono nei. I roto i te hōʻē ao pāpū ʻore, te māuiui, te haʻaparuparuraʻa manaʻo, te ʻāʻau ʻoto, e tūraʻihia paha tātou ʻia tūruʻi i niʻa iho i tō tātou iho ʻaravihi. I niʻa i te māramarama e te pāruru o te ao nei. E faʻatupu te reira i te vaiihoraʻa i muri i te tumu mau o te aupururaʻa, e te pātururaʻa mau, ʻo te tiʻa ʻia aro i te faʻatāfifiraʻa. Tē haʻamanaʻo nei au i tōʻu tāpeʻaraʻa i te fare maʻi, mea fifi riʻi iāʻu ʻia taʻoto. Tē pohe nei ʻoe i te mōrī, e pōirihia te piha. E nehenehe rā vau e ʻite i te hōʻē tāpaʻo i niʻa i te aroaro i mua iāʻu tē faʻaʻite nei, e piʻi mai, ʻia ʻore e topa. Nō tōʻu māere rahi, e ʻitehia te tāpaʻo e vāhi vāhi o te piha. Nō te aha teie tāpaʻo i te mea faufaʻa? Nā ʻō mai te tuati vahine, nō te pāruru hoʻi ʻoutou ʻeiaha e ʻaʻano atu i tō ʻoutou māuiui. Teie te mātauhia e oraraʻa māuiui teie, nō roto ānei i te tāhuti, te tino tāhuti, e te faʻaʻohipa haperaʻa i tō vetahi ʻē tiʻamāraʻa, e tā tātou iho mau māʻitiraʻa hape. Tē vai ra ānei te hōʻē fafauraʻa mana hau atu i tā te Faʻaora Iesu i parau ʻana, e ani, e hōroʻahia mai tā ʻoutou, e ʻimi, e ʻite ia ʻoutou, e pātōtō atu, e ʻiritihia mai te ʻōpani ia ʻoutou na. Te pure ʻo te rāveʻa tūreiaraʻa ia a tō tātou Metua i te ao ra, ʻo tē faʻatiʻa nei ia tātou, ʻia piʻi, ʻia ʻore e topa. Terā rā, i te tahi taime e manaʻo paha tātou ʻaita tā tātou piʻiraʻa i faʻaroʻohia mai, nō te mea ʻaita tātou i faʻaroʻo i te pāhonoraʻa ʻoiʻoi, e te pāhonoraʻa mai te au i tō tātou manaʻo. Te tahi taime e arataʻi te reira i te manaʻo tapitapi, te ʻoto. E haʻamanaʻo rā i tō Nephi faʻaʻiteraʻa. E aha ia te mea ʻaita e tiʻa iāna i haʻapiʻi mai iāʻu? Tē ani ra vau ia ʻoutou, e aha ia te mea ʻaita e tiʻa iāna i haʻapiʻi ia tātou, ʻia ʻore e topa? Te tiʻaturiraʻa i te pāhonoraʻa i te Atua, ʻo te fāriʻiraʻa ia i te rāveʻa ʻia tupu i te mau mea atoʻa i tō rātou iho tau. Te ʻiteraʻa i te mau tamariʻi ana, e mau tamariʻi ana tātou nā te Metua. E nehenehe ia tātou e piʻi, nō te pure tāmau noa, ʻeiaha e haʻaparuparu. ʻA feruri na mā te manaʻo o te metua tāne. ʻO tāna tāparuraʻa nā roto i te iʻoa o tāna tamaiti. I tōʻu manaʻo, auē hoʻi te pūai e te aroha tā tātou e faʻaʻite nei, ʻia nā reira tātou. I tō Heramana e tāna nuʻu faʻarururaʻa i te ʻati, ʻua pure rātou. ʻUa fāriʻi rātou i te pāpūraʻa, te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa. ʻUa roaʻa te rē. E feruri na i te huru o Mōte piʻiraʻa i te tiʻaoro e te Atua i tōna mauraʻa i rōpū i te miti ʻuteʻute e te ʻati ʻAifiti, te piriraʻa mai nō te taparahi. ʻAore rā ia Aperahama i te haʻapaʻoraʻa i te faʻaueraʻa ʻia hōroʻa ia Itaia ei tūtia. ʻUa pāpū roa iāʻu, ʻua fāriʻi ʻana ʻoutou e tae mai i te faʻaheporaʻa ia ʻoutou ʻia piʻi, ei pāhonoraʻa nō ʻoutou, ʻia ʻore e topa. 30 matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻaineine māua tā māua vahine i te faʻaipoiporaʻa. ʻUa fāriʻi rā mātou i te parau ʻāpī, ʻua faʻaʻorehia tā māua faʻaipoiporaʻa. E toru mahana hou i teie ʻōroʻa. Noa atu tā māua tāmataraʻa, ʻaita hoʻi. ʻUa haʻamata māua i te tapitapi, i te feʻaʻa, eʻita paha māua e faʻaipoipohia. ʻUa piʻi māua i tāʻu fiancé nō te hōhora i tō māua vārua i te Atua, nā roto i te pure. I te pae hopeʻa, ʻua parauhia ia māua, tē vai ra hōʻē ʻoire naʻinaʻi i rāpae i teie ʻoire rahi, e tē vai ra te hōʻē tāvana e ʻua ʻite, ʻua mātau tātou iāna. ʻOiʻoi nō mātou i te haere fārerei iāna, auē hoʻi te ʻoaʻoa, ʻua faʻatiʻahia. ʻUa anihia rā māua nā te pāpaʻi parau ʻia faʻahoʻi mai i te parau faʻatiʻa a taua ʻoire ra. Nā mua aʻe i te 12 i te mahana i muri iho. I te mahana i muri iho, ʻua haere māua i te fare mūtoʻi nō te ani i te parau faʻatiʻa. Tō māua maere, ʻaita te mūtoʻi i hōroʻa i te reira. Nō te mea e rave rahi aʻenei mau taʻata faʻaipoipo ʻāpī, i hōroʻa rātou i te ʻoire faʻaipoipo, nō te mea ʻaita tō rātou ʻutuāfare hinaʻaro. ʻAita ia māua, tē haʻamanaʻo ra māua, te piʻiraʻa atu i te Metua. ʻUa tupu pinepine mai te manaʻo iāʻu. Te parauraʻa ē, faʻaʻite tā ʻoe faʻatiʻaraʻa hiero. Te parau faʻatiʻa hiero. Tātara mai nei au i tāʻu parau faʻatiʻa hiero, hōroʻa atu ra i te mūtoʻi. E nā ʻō mai te mea, te mūtoʻi ē, nō te aha ē ʻaita ʻoe i parau ʻoiʻoi mai, nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia, te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei ʻōrua? ʻUa mātau maitaʻi vau i tā ʻōrua haʻapaʻoraʻa. Faʻaineine aʻenei ʻoia i te parau faʻatiʻa, e te maere roa, ʻua haere atu ʻoia i rāpae, mai te parau ʻore i te hōʻē parau. 10 miniti, ʻaita. ʻUa fātata roa 12, i te pae hopeʻa, tae mai nei ʻōna e teie parau faʻatiʻa. E te hōʻē ʻurī ʻāpī, nā ʻō mai nei e ō teie nā ʻōrua, e ō faʻaipoiporaʻa. ʻUa horo māua i te piha tōroʻa a te tāvana e teie ʻurī. I rāpae tē tere mai nei te hōʻē pereʻoʻo. Tāpeʻaraʻa mai, ʻo te pāpaʻi parau ia i roto. Mea nā ʻō ra mai, tātarahapa mai, ʻua parau ʻoia iā ʻōrua 12, tē haere nei au i te tahi ʻohipa ʻē. Vai mau noa atu ra māua mā te piʻi i tōʻu ʻāʻau i tōʻu metua. Te aniraʻa i te tauturu, hōʻē faʻahou ā taime, ʻia ʻore e topa. Tupu aʻenei te temeio, ʻua parau mai te pāpaʻi parau iā māua ē, e ʻūrī nehenehe teie tā ʻōrua, i hea vau e nehenehe e ʻite i teie huru ʻūrī nā tāʻu tamaiti? ʻOiʻoi noa māua i te parauraʻa ē, nā ʻoe teie ʻūrī? E hiʻo mai nei, mā te māere, OK, e haere anaʻe i roto tāʻu piha tōroʻa, faʻaroʻo teie ʻohipa. Piti mahana i muri iho, ʻua faʻaipoipohia māua Carol i mua i te ture e i roto i te hiero nō Lima, Peru. ʻOia mau, e tītauhia te haʻamanaʻo, ʻia haʻamanaʻo ia tātou ē te piʻiraʻa ʻo te ʻohipa ia o te faʻaroʻo, te raveraʻa, te faʻaroʻo i te ʻiteraʻa ia ē, tē vai nei te Metua i te ao ra, ʻo tē pāhono nei i tā tātou mau pure, mai te au i tōna paʻari mure ʻore, e haʻa ʻoia mā te pāpū i tā tātou aniraʻa. E nehenehe te pureraʻa, te piʻiraʻa e riro ei tāpaʻo nō te tiʻaturiraʻa, terā rā, te ʻohipa i muri i te pure, te tāpaʻo ia nō te faʻaroʻo pāpū. ʻA tahi, te mau taime atoʻa feruri i te Fatu mātāmua roa, piʻi mai, ʻa piʻi mai ʻia ʻore ʻia topa, e fāriu i te Atua. ʻIa oti, e pure. E oti, e rave i te mau ʻohipa e tiʻa ʻia roaʻa i te mea tā ʻoutou i ani i roto i tā ʻoutou pure. ʻEiaha e faʻaea, e tāmau, e te haere i mua i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa, ʻia tiʻa ia ʻoutou ʻia fāriʻi i te pāhonoraʻa. Pēnei aʻe tē vai nei hōʻē o ʻoutou i teie nei, nō te huru o te oraraʻa, ʻua fātata i te topa e tē hinaʻaro nei ʻia piʻi mai iā Iotefa Temita i tōna tiʻaororaʻa, e te Atua, tei hea roa ʻoe, e aha te maororaʻa tā ʻoe e tāpeʻa ai i tō ʻoe nā rima? Mai tā Peretiteni Nelson i parau mai nei, e pure mā te haereraʻa i mua i te pae vārua, nō te mea, i te mau taime atoʻa, e pāhonohia tā ʻoutou pure. Teie te tahi hīmene, ʻua pure ānei ʻoe i te poʻipoʻi nei, mā te ani i te Fatu ʻia pāruru tiʻa atu iā ʻoe na, i te pure ʻūʻana, e riro te pō ei ao, ʻeiaha e taiā, tāmau noa. Tē faʻaʻite nei au, ʻa pure ai tātou, ʻa fāriʻi tātou i te tauhei a te Metua i te ao ra, e tāna Tamaiti fānau tahi, ʻeiaha e moʻe ʻia pure, ʻia piʻi anaʻe, ʻia piʻi anaʻe i te Atua, eʻita ia tātou e topa. In the name of Jesus Christ. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. Softly and tenderly, Jesus is calling, calling. As Lisa and I travel, Arataʻi ai māua ʻo Lisa nā te ao nei nō te hōʻē faʻaueraʻa ʻohipa, tē māuruuru nei māua ʻia fārerei ia ʻoutou i roto i te mau ʻāmuiraʻa rarahi e te mea naʻinaʻi. ʻUa riro tō ʻoutou paieti i roto i te ʻohipa a te Fatu ei paratururaʻa ia māua e ʻiteraʻa pāpū nō te ʻevanelia a Iesu Mesia. Tē hoʻi mai nei māua mai roto mai i tō māua tere mate uiui ē, ʻua ʻai fāito ānei tā māua i hōroʻa ia ʻoutou i tā māua i fāriʻi. I roto i te hōʻē tere, tē faʻaʻite nei rā vau ē, te mau taime atoʻa e nehenehe e hōroʻa, i te mau taime nō te hōʻē o te mau mea aurōhia e au. E auraʻa taʻa ʻē tōʻu nō te hāmaniraʻa e te mau hōhoʻa nō te mau ʻeʻaturu. Mea māere nāʻu. Te ʻeʻaturu ānei nō Rainbow, Tokyo, Thames i Bridge, Tower Bridge i Lonetona. Tē hōpoi nei te mau ʻeʻaturu ia tātou i te mau vāhi ʻaita tā tātou e rāveʻa nō te haere. Hou haere ai au i mua, tē parau nei au, mai te taime ʻa faʻaineine au i te poroʻi, ʻua tupu te hōʻē ʻati rahi i niʻa i te hōʻē ʻeʻaturu i Baltimore. Tē heva nei tātou ʻia pohe anaʻe te taʻata e faʻatae tātou i te tāpaʻo aroha. ʻAita i maoro aʻenei, ʻua haere au i California nō te hōʻē faʻaueraʻa ʻohipa. Te tahi au tau matahiti i teie nei, ʻaita vau i ʻite faʻahou i te tauturu nō Golden Gate. Tē faʻarirohia nei te Golden Gate Bridge mai te hōʻē ʻohipa faʻahiahia rahi i te ao nei. Tē ʻāpiti nei te reira i te hōhoʻa nehenehe, te hōʻē ʻōpuaraʻa maitaʻi, e te hōʻē hāmaniraʻa faʻahiahia. E ʻeʻaturu faʻatautauhia teie e nā pare mā te turuhia e te mau pou rarahi. Nā pare rarahi nehenehe e piti e tiʻa i niʻa mai te mouʻa. Nā teie nā pare e tāpeʻa i te mau niuniu ʻāuri. ʻUa riro te mau pāpūraʻa e parari o te faʻaʻite pāpū nei i te mau hōhoʻa mātāmua o te hāmaniraʻa e te ʻeʻaturu i te raveraʻa mau o teie ʻohipa. E ʻitehia te turu o te tuhaʻa tātaʻitahi o te tauturu maoti nā te pare ʻaifāito maitaʻi tei tāʻamuhia i te tahi i niʻa i te tahi. I te otiraʻa, ʻua riro nā pare paʻari maitaʻi e te mau pou i haʻamauhia i niʻa i te hōʻē niu papa ʻōfaʻi ei hōhoʻa nō te pūai. I teie mahana, tē ani atu, I teie mahana, tē ani atu nei au ia ʻoutou, ʻia hiʻo i te reira ʻeʻaturu rahi, e tōna nā pare rahi haʻamauhia i niʻa i te hōʻē niu paʻari, nā roto i te hiʻoraʻa o te ʻevanelia. I te pae hopeʻa o te oraraʻa o Iesu Mesia, i te taime tā tātou e parau nei i teie mahana ē te hepetoma moʻa, ʻua ui atu ra te hōʻē haʻapiʻi ture Pharisea i te Faʻaora nā ʻō atu ra, e Rapi, tei hea te parau rahi i roto i te ture? Nō te aha rā mā e te ʻimiraʻa i te hōʻē pāhonoraʻa ʻetaʻeta, mā te manaʻo ia, ʻua fāriʻi te haʻapiʻi ture i te hōʻē pāhonoraʻa pāpū te moʻa, e te haʻamahanahana mai roto mai ia Iesu Mesia. ʻUa parau atu ra Iesu, hinaʻaro ʻoe i tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, e mā tō vārua atoʻa, e mā tō manaʻo atoʻa. ʻO te ture mātāmua teie e te hau i te rahi, mā te faʻaroʻo i tā tātou faʻaauraʻa i niʻa i te ʻeʻaturu, te pare mātāmua. E mai te reira atoʻa te piti, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu mai tō aroha ia ʻoe iho na, teie te piti o te pare. Te ture atoʻa, e te mau perofeta, tei teie nei puʻe ture e piti nei, te mau tuhaʻa toetoe o te ʻeʻaturu. E nehenehe paha tātou e hiʻopoʻa i teie nā faʻaueraʻa rahi e piti, e tei faʻaʻitehia, e tei taiʻohia i roto i te pāhonoraʻa a Iesu Mesia. ʻA nā reira ai ʻoutou, ʻa vaiiho i te hōhoʻa o te ʻeʻaturu nehenehe e faʻatautauhia e tōna nā pare hanahana, te tiʻaraʻa i te rahi i roto i tō ʻoutou vārua. Te mātāmua, e hinaʻaro i te Fatu, mā tō ʻoutou ʻāʻau atoʻa, tō ʻoutou vārua atoʻa, e tō ʻoutou manaʻo atoʻa. I roto i te pāhonoraʻa, tē pāhono nei Iesu Mesia i te manaʻo tumu o te ture. E here i te Fatu, ʻo te faʻatumuraʻa ia i nā mua i niʻa i tō ʻoutou ʻāʻau, tō ʻoutou natura mau. Nō reira, tē ani mai nei te Fatu ia ʻoutou ʻia here mā tō ʻoutou ʻāʻau atoʻa. E i te pae hopeʻa, ʻia here mā tō ʻoutou manaʻo atoʻa, tō ʻoutou māramarama e te feruriraʻa. ʻAita te here i te Atua i tāʻotiʻahia, ʻaita atoʻa e hopeʻa ra, e mea hopeʻa ʻore, e te mea mure ʻore. Nōʻu nei, e nehenehe te faʻaʻohiparaʻa i te faʻaueraʻa rahi mātāmua e riro i te tahi taime ei mea ʻite-ʻore-hia. Mā te māuruuru rahi, ʻia feruri anaʻe au i te mau parau tā Iesu i faʻahiti i tāna mau pipi, ʻua hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, e haʻapaʻo i tāʻu parau, e nehenehe au e rave i te reira. E nehenehe au e here i tō tātou Metua i te ao ra, ia Iesu Mesia, e arataʻi atu te reira i te pure, te tuatāpaparaʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa e te haʻamoriraʻa i roto. Tē here nei tātou i te Metua, i te Tamaiti nā roto i te te ʻaufauraʻa i te mau tuhaʻa ʻahuru, te haʻamoʻaraʻa i te mahana tāpati, e te haʻapaʻoraʻa. Pinepine te hereraʻa i te Fatu, i faʻaitoito i te mau ʻohipa riʻiriʻi, i te mau mahana atoʻa, nō te feiā ʻāpī, te faʻaʻohiparaʻa ia i te rāveʻa tureiraʻa. E ʻaore rā, te faʻaruʻeraʻa i te faʻaʻoaʻoaraʻa, e te ata, ʻaore rā, te activité, e te viro haʻafifi i te mau ture. ʻA feruri i te hiʻoraʻa. E tāpati haʻapaeraʻa māʻa te reira, ʻa pātoto ai ʻo Vance e ʻo vau i niʻa i te ʻōpani o te hōʻē fare. ʻUa tīaʻi noa māua i te mau tiʻatono i pāhonohia mai. ʻA tomo mai te tuahine Mueller, te hōʻē o te mau titihoria e rave rahi i roto i te pāroita. ʻAita tāna e nehenehe e ʻite ʻōhie noa i te ʻōpani nō te mea e matapō tōna. ʻA tomo ai mātou i roto i te fare e ʻere i te mea māramarama roa, ʻua fāriʻi mai ʻoia ia mātou nā roto i te mau uiraʻa maitaʻi. ʻO vai tō ʻoutou iʻoa? E aha tō ʻoutou huru? ʻUa here ānei ʻoutou i te Fatu? ʻUa pāhono mātou ē, ʻua haere mai mātou nō te fāriʻi i tāna ʻō haʻapaeraʻa māʻa. Noa atu i tō mātou matahi ʻāpī e mea pāpū tōna huru ē. ʻUa tuʻu vau i te hōʻē moni i niʻa i te paepae i teie poʻipoʻi. I placed a dime on the counter earlier this morning. E ʻoaʻoa rahi tōʻu ʻia pūpū i tāʻu ʻō haʻapaeraʻa māʻa. E nehenehe ānei tā ʻoutou e tuʻu i te reira i roto i te hōʻē vehi rata, e ʻia faʻaʻī i te parau peʻeraʻa nō te ʻō? ʻUa vai noa te putapū i roto ia mātou, ʻa faʻaruʻe atu ai mātou i te fare. ʻUa fafau mai te ariʻi Peniamina i te mau faʻahopeʻaraʻa faʻahiahia. ʻUa hinaʻaro hoʻi vau ʻia haʻamanaʻo ʻoutou i te maitaʻi e te ʻoaʻoa o te taʻata e haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa. Inaha hoʻi, e haʻamaitaʻihia rātou i te mau mea atoʻa, i te tino, i te pae vārua atoʻa hoʻi. E ʻia haʻapaʻo maitaʻi rātou e tae noa atu i te hopeʻa ra. E arataʻi te heheiraʻa i te Fatu i te ʻoaʻoa mure ʻore ra. ʻA here i tō ʻoutou taʻata tupu. ʻUa nā ʻō mai ra Ietu, e mai te reira atoʻa te piti, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu mai tō aroha iā ʻoe iho na. Teie te piti o te pare o te ʻēʻaturu. Tē faʻaau nei Ietu i tā tātou hiʻoraʻa i niʻa i te raʻi nō te here i te Fatu, i tā tātou hiʻoraʻa i rāpae i te fenua nei, nō te here i tō tātou taʻata tupu. ʻUa tātaʻihia rāua, ʻua tāʻehia rāua i te tahi. ʻAita te here o te Fatu e hope roa mai te mea ē, e tāuʻa ʻore tātou i tō tātou taʻata tupu. E ʻimi tātou ia rātou tei pēpē e tei ʻati, tei tuʻuhia i te hiti, nō te mea, hōʻē anaʻe tō te taʻata atoʻa tiʻaraʻa i mua i te Atua. E au ia tātou ʻia aupuru i te feiā paruparu, ʻia faʻateitei i te rima tautau i niʻa, e ʻia faʻaʻetaʻeta i te mau turi ʻāvae paruparu ra. ʻA feruri i teie hiʻoraʻa, ʻua māere te taeaʻe Evans i te tāpeʻaraʻa i tōna pereʻoʻo, ʻia pātoto i te ʻōpani o te hōʻē ʻutuāfare i tiʻaorehia ana. Tē ʻite ra mai te hōʻē metua vahine e 10 matahiti, 10 tamariʻi i te ʻōpani, ʻite atu ra ʻoia ia rātou i te huru oraraʻa fifi. Te fifi mātāmua, e mea ʻōhie, ʻo te pēniraʻa ia i tā rātou fare. E rave rahi matahiti i muri iho, te aupururaʻa i te pae tino e i te pae vārua. I muri aʻe, ʻua pāpaʻi te metua vahine māuruuru nō niʻa i tōna hoa, tei tonohia mai, mai te raʻi mai. ʻUa hope tō ʻoe oraraʻa e te tororaʻa i te rima i te iti roa i roto ia tātou. E hinaʻaro rahi tōʻu ʻia faʻaroʻo i te mau mea tā te Fatu e parau iā ʻoe. Faʻaʻite mai ʻoia i tōna māuruuru nō te maitaʻi tā ʻoe i rave pae moni, e te pae vārua, nō te mau taʻata ʻo tā ʻoe e tāna anaʻe e ʻite hōʻē mahana. Māuruuru i te haʻamaitaʻiraʻa mai iā mātou nā, nō te mau mitionare tā ʻoe i hōroʻa mai. Pinepine au i te uiui ē, ʻo ʻoe noa ānei tā te Fatu i rave? Te hereraʻa i tō taʻata tupu, e tītau te reira i te mau ʻohipa hāmani maitaʻi, e te tāviniraʻa i te taʻata tupu mai tā te Mesia i rave. E faʻaruʻe ānei ʻoutou i tō ʻoutou ʻinoʻino? E faʻaʻore ānei i te haʻapaʻo ʻoutou i te mau ʻenemi? E fāriʻi ānei, e tāvini ānei ʻoutou i te mau taʻata tāpiri ia ʻoutou? E faʻauruhia ʻoutou tātaʻitahi ʻia hāmani anaʻe ʻoutou i tō ʻoutou pare. Te hōroʻaraʻa i te tauturu vehi, te tauturu pāpū roa nō te ʻatuʻatu vehi, e mai tā ʻoutou e ʻatuʻatu nei ia tātou iho, ʻaore rā, tō tātou ʻoaʻoa. Mai te peu iho ā rā ē, e ʻere te reira i te mea tano roa ia tātou. E mai te peu ē, e tītau te reira ʻia faʻaruʻe i tā tātou. Tē ora nei te reira faʻaueraʻa i te rahi piti, ʻo te tāviri ïa nō te riro mai ei pipi mau nā Ietu Metia. I muri aʻe, ʻua haʻapiʻi Ietu, te mau ture atoʻa e te mau perofeta, nā teie ture piti. Tē vai ra te hōʻē tāʻatiraʻa faufaʻa i rotopū i te hereraʻa i te Fatu, e te hereraʻa i te tahi i te tahi. ʻIa tiʻa hoʻi te Golden Gate, ʻia rave maitaʻi i tāna ʻohipa, e mea tuea te paʻari o nā pou e piti. Pātururaʻa i te teimaha o te niuniu faʻatatau. ʻĀhiri ʻaita teie tueraʻa e fifi te ʻaturu, e nehenehe e parari. ʻIa tiʻa hoʻi te ʻaturu faʻatautauhia ʻia rave maitaʻi i tāna ʻohipa. ʻOia atoʻa tō tātou ʻaravihi ʻia peʻe ia Ietu Metia, tei te huru ïa o tō tātou pūai haʻapaʻo e te faʻaueraʻa mātāmua e te piti ma te tuea. Terā rā, tē faʻaʻite mai ra te ʻūʻanaraʻa, te mau mārōraʻa i te ao nei, i te tahi taime ʻaita tātou e ʻite ra, e ʻaore rā e haʻamanaʻo ra i te reira. Te tahi pae, e mea fifi nā rātou ʻia here i te feiā e māʻiti, ʻia ora i rāpae i te fafauraʻa, ʻaore rā, ʻeiaha e haere i te pureraʻa. Tē vai atoʻa ra te feiā. Even away from any religious participation. Alternatively, there are those Tē vai atoʻa ra te feiā e haʻapūai nei i te faufaʻa o te hereraʻa i vetahi ʻē, mā te ʻore e ʻite ē, e hopoiʻa tā tātou pāʻatoʻa i mua i te Atua. Tē pātoʻi hope nei te tahi pae i te manaʻo e vai ra hōʻē parau mau pāpū. E nehenehe te hōʻē ʻaore rā te tahi o te mau ʻaifāito-ʻore-raʻa e faʻaturori, ʻaore rā e faʻatopa roa i tō ʻoutou iho e ʻaturu pae vārua. ʻUa faʻataʻa mai te Peretiteni Dallin H. Oaks i te reira i te nāʻōraʻa ē, ʻua faʻauehia ia tātou ʻia here i te mau taʻata atoʻa i te māere ē, i te mea tē haʻapiʻi ra te parabole nō te taʻata tāmārie maitaʻi ē, e taʻata tupu tō tātou nō te taʻata tātaʻitahi. Terā rā, ʻeiaha tō tātou haʻapaʻo i te faʻaueraʻa piti ʻia faʻahaʻamoʻe ia tātou i te ture mātāmua, ʻia hinaʻaro i te Atua mā tō tātou ʻāʻau atoʻa. Nō reira, teie ïa te uiraʻa ia tātou tātaʻitahi, nāhea tātou i te patu i tō tātou e ʻaturu o te faʻaroʻo e te haʻamoriraʻa? Mā te hāmani i te mau pou teitei nō te ʻaturu nō te here i te Atua e nō te here i tō tātou taʻata tupu. ʻĀ, tiʻa ïa. E nehenehe tā tātou mau tautoʻoraʻa mātāmua e hōhoʻa i te hōʻē faʻanahoraʻa i muri i te hōʻē tauʻara, ʻamuraʻa māʻa, ʻaore rā i te hōʻē faʻanahoraʻa. E nehenehe atoʻa ē, te tahi mau ʻōpuaraʻa ʻia hāroʻaroʻa maitaʻi aʻe i te ʻevanelia a te Fatu, ʻaore rā ʻia fafau e faʻaiti i te haʻavā ia vetahi ʻē. ʻAore e taʻata ʻāpī roa, ʻaore e paʻari roa nō te haʻamata. I te roaraʻa o te tau, nā roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāferuri-maitaʻi-hia, e nā roto i te pure, e maitaʻi mai te mau manaʻo huru tano riʻi. E riro te mau ʻohipa ʻāpī ei mau peu mātaro. E hāmani tātou i tō tātou iho e ʻaturu pae vārua, mā te ʻāʻau e te vārua haʻamori i tō tātou Metua i te ao ra, e i tāna Tamaiti hōʻē roa, i tō tātou atoʻa mau taeaʻe e mau tuahine ʻo tē rave i terā ʻohipa. I te mau mahana atoʻa i muri nei, ʻia haere anaʻe ʻoutou nā niʻa i te hōʻē e ʻaturu, nehenehe e faʻatautauhia, ʻaore rā, ʻia ʻite noa aʻe ʻoutou i te hōʻē hōhoʻa, e tōna mau patu teitei, tē ani atu nei au ia ʻoutou ʻia haʻamanaʻo nā faʻaueraʻa rahi e piti, tei faʻataʻahia e Iesu Mesia i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. ʻIa faʻauru mai te Fatu haʻapiʻiraʻa, i Fatu ia ʻoutou i tiʻa ai. Faʻateiteihia tō tātou ʻāʻau e tō tātou vārua i niʻa i te here i te Fatu. ʻIa haʻapūai mai hoʻi te reira i tō tātou faʻaroʻo ia Iesu Mesia, e i tōna tāraʻehara, tāʻu ia e faʻaʻite pāpū nei, nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. ʻAita e maoro ānei, ʻua tere atu māua tāʻu vahine i te ʻoire mātau-ʻore-hia, i te hōʻē taime ʻua haʻapaʻo au i te tāviriraʻa e purūmu tere pūai teie i mua, ʻaita e nehenehe faʻahou e faʻatī mai, e rave rahi maire i te ātea. I niʻa i te purūmu rahi, e mā te hiʻohiʻo haere i te haereraʻa i rāpae, ʻua riri vau iāʻu iho nō tōʻu nevaneva i te ʻoreraʻa i hiʻo i te ʻāvae. E haʻaferuriraʻa teie tupuraʻa iāʻu nō niʻa i te mau taime e rave ai tātou i te māʻitiraʻa hape, e nāhea te reira e faʻahepo ia tātou. ʻIa ora mā te hehaʻa e te faʻaora mai i te hopeʻaraʻa. E oraraʻa teie nō te māʻitiraʻa. ʻUa hōroʻahia ia tātou e te Metua i te ao ra i te tiʻamāraʻa nō te haʻapiʻi mai nā roto i tā tātou mau māʻitiraʻa, e mea maitaʻi e te mea ʻino atoʻa. Faʻatanotano tātou te mau māʻitiraʻa hape e ʻia tātarahapa ana tātou. I te reira te tupuraʻa e tae mai ai. Mai te reira e faʻanahoraʻa te Metua i te ao ra nō tātou. ʻIa haere ra i te ora mure ʻore. Mai te taime mau e haʻapiʻihia i te mau mitionare, ʻua putapū noa vau i te haʻapiʻiraʻa rahi i tāna tamaiti ia Iatopa. ʻUa haʻapiʻi mai ʻoia ē, ʻua faʻatiʻa te Fatu te Atua i te taʻata nei ʻia rave mai te au i tōna iho hinaʻaro, e tiʻa ʻia vai nā pae e piti i te mau mea atoʻa ra. Nō te faʻaʻohipa i tō tātou tiʻamāraʻa, e tītauhia ʻia vai nā pae e piti nō te māʻiti atu. E nō te rave i te reira, tē faʻahaʻamanaʻo nei te Puta a Moromona ē, ʻua navaʻi tō te taʻata e haʻapiʻiraʻahia, e inaha, ʻua hōroʻahia te Vārua o te Mesia, ʻia ʻite tātou i te maitaʻi e te ʻino. I te oraraʻa nei, e faʻaruru tātou i te tahi mau māʻitiraʻa faufaʻa rahi. Te māʻitiraʻa ʻia peʻe, ʻia ʻore rā i te mau faʻaueraʻa a te Atua, ʻia ʻore rā ʻaita i te mau faʻaueraʻa a te Atua, te māʻitiraʻa i te faʻaroʻo, ʻia ʻore rā te tīaʻi mā te feaʻa i te tahi ʻohipa i tupu, hau e māʻiti ai ʻia tiʻaturi mai. Te māʻitiraʻa ʻia faʻatupu e tiʻaturiraʻa i te Atua, ʻia ʻore rā ʻia hiʻo mā te tīaʻi i te tahi atu tāfifiraʻa i te mahana nō muri iho. I niʻa iho i te purūmu rahi, ʻia hape anaʻe tā tātou tāviri atu, e māuiui mau tātou i tā tātou iho mau māʻitiraʻa e peʻapeʻa i ravehia nō te mea tei niʻa noa ia tātou i te faʻahaparaʻa. Noa atu rā i te reira e nehenehe noa tātou ʻia māʻiti, ʻia fāriʻi i te tāmahanahana nā roto i te tātarahapa. ʻIa taui te mea hape mā te rave faʻahou i te mea maitaʻi. I te tahi mau taime, e faʻaruru tātou te pātoʻiraʻa i te mea tāmataraʻa nō rāpae mai ia tātou iho, mai te mea te huru. I te hau ea maitaʻi e te maʻi, te tau o te hau e te tamaʻi, te hau hora mahana e te pō. Te mau taime o te ʻohipa e te taime o te faʻafaʻaearaʻa. Noa atu ē, ʻaita tā tātou e rāveʻa i roto i te reira mau tau, nō te mea ʻua tupu iho i te reira mau ʻohipa, e tiʻamāraʻa rā tō tātou ʻia māʻiti nāhea ʻia faʻaruru i te reira. E nehenehe tātou e nā reira mā te hōʻē manaʻo ʻau maitaʻi, ʻia ʻore rā feruriraʻa paruparu, e ʻimi na i te haʻapiʻiraʻa i roto i teie mau tupuraʻa e ani i te tauturu i te Fatu, tāna pātururaʻa, ʻia ʻore rā nehenehe tātou e vaiiho tahi i mua i te mau tāmataraʻa, e ʻo tātou anaʻe e te māuiui, e nehenehe tātou e faʻatano i te vairaʻa o te mau ea i mua i te tupuraʻa ʻāpī, ʻia ʻore rā e faʻaoti i te tauiri noa aʻe te ʻiniti. E nehenehe tā tātou e māʻiti ʻia tūʻama i tā tātou mau mōrī i roto i te pōʻiri. E nehenehe tā tātou ʻia ʻimi nāhea ʻia rave i roto i teie nei tupuraʻa. Faʻatano, ʻapo mai, ʻimi, e māʻiti, teie te mau iho parau o te ʻohipa, haʻamanaʻo, e mau tiʻa tātou e aha rā e ravehia, e aha roa ʻia moʻehia, ʻia faʻafau mai Ietu, e rave ʻoia i niʻa iāna i te mau māuiui, e te mau maʻi, e tāna mau taʻata, ʻia ʻite ʻoia ʻia rāveʻa nō te faʻaora. ʻAore rā, nō te tauturu ʻia fāriu atu tātou iāna, e māʻiti tātou ʻia patu i tō tātou niu i niʻa i te pāpaʻi a Ietu Mesia. ʻUa haʻamaitaʻihia te taʻata tē haere nei iāna ra. I teie nei, tē vaiiho nei te tumu parau faufaʻa roa, ʻua parau ʻo Rehi, e mea tiʻa hoʻi ʻia vai nā pae e piti te mau mea atoʻa. Tōna auraʻa, eʻita e pātoʻiraʻa e vai ʻōna anaʻe. E nehenehe tā rātou e tāʻati atu i te tahi i te tahi. ʻAita tā tātou e nehenehe e ʻite i te ʻoaʻoa, mai te mea ʻaita i fārerei te ʻoto i te tahi faito mau. E tauturu poʻia i te tahi mau taime ʻia māuruuru, ʻia navaʻi ānei te māʻa. ʻAita tā tātou e nehenehe e ʻite i te parau mau, mai te mea ʻaita i fārerei ānei i te parau haʻavare. E au nā pae, e piti o te pātoʻiraʻa mai nā te piti o te hōʻē moni ʻārio. E vai noa pae piti, ʻua parau Charles Dickens ē, ʻia ʻoti te mau taime maitaʻi, tae mai te tau ʻiʻino. Teie te hōʻē hiʻoraʻa i roto i tōʻu oraraʻa. Te faʻaipoiporaʻa, te paturaʻa i te ʻutuāfare e hōpoi mai te mea ʻoaʻoa rarahi. Terā rā, ʻua tae atoʻa mai te tupuraʻa māuiui mau, te hepohepo, te ʻoto, te fā, ʻia fā mai iā mātou nei. E peʻehia ia i te ʻoaʻoa i te hope nā muri i tā māua nā tamariʻi i te tahi taime e te tau maʻi. ʻUa haʻapiʻi mai māua nō roto i teie tupuraʻa hepohepo ē, ʻaita mātou i vai ʻōtahi noa i te mau taime māuiui, tē faʻaʻite nei rā, e fea tā mātou e tiʻa ʻia ʻamu mā te peʻehia i te aupuru e te tauturu i te Fatu. ʻUa tauturu teie mau tupuraʻa ʻia faʻatanotano iā mātou nā roto i te rāveʻa maitaʻi. I roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e nehenehe tā tātou e ʻite i te hiʻoraʻa faʻahiahia. ʻUa haʻapiʻi Rehi i tāna tamaiti Iatopa, te mau māuiui i ʻāururuhia e ana i roto i te mētēpara, e tauturu iāna i te ʻite i te mana rahi a te Atua. I tō Iotefa Tamita tāpeʻaraʻahia i te tāpeʻaraʻa nō Liberty, ʻua parau te Fatu iāna, e noaʻa iā ʻoe te ʻite nā roto i teie mea atoʻa, e riro hoʻi te maitaʻi nō ʻoe. I te pae hopeʻa, ʻua riro tūtia hope ʻore a Iesu Mesia e hiroʻa rahi aʻe o te māuiui e te mamae, ʻua hōpoi mai te reira i te haʻamaitaʻiraʻa nehenehe mau e tāna mau tamariʻi atoʻa. Te vāhi e vai i te mahana, e vai atoʻa i te marumaru, e hōpoi mai e pape puʻe i te haʻamauraʻa, ʻoia hoʻi e hōpoi mai te ora. Te mau roʻimata e māuiui e hurihia i te roʻimata i te tāmarūraʻa e te ʻoaʻoa. Te manaʻo ʻoto ʻia reva anaʻe i te herehia e monohia ia e ʻoaʻoa i te taime e fārerei faʻahou. I te tau tamaʻi i te haʻamauraʻa e rave rahi mau faʻaʻiteraʻa e hāmani maitaʻi te here tē tupu nō rātou e mai mata ʻite e te tariʻa faʻaroʻo. E faʻataʻahia teie noʻao i teie mahana e riʻariʻa. Te riʻariʻa tā te hōroʻa mai nō tātou ananahi. ʻUa parau ʻo Iesu, ʻeiaha e feaʻa, ʻeiaha e mataʻu. ʻA tāmau anaʻe tātou e hiʻopoʻa maitaʻi nā pae e piti e mau moni ʻārio. Atoʻa i te hōroʻa mai iā tātou i teie nei oraraʻa. ʻIa vai pāpū ra iā tātou e ʻere nā mau fifi, mau ʻoto, mau tāfifiraʻa i teie mau māuiui e faʻataʻa nei ʻo vai mau tātou nei. Nā te huru rā o te faʻarururaʻa i te reira i te tauturu iā tātou ʻia tupu i te piri atu i te Atua. Nā roto i tō tātou huru, e te huru māʻitiraʻa atoʻa i te faʻataʻa ʻo vai tātou, ʻeiaha rā e te mau tāfifiraʻa. I roto i te miʻi, ʻa faʻaora mai. I roto ānei i te ʻoto, ʻa tiʻaturi ē, e ʻoaʻoa i ʻō mai i te tahi mau pori. I te tahi mau taime ʻaita te mata e nehenehe atu. Maʻiti ʻia tiʻaturi. Maʻiti ʻia vai te faʻaroʻo iā Iesu Mesia. Maʻiti ʻia tiʻaturi tāmau i te Atua. Maʻiti ʻia feruri teretiera mā tā te Peretiteni Russell M. Nelson i haʻapiʻi. Tāmau i te haʻamanaʻo i te faʻanahoraʻa a te Metua i te ao ra nō tātou nei. ʻUa here ʻoia iā tātou e ʻua tae roa i tono mai i tāna Tamaiti fānau tahi ʻia tauturu iā tātou. Tē ora na Ietu Metia, e tē tiʻa nei ʻoia i te mau taime atoʻa ma te tiaʻi ia tātou, ʻia maitaʻiraʻa, ʻia piʻi iāna nō te aupururaʻa. Tē faʻaʻite pāpū nei au nō te reira, i te iʻoa o Ietu Metia ra, ʻāmene. As directed, ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui atu te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene nō te hīmene, i te hīmene Auē te paʻari. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Neil L. Andersen nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. E peʻehia mai ʻoia e te peretiteni Mark L. Pace, tāvini nei e peretiteni rahi nō te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. This is the Sunday. Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea Tāpati, nō te 194raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻĒperēra, a te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Don't you love those ʻAita ānei ʻoutou e au ra i te mau parau tā tātou e hīmene aʻe nei? E pāruruhia ʻoe i te ʻati, e tōʻu rima nei, e tōʻu rima nei, e tōʻu rima parautiʻa roa nei. Nō te faʻatupu i te reira, tē haere mai nei te mau feiā i te mau hiero. Mai te fenua Kinshasa e tae atu i Zollikofen, i Fukuoka, e i Auckland, tē maniʻi mai nei te feiā ʻāpī nā niʻa i tā rātou iho hinaʻaro i roto i te mau vāhi pāpetitoraʻa. I mua aʻe nei, e rouru hinahina tō te rahiraʻa o te feiā rave ʻohipa nō te mau ʻōroʻa. E ʻeiaha faʻahou rā i teie nei. Tei te mau vāhi atoʻa te mau mitionare i piʻihia, te mau mitionare tāvini e te mau mitionare tei hope i te tāviniraʻa. Nā te ao atoʻa nei, tē vai nei te hōʻē hiaʻai e arataʻi nei ia tātou ʻia piri atu ā i te fare o te Fatu. Hōʻē noa matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua parau te hōʻē hoa here 90 matahiti faʻaea ra i te pae hitiʻa o te rā nō te fenua Marite, tei haʻapiʻihia e te mau mitionare 70 matahiti i tāna tamahine, tē hinaʻaro nei au e haere i te hiero e ʻo ʻoe atoʻa. ʻUa pāhono tāna tamahine, Māmā, e mea tītauhia ʻoe e pāpetito nā mua roa. Nā reira ia, tē hinaʻaro nei au e pāpetitohia. ʻUa pāpetitohia ʻoia. Tau mahana i muri mai, ʻua utuhihia ʻoia i roto i te vāhi pāpetitoraʻa nō te hiero. E hōʻē noa ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei, ʻua tomo ʻoia i roto i te hiero nō tōna iho ʻōroʻa tāʻatiraʻa. Earth is beginning to burst. Have you wondered why ʻUa uiui aʻenei rā ʻoutou nō te aha rā te Fatu i arataʻi ai i tāna perofeta i teie nei, ʻia faʻaʻī i te fenua i tōna mau fare moʻa, tōna mau hiero? Nō te aha rā ʻoia i teie taime taʻa ʻē, i hōroʻa ai te nuʻuraʻa i mua i hinaʻarohia e tōna nūnaʻa ē, e mea nā roto i tā rātou mau ʻahururaʻa i te mau fare o te Fatu e rave rahi hānere patuhia ai? I teie poʻipoʻi, ʻua faʻaʻite mai te Peretiteni Oaks i te hōʻē parau i nehenehe o te mau hiero e patuhia ra nā te ao nei. I te fenua Firipino nā māua ʻo Kati, ʻa feruri ra i teie temeio. ʻUa haʻamoʻahia te hiero nō Manila i te matahiti 84. E 20 noa matahiti i muri mai, te piti o te hiero nō Cebu. I teie nei, 14 matahiti i muri mai, tē vai nei 11 mau hiero e patuhia ra, neneʻihia, ʻaore rā tē ineine nō te haʻamoʻaraʻa. Mai te ʻapatoʻerau e tae atu i te pae ʻapatoʻa, La Ojara, Tuguegarao, Santiago, Urdaneta, Alabang, Naga, Tacloban City, Iloilo, Bacolod, Cagayan de Oro, e i Davao. E mea faʻahiahia ʻia hiʻo i te mau ʻohipa māere a te Atua. Tē haʻafātata mai nei te mau fare o te Fatu i roto i te mau hau ʻāmui nō Marite nā te ao atoʻa nei. Nō te aha rā i teie nei? ʻUa parau mai te Fatu ia tātou ē, i roto i te mau mahana hopeʻa, e tupu te ahoaho i roto pū i te mau nūnaʻa nō te ao nei, e riro te taʻata ei miʻimiʻi, e ʻārepurepu noa te mau mea atoʻa ra, e rahi te ʻāhuehue, e ʻāhuehue te ʻāʻau o te taʻata nei. ʻUa ʻite mau ā tātou i te ʻāʻau o te mau tāne, te mau vahine i te ʻāhuehueraʻa, te hutiraʻa a te ao nei, te faʻanevaneva a te mau reo faʻahema, te haʻapaʻo-ʻore-raʻa i te māʻa pae vārua, te au-ʻore-raʻa i te mau tītauraʻa nō te tiʻaraʻa pipi. Pēnei aʻe, ʻua ʻoto aʻenei ʻoutou i te hiʻoraʻa i te hōʻē taʻata i herehia tei parau mā te ʻāʻau tae nō niʻa i tōna faʻaroʻo ia Iesu Mesia. Tei faʻaʻite pāpū nō niʻa i te Buka a Moromona. E tei hinaʻaro roa ʻia patu i te pātireia o te Atua, tei hahi ʻē ra, nō teie tau iho ā rā, i tāna mau tiʻaturiraʻa haere tiʻa atu i rāpae au atu i te mau ʻōtiʻa o te ʻĒtārētia. ʻEiaha e haʻaparuparu, ʻaore roa e mea e ʻore e tiʻa i te Atua. I muri mai i teie tohuraʻa nō te ʻāhuehue e te tiʻaturi ʻore i roto i te ao nei, ʻua fafau mai te Fatu ē, e vai mai te hōʻē nūnaʻa parautiʻa, tei tiʻa mā te pōpō i tōna hoʻiraʻa mai, te hōʻē nūnaʻa e tiʻa i te mau vāhi moʻa, e e ʻore roa e faʻanuʻuhia atu. ʻUa parau ʻoia nō te hōʻē nūnaʻa tē pātoʻi i te mau tara a te ʻenemi, mā te haʻapaʻari i tō rātou faʻaroʻo, feruri tiretiera, e te tiʻaturiraʻa hope roa i te Faʻaora ia Iesu Mesia. Nō te aha te Fatu e haʻafātata mai ai ia tātou te mau hiero mā te hānere i teie nei? Te hōʻē pāhonoraʻa, nō te mea, i roto i te ʻārepurepuraʻa i te mau faʻahemaraʻa a te ao nei, ʻua fafau ʻoia ē, e haʻapūai, e haʻamaitaʻi ʻoia i tōna mau feiā moʻa i parauhia, tē tupu pāpū nei tāna mau fafauraʻa. Mea nāfea teie mau fare moʻa ʻia haʻapūai tāmahanahana e pāruru ai tātou? E ʻite tātou i te pāhonoraʻa i roto i te mau tāparuraʻa a te perofeta Iotefa Temita i te haʻamoʻaraʻa i te hiero Keterani. I roto i teie hiero mātāmua te feiā moʻa hīmeneraʻa, e hīmene tātou e ʻārue iāna e te mau nuʻu o te raʻi. ʻUa faʻatino roa mai te Faʻaora, ʻua hoʻi mai te mau perofeta nō tahito ra, nō te faʻahoʻi mai te mau tāviri o te autahuʻaraʻa i te ʻevaneria faʻahoʻihia mai. I te reira taime moʻa i roto i te hiero nō Keterani, ʻua pure te perofeta ē, i roto i te fare moʻa o te Fatu ʻia ʻahuhia te feiā moʻa i te pūai o te Atua, ʻia vai noa te iʻoa o Iesu Mesia i niʻa ia rātou, ʻia tīaʻi mai tāna mau merahi i pihaʻi iho ia rātou, e ʻia tupu noa rātou i te rahi i roto i te Fatu, ʻia fāriʻi rātou i te ʻīraʻa nō te Vārua Maitaʻi. Tē tupu nei teie mau rāparuraʻa pūai. I roto i tōna fare, tē faʻaʻahu-mau-hia nei tātou i te pūai nō te raʻi mai. E haʻapāpūhia ē, e haʻapūaihia tō tātou faʻaroʻo ia Iesu Mesia. ʻUa haʻapāpūhia tātou i te pae vārua nō niʻa i tō tātou hiʻoraʻa mau e te mau tumu o te oraraʻa. ʻIa faʻaea haʻapaʻo maitaʻi noa anaʻe tātou, e pāruruhia tātou i te mau faʻahemaraʻa, i te mau tāmataraʻa. E ʻite tātou i te here mau o te Fatu, o tō tātou Faʻaora, ʻa tātara ai ʻoia ia tātou i tō tātou mau fifi, e mau matapuaʻa. ʻUa ʻahuhia tātou i te pūai o te Atua. I roto i tōna fare moʻa, e rave hau atu ā tātou i tōna iʻoa i niʻa iho ia tātou. ʻIa bāpetizo-anaʻe-hia tātou i roto i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia, tē faʻaʻite nei tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa iāna, e tō tātou hinaʻaro ʻia haʻapaʻo. I roto i te hiero e faʻahiti faʻahou tātou ē, e faʻaoti haehaʻa nā roto i tā tātou mau fafauraʻa e peʻe iāna e a muri noa atu. Mea faʻahiahia mau te feiā ʻāpī nō te ʻĒtārētia i roto i te hōʻē ao hepohepo, tē rave nei rātou i te iʻoa o te Mesia i niʻa iho ia rātou. I te hōʻē rururaʻa huiraʻatira, ʻua tairuru mai e 300 rātou. Speaking to government leaders ʻUa faʻaʻite itoito te hōʻē tamaiti ʻāpī i te feiā faʻatere hau fenua i roto i te rururaʻa ē, tē tīaʻi nei au i te faʻaipoipohia i roto i teie hiero. E tauturu te hiero iāʻu ʻia vai mā noa e te viʻiviʻi ʻore. ʻUa faʻaau te tahi atu i te hiero mai te tāpaʻo o tōna māramarama e te tiʻaturi. Tē faʻaʻite nei te mau feiā ʻāpī tamaroa e tamāhine nō te ʻĒtārētia, nā te ao atoʻa nei i tō rātou hiaʻai ʻia rave i te iʻoa o Iesu Mesia. I roto i te hiero nō te terani, ʻua pure te perofeta Iotefa Temeta ʻia haʻapaʻo mai te mau merahi i te mau feiā moʻa. Te rave tāmauraʻa i te mau ʻōroʻa i roto i te hiero nō tō tātou mau tupuna, e faʻatae mai ai te haʻapāpūraʻa marū ē, e ora ā tei ʻō atu i te pāruru. Noa atu e mea moʻa roa tō tātou mau ʻiteraʻa i roto i te fare o te Fatu, e nehenehe e faʻaʻite i te hōʻē tuhaʻa. ʻA ora ai māua i Florida, ʻa 40 matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua haere atu māua Kathy i te hiero nō Atlanta, Georgia. I te pō mahana toru, 9 nō te ʻāvaʻe Mē, 1924, ʻua hope ai te ʻōroʻa i roto i te hiero, ʻua haʻafātata mai te hōʻē rave ʻohipa iāʻu, e ʻua ani mai, e tiʻa ānei iāʻu ʻia rave i te hōʻē noa ʻōroʻa faʻaineineraʻa. Te iʻoa o te taʻata tāʻu e mono atu, ʻo Eleazer Cercy tōna iʻoa. I te mahana i muri iho, ʻua ʻāpī roa te hiero i te taʻata. ʻA faʻaineine ai au nō te rave i te pitiraʻa o te ʻōroʻa hiero nō taua mahana ra, ʻua hōroʻahia mai te iʻoa o te hōʻē taʻata tāʻu e mono atu. I tōʻu māere rahi, ʻo te iʻoa ïa nō te taʻata i te ʻāruʻe i maʻiri ihora, Eleazer Cercy. ʻUa ʻite au i te Vārua o te Fatu e ʻa ravehia ai te ʻōroʻa. I te avatea i muri iho, ʻa haere ai māua nā roto i te hiero, ʻua ʻite atu Kathy i te hōʻē hoa paʻari, te tuahine Dolly Fernandez, e ora nei i Atlanta. Nō te mea ʻaita e tāne nō tōna ʻutuāfare i pihaʻi iho iāna, ʻua ani mai ʻoia e tiʻa ānei iāʻu ʻia ʻāmui atu i roto i te tāʻatiraʻa i tōna metua tāne e tōna nā metua. ʻUa faʻahiahia roa vau nō te reira. ʻA tūturi ai au i te fata nō te ʻōroʻa moʻa, ʻua faʻaroʻo faʻahou vau i te iʻoa tei tītiro-roa-hia i roto i tōʻu manaʻo. Tōna metua tāne, Eleazer Cercy. Tē tiʻaturi roa nei au ē, e fārerei e tauhai au i te hōʻē taʻata tei ʻitehia na tōna iʻoa ʻo Eleazer Cercy. E faʻatae mai te rahiraʻa o tā tātou mau oraraʻa i roto i te fare o te Fatu i te hau ʻoaʻoa, e te heheuraʻa marū ʻeiaha rā te tupuraʻa teata. ʻIa taʻa maitaʻi rā ē, e haʻapaʻo mai te mau merahi ia tātou. E hōroʻahia mai te Vārua Maitaʻi ia tātou, mai tō tātou haʻamauraʻahia ei mero nō te ʻĒtārētia. ʻA rave tiʻa mā ai tātou i te pane e te pape i te mau hepetoma atoʻa, ei haʻamanaʻoraʻa i tō tātou Faʻaora. ʻUa fafauhia mai ia tātou e vai noa tōna Vārua i roto ia tātou e a muri noa atu. ʻIa haere mai tātou mā te ʻāʻau tae i te fare o te Fatu tei vai moʻa roa aʻe i te fenua nei, e tupu tātou i te rahi i roto i te Fatu, e e fāriʻi tātou i te hōʻē faito hau aʻe nō te ʻīraʻa a te Vārua Maitaʻi. Nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e faʻaʻīhia tātou e te hau, te ʻoaʻoa, e te tiʻaturiraʻa faito ʻore. E fāriʻi tātou i te pūai rahi atu ā nō te faʻaea ʻia riro noa ei pipi nāna, noa atu e vai tātou i rāpae atu i te mau vāhi moʻa. ʻUa parau te Peretiteni Russell Nelson, e rave tō tātou Faʻaora e tō tātou Tāraʻehara ʻo Iesu Mesia i tāna mau ʻohipa rahi roa aʻe, mai teie nei atu ā, e tae i te taime e hoʻi faʻahou mai ʻoia. And glory. E ʻohipa pūai, e faʻaʻiteraʻa temeio, te faʻaʻīraʻa i te fenua nei i te mau fare o te Fatu. E au mau hoa here, mai te peu e tiʻa ia tātou, e ʻaita rā tātou i faʻarahi atu i tō tātou haereraʻa i te hiero, ʻa ʻimi tātou i te taime nō te tāvini pinepine atu ā i roto i te fare o te Fatu. E pure ana tātou nō te mau hiero tei faʻaarahia mai nā roto i te ao atoʻa nei. ʻIa tiʻa te mau tuhaʻa fenua, ʻia roaʻa mai, ʻia faʻatiʻa te mau faʻatere hau fenua i te mau parau, te mau ʻōpuaraʻa. Of angels. Te hiero ʻo te fare mau ia o te Fatu. Tē fafau nei au ia ʻoutou ē, ʻa haere tiʻamā mai ai ʻoutou ē nā roto i te pure i tōna fare moʻa, e ʻahuhia ʻoutou i tōna pūai, ʻia vai noa tōna iʻoa i niʻa ia ʻoutou, ʻia tiaʻi mai tāna mau merahi ia ʻoutou, e ʻia tupu noa ʻoutou i roto i te haʻamaitaʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. ʻUa fafau te Fatu, ʻo te mau vārua atoʻa o te faʻaruʻe i tāna mau hara, e ʻo tē haere mai iāʻu nei, e ʻo tē piʻi mai i tōʻu nei iʻoa, e ʻo tē haʻapaʻo i tōʻu nei reo, e ʻo tē haʻapaʻo hoʻi i tāʻu mau faʻaueraʻa, e ʻite mai i tōʻu nei mata, e e ʻite mai hoʻi ē tē vai nei au. E rave rahi mau rāveʻa nō te hiʻo i te hōhoʻa mata o te Mesia, e ʻaita atu e vāhi hau atu i te maitaʻi maori rā i roto i tōna fare moʻa. I teie mahana nō te hepohepo e te ʻārepurepu, tē faʻaʻite pāpū nei au ē ʻua riro mau te mau hiero tātaʻitahi ei fare nōna, e tauturu te reira i te tāpeʻa ia tātou, ʻia pāruru tātou, e faʻaineine ia tātou nō te mahana rahi o te hoʻiraʻa mai o Iesu Mesia e tāna mau merahi moʻa mā te pūai e te hanahana rahi. I te iʻoa o Iesu Mesia, ʻāmene. Dear brothers and sisters, we are so grateful. Mau taeaʻe, mau tuahine here, māuruuru mātou nō tō ʻoutou itoito i roto i te taiʻoraʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa e te mau peʻe mai. Māuruuru nō te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave nei. Hopeʻaraʻa hōhonu tā ʻoutou tūʻatiraʻa i te mau mahana atoʻa e te Atua e tāna parau. Tē haʻamau nei ʻoutou i te niu nō te hōʻē ʻohipa faufaʻa rahi roa, e nā roto i te mau mea iti e tupu mai ai i te rahi roa. E tauturu te taiʻoraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa a te Faʻaora i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa ia tātou ʻia faʻariro i tō tātou ʻutuāfare vāhi moʻa nō te faʻaroʻo e ipu nō te haʻapiʻiraʻa ʻevanelia. E ani te reira i te Vārua i roto i te fare. Faʻaʻī te Vārua Maitaʻi i tō tātou vārua e te ʻoaʻoa e faʻafāriu ia tātou ei pipi nā Iesu Mesia. I te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻa taiʻo ai tātou i te mau puta pāpaʻiraʻa moʻa, ʻua mātaʻitaʻi tātou i te mau hōhoʻa o te mau haʻapiʻiraʻa a te Atua i roto i te mau tauturaʻa rahi atoʻa o te ʻevanelia. I roto i te mau tauturaʻa atoʻa, tē ʻite nei tātou i te hōʻē hōhoʻa mātarohia. Faʻahoʻi, e heheu mai te Atua i te ʻevanelia a Iesu Mesia nā roto i tāna mau perofeta. I roto rā i te roaraʻa o te tau, ʻua faʻaea te tahi mau taʻata i te haʻapaʻo i te mau parau o te mau perofeta, e ʻua faʻaātea ia rātou i te Fatu e tāna ʻevanelia. Tā tātou e parau nei te taivaraʻa. ʻUa heheu nā muahia te ʻevanelia ia ʻĀtamu. ʻUa fāriu ʻē rā te tahi o te mau tamariʻi a ʻĀtamu, e ʻo Eva i te Fatu i roto i te taivaraʻa. Tē ʻite nei tātou i te hōhoʻa nō te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai e te taivaraʻa i tupu noa i te mau tauturaʻa o ʻEnoha, Noa, ʻAperahama, Mōte, e ʻo vetahi ʻē. Teie mahana, tē ora nei tātou i roto i te tau nō te tūraʻa nō te ʻīraʻa o te mau tau. Teie anaʻe te tau tūraʻa ʻore, e ʻore e hope i roto i te taivaraʻa. E tāpaʻo teie tau tūraʻa ʻevanelia i te haʻamataraʻa o te tae-piti-raʻa mai o te Faʻaora ʻo Iesu Mesia, e i tāna faʻatereraʻa Mileniuma. E aha te taʻeraʻa i rotopū i teie tau tūraʻa? E aha tā te Fatu i hōroʻa mai ia tātou i teie mahana, nō tō tātou iho ā ra anotau ʻo tē tauturu ia tātou ʻia haʻafātata i te Faʻaora, e ʻia ʻore roa i faʻaruʻe iāna. Hōʻē pāhonoraʻa, ʻo te mau Pāpaʻiraʻa Moʻa ïa, te Buka a Moromona iho ā ra, te tahi faʻahou ʻite nō Ietu Metia. Noa atu fafau mai te Atua, e ʻore roa te hōʻē taivaraʻa rahi e tupu faʻahou, e tiʻa ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, e ʻia ara, ʻia ʻape atu i tō tātou iho taivaraʻa. Mā te haʻamanaʻo i te parau a te Peretiteni Nelson, tei ia tātou tātaʻitahi te hopoiʻa nō tō tātou iho tupuraʻa i te pae vārua. E haʻafātata tāmau noa te tuatāpaparaʻa i te Buka a Moromona, mai tā tātou e rave nei i te mau matahiti ia tātou i te Faʻaora. Tē piʻi nei tātou i te reira te haʻapiʻiraʻa, e mea maitaʻi te reira nō te mea e tītau te reira i te tautoʻoraʻa. Terā rā, ʻaita tātou e tītauhia ʻia haʻapiʻi i te hōʻē mea ʻāpī i te tahi taime, te taiʻoraʻa i te Buka a Moromona, nō niʻa noa ïa i te manaʻo ē ʻua tūʻati tātou i te Atua i teie mahana, te ʻatuʻaturaʻa i te vārua, te haʻapūairaʻa i te pae vārua, hou tātou ʻa haere ai e fārerei i te ao nei, ʻaore rā e ʻimi i te ora i muri aʻe i te hōʻē mahana fifi i roto i te ao nei. E tuatāpapa tātou i te mau Pāpaʻiraʻa Moʻa, ʻia tiʻa i te Vārua Maitaʻi, te ʻorometua rahi, ʻia faʻahohonu i tō tātou fafariuraʻa i te Metua i te ao ra e ia Ietu Metia. Mā teie mau manaʻo i te feruriraʻa, e tiʻa ia tātou ʻia ui ia tātou iho, e aha tā te Vārua Maitaʻi i haʻapiʻi ia tātou i teie hepetoma ʻa taiʻo ai tātou i te Buka a Moromona, e nāhea te reira i haʻafātata ia tātou i te Faʻaora. E mau uiraʻa maitaʻi roa teie nō tā tātou taiʻoraʻa Pāpaʻiraʻa Moʻa i te fare. E mau uiraʻa maitaʻi atoʻa nō te piha haʻapiʻiraʻa Tāpati i te fare pureraʻa. E haʻamaitaʻi tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nā roto i te haʻamaitaʻiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te fare, i te roaraʻa o te hepetoma. Nō reira, i roto i tā tātou mau piha haʻapiʻiraʻa i te Tāpati, ʻo ʻoia ʻo tei aʻo atu, e ʻo ʻoia ʻo tei fāriʻi mai, ʻua haʻamāramaramahia, e ʻua ʻoaʻoa piti hoʻi rāua. Teie te tahi mau ʻīrava tā te Vārua i tuʻu i roto i tōʻu feruriraʻa, nō roto mai i te tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma. ʻUa faʻaue Nephi ia Iotepa ʻia faʻaherehere i teie nei mau ʻapi ʻia hōroʻa i terā uʻi, i terā uʻi. E mai te mea tē vai ra te tahi mau aʻoraʻa moʻa, ʻaore rā e heheuraʻa, e ʻaore rā te tohu, e mea tiʻa ia Iotepa ʻia pāpaʻi i te reira i niʻa i teie mau ʻapi, nō te maitaʻi o tō rātou mau taʻata. Faʻaʻite pāpū ia Iotepa i muri iho, ʻua ʻimi mātou i te mau Pāpaʻiraʻa Moʻa, nō te mea tē vai ra teie mau ʻiteraʻa pāpū ia mātou nei, ʻua roaʻa ia mātou te tiʻaturi, e ʻua riro tō mātou faʻaroʻo ei mea ʻāueue ʻore. Faʻahaʻamanaʻo mai teie mau ʻīrava i te mea tā Nephi i parau nā mua atu nō niʻa i te ʻapi veo. ʻUa roaʻa ia mātou i te mau pāpaʻi parau, e ʻua taiʻo mātou i te reira, e ʻua ʻite mātou ē, e mea faufaʻa rahi hoʻi te reira ia mātou, e nō reira hoʻi, i tiʻa ia mātou ʻia faʻaherehere i te mau faʻaueraʻa a te Fatu i tā mātou mau tamariʻi. Nō reira, ʻia au i tō te Fatu ra paʻari, e mea tiʻa ia mātou ʻia hōpoi atu i te reira nā muri ia mātou, ʻa tere ai mātou i roto i te mētēpara. Teie nei, mai te mea ʻua roaʻa te paʻari ia Lehi i tōna ʻutuāfare ʻia fāriʻi i te mau Pāpaʻiraʻa Moʻa, hōʻē ā ïa nō tātou. Tē morohi noa atu rā te faufaʻa rahi te mana vārua o te mau Pāpaʻiraʻa Moʻa i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. ʻAita e nūnaʻa e taʻata i roto i te ʻāʻai i fāriʻi aʻenei i te Buka a Moromona, e i te tahi atu mau Pāpaʻiraʻa Moʻa mai ia tātou i teie mahana. ʻOia mau, ʻua haʻamaitaʻihia Lehi e tōna ʻutuāfare te raveraʻa i te mau ʻapi veo nā muri ia rātou. ʻAita rā tā rātou e puta nō te mau tiʻahapa atoʻa. Te Buka a Moromona, faufaʻa roa aʻe, ʻo tā tātou iho ïa puta. Teie te hōhoʻa tā mātou e taiʻo nei. I roto i te ʻōrama a Lehi nō te tumu rāʻau nō te ora, ʻua haʻapiʻi mai Lehi ia tātou i te faufaʻa nō te ʻiteraʻa o te taʻata iho nā roto i te here o te Atua. I muri aʻe i tōna ʻamuraʻa i te hotu, ʻua ʻite atu Lehi i tāna vahine Sataria, e tāna nā tamaiti ʻo Nephi, e ʻo Tāmu i te ātea ē. Tē tiʻa ra rātou mai te mea ra ʻaita rātou i ʻite i te vāhi tā rātou e haere ā. ʻUa tārape atu ra vau ia rātou, parau a Lehi, e ʻua parau atu ra vau ia rātou mā te reo pūai ʻia haere mai rātou iāʻu ra, e ʻia ʻamu i te hotu o te hinaʻaro-roa-hia i tō te mau hotu ʻē atoʻa ra. E ʻua haere mai ra rātou iāʻu, e ʻua ʻamu atoʻa ihora i te hotu. Mea au nāʻu i te hiʻoraʻa o Lehi nō te aupururaʻa i te mau tamariʻi. ʻUa ara ʻo Taria, Nephi e ʻo Tāmu i te hōʻē oraraʻa, ʻua ora rātou i te oraraʻa maitaʻi. Tē vai ra rā tā te Fatu hōʻē mea maitaʻi aʻe. ʻAita rātou i ʻite, ʻo Lehi rā ʻoia. Nō reira ʻua piʻi ʻoia ia rātou mā te reo pūai, ʻia haere mai rātou iho i te rāʻau o te ora, e ʻia ʻamu i te hotu, mea māramarama tāna arataʻiraʻa. ʻAita e taʻa ʻore ra. ʻO vau te hotu nō te hōʻē ā huru tiʻaraʻa metua. I tōʻu ʻāpīraʻa, 11 ʻaore rā 12 matahiti, ʻua ani mai tōʻu metua vahine iāʻu, Mark, ʻua ʻite ānei ʻoe iho nā roto i te Vārua Maitaʻi e parau mau te ʻevaneria? ʻUa hiti māhuta vau i tāna uiraʻa. Tāmata noa vau i te riro ei tamaiti maitaʻi, e ʻua manaʻo vau ē, ʻua navaʻi te reira. ʻUa ʻite rā tōʻu metua vahine mai iā Rehi, e hinaʻarohia te hōʻē mea hau atu. ʻUa tiʻa iāʻu ʻia haʻa e ʻia ʻite nōʻu iho. Pāhono atu ra vau. ʻAita vau i fāriʻi atu ra i taua ʻiteraʻa ra. ʻAita roa atu ʻoia i māere i tāʻu pāhonoraʻa. I muri iho, parau mai ra ʻoia i te hōʻē mea ʻaita roa i moʻehia iāʻu. ʻUa hinaʻaro te Metua i te ao ra, ʻia ʻite ʻoe nō ʻoe iho. E tiʻa ra iā ʻoe ʻia tūtava, ʻia taiʻo i te Buka a Moromona, ʻia pure nō te ʻite nā roto i te Vārua Maitaʻi. E pāhono mai te Metua i te ao ra i tā ʻoe mau pure. ʻAita vau i taiʻo aʻenei i te Buka a Moromona, ʻaita vau e manaʻo ʻua navaʻi tōʻu paʻari nō te reira. ʻUa ʻite maitaʻi aʻera tōʻu metua vahine, ʻua faʻatupu tāna uiraʻa i te hinaʻaro i roto iāʻu ʻia ʻite nōʻu iho. Nō reira, i te mau pō atoʻa, i roto i tā mātou piha, vau e tōʻu nau taeaʻe, e tuʻa vau i te mori i niʻa aʻe i tōʻu ʻīroi, e taiʻo vau i te hōʻē pene. I muri iho, mā te tūpohe i te mori, ʻua neʻe au i niʻa i tōʻu turi ʻāvae, e ʻua pure au. ʻUa pure atu vau mā te ʻāʻau tae, e mā te hinaʻaro rahi hau atu i tāʻu i ʻore i rave aʻenei. ʻUa ani au i te Metua i te ao ra ʻia faʻaʻite mai iāʻu i te parau mau o te Buka a Moromona. I tōʻu haʻamataraʻa i te taiʻo i te Buka a Moromona, ʻua ʻite au ē, ʻua ʻite te Metua i te ao ra i tāʻu mau tautoʻoraʻa. ʻUa ʻite au i te mau mea faufaʻa, e mea faufaʻa vau nōna. ʻA taiʻo e ʻa pure ai au, ʻua tae mai te mau manaʻo tāmāhanahana e te hau. I terā e terā pene, rahi atu ā te māramarama o te faʻaroʻo i roto i tōʻu vārua. I te roaraʻa o te tau, ʻite aʻera vau, ʻua riro te mau manaʻo ei haʻapāpūraʻa o te parau mau mā te Vārua Maitaʻi. ʻUa haʻapiʻi au nōʻu iho e parau mau te Buka a Moromona ē, ʻo Iesu Mesia te Faʻaora o te ao nei. ʻUa tāpaʻo te ʻiteraʻa nō te taiʻoraʻa Buka a Moromona i te haʻamataraʻa i te faʻanahoraʻa taiʻoraʻa pāpaʻiraʻa moʻa e tāmau noa nei i te haʻamaitaʻi iāʻu i teie mahana. Tē tāmau noa nei ā i te taiʻo i te Buka a Moromona e i te tūturi nō te pure, e tē tāmau noa atoʻa nei te Vārua Maitaʻi i te haʻapāpū i te reira. ʻUa tano ʻo Nephi, tē vai ra te paʻari i roto i te Fatu ʻia taʻitaʻi tātou i te mau pāpaʻiraʻa moʻa nā muri ia tātou i te roaraʻa o te oraraʻa. ʻUa faʻariro te Buka a Moromona te ʻōfaʻi tuatāpeʻa i te tautūraʻa ei mea taʻa ʻē i te mau tautūraʻa atoʻa nā mua atu. ʻIa taiʻo i te Buka a Moromona e ʻia peʻe tātou i te perofeta ora, ʻaita e taivaraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻere te aniraʻa manihini ʻia haere i te rāʻau o te ora mā te au maitaʻi i te parau a te Atua e aniraʻa manihini. E ʻere atoʻa i te aniraʻa manihini nā tōʻu metua vahine i te taiʻoraʻa i te Buka a Moromona. E aniraʻa manihini atoʻa rā teie nā tō tātou perofeta te Peresideni Nelson ia tātou tātaʻitahi. Tē fafau atu nei au, ʻia tuatāpapa ʻoutou i te Buka a Moromona, nā roto i te pure i te mau mahana atoʻa, e rave ai ʻoutou i te mau faʻaotiraʻa maitaʻi roa i te mau mahana atoʻa. Tē parau fafau atu nei au, ʻia feruri maitaʻi ʻoutou i tā ʻoutou tuatāpapa, e matara te mau haʻamāramaramaraʻa o te raʻi, e fāriʻi ʻoutou i te mau pāhonoraʻa i roto i tō ʻoutou iho oraraʻa. Tē pure nei au ʻia riro teie taiʻoraʻa i te Buka a Moromona i te matahiti ei ʻoaʻoa, e haʻamaitaʻiraʻa nō tātou tātaʻitahi. Tē ora nei te Metua i te ao ra, ʻo Iesu Mesia tō tātou Faʻaora e tāraʻehara. Tei roto tāna mau parau i te Buka a Moromona e tē faʻaʻite nei te reira i tōna here. ʻO te Peresideni Russell M. Nelson te perofeta ora a te Fatu i niʻa i te fenua nei i teie mahana. ʻUa ʻite au, e parau mau teie mau mea nā roto i te faʻaʻiteraʻa pāpū a te Vārua Maitaʻi. E ʻiteraʻa pāpū tāʻu i fāriʻi i te taime mātāmua i tōʻu taiʻoraʻa i te Buka a Moromona i tōʻu tamariʻiraʻa. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. At the conclusion of the Nō te ʻōpaniraʻa i te ʻāmuiraʻa, tē faʻatae atu nei mātou i te māuruuru rahi i te feiā atoʻa tei ʻohipa itoito nō te faʻaineineraʻa i te mau faʻanahoraʻa. Māuruuru atoʻa i te feiā tei aʻo mai, e te feiā tei faʻatae mai i te mau hīmene faʻauru. Tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa o tō tātou ia perofeta here te Peresideni Russell M. Nelson. I muri mai i te aʻoraʻa a te Peresideni Nelson, e ʻōpani mai te pupu hīmene i teie ʻāmuiraʻa mā te hīmene, ʻOaʻoa tātou i te tau nō te ora. E hōroʻahia mai ai te pure te tuahine Amy Wright, e tāvini nei ei tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Rahi o te Paraimere. E faʻatae-mai-hia te ʻāmuiraʻa. E mau taeaʻe, e mau tuahine here. E mahana taʻa ʻē roa teie nō Peretiteni Dallin H. Oaks e ʻo vau nei. Inaha hoʻi, e 40 matahiti i maʻiri aʻenei, i te 7 nō ʻEperēra 1984, ʻua piʻihia māua i roto i te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. ʻUa ʻoaʻoa māua i roto i te ʻāmuiraʻa rahi tātaʻitahi mai tā māua taime, mai taua taime ra e tae roa mai i teie mahana. ʻUa haʻamaitaʻihia tātou i te hōʻē niniʻiraʻa rahi o tōna vārua. Tē tiʻaturi nei au ē, e tuatāpapa maitaʻi ʻoutou i te mau parau poroʻi o teie ʻāmuiraʻa i te roaraʻa o te mau ʻāvaʻe i muri nei. I tōʻu fānauraʻahia mai, e ono hiero e ʻohipa ra i roto i te ʻĒtārētia. Hōʻē i George Logan, Manti, e Rotomiti, Utah, ʻoia atoʻa i Cardston, Alberta, Canada, e i Laie, Hawaii. E piti hiero tahito tei ʻohipa poto noa i Teterani, Ohio, e i Nauvoo, Illinois. ʻA faʻanuʻu ai te ʻĒtārētia i te pae toʻoʻa o te rā, ʻua tītauhia i te feiā moʻa ʻia faʻaruʻe i teie nā hiero e piti i muri. ʻUa haʻamouhia te hiero nō Nauvoo nā te auahi a te hōʻē taʻata tūtuʻi auahi. ʻUa hāmani faʻahouhia te reira i muri aʻe, e nā te Peretiteni Gordon B. Hinckley i haʻamoʻa. Nā te mau ʻenemi o te ʻĒtārētia i haʻaviʻiviʻi i te hiero nō Teterani. I muri aʻe, ʻua riro te hiero nō Teterani i te ʻāmuitahiraʻa nō te Mesia, tei fatu i te reira e rave rahi matahiti. I te ʻāvaʻe i maʻiri aʻenei, ʻua faʻaara atu vau mātou, ʻua hoʻo mai te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei i te hiero nō Teterani. E tae noa atu e rave rahi mau vāhi tuʻiroʻo i Nauvoo. Tē māuruuru maitaʻi nei mātou i te mau ʻāparauraʻa here e te maitaʻi nō te tahi e te tahi tā mātou i fāriʻi mai roto mai i te feiā faʻatere nō te ʻāmuitahiraʻa nō te Mesia. E faufaʻa maere tō te hiero nō Teterani i roto i te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai o te ʻĒtārētia a Iesu Mesia. E rave rahi mau ʻohipa i tupu i reira tei tohuhia e rave rahi tauatini matahiti, e ʻua riro ei mea faufaʻa nō te ʻĒtārētia a te Fatu faʻahoʻi-faʻahou-raʻahia mai, nō te faʻatupu i tāna ʻohipa o te mau mahana hopeʻa nei. Te ʻohipa faufaʻa roa aʻe i roto i te mau ʻohipa, ʻua tupu ia i te Tāpati Pāta 3 nō ʻEperēra, 1836. I taua mahana ra, ʻua fāriʻi ʻo Iotefa Temita e ʻo Oriveta Tautere e rave rahi mau fārereiraʻa faʻahiahia. ʻA tahi, ʻua fā mai te Fatu ʻo Iesu Mesia. ʻUa pāpaʻi te perofeta nō niʻa i te Faʻaora, mai te ura auahi ra tōna nā mata. Te rouru o tōna upoʻo ra, e mea teatea roa ia, mai te hiona mā roa ra. ʻUa ʻanaʻana maira tōna mata, e ʻua hau aʻe i te ʻanaʻana o te mahana, e ʻo tōna reo ra, mai te taeraʻa ia o te pape rahi. I roto i teie fārereiraʻa, ʻua faʻaʻite pāpū te Fatu i tōna tiʻaraʻa iho taʻata. ʻUa parau ʻoia, ʻo vau nei te mātāmahiʻai e te hopeʻa ra. ʻO vau nei hoʻi ʻoia ʻo te ora nei. ʻO vau nei ʻoia ʻo tei taparahihia. ʻO vau nei hoʻi tō ʻoutou ārai i te Metua ra. ʻUa parau aʻera Iesu Mesia ē, ʻua fāriʻi ʻoia i te hiero ei fare nōna, e ʻua hōroʻa ʻoia i teie fafauraʻa maere. E faʻaʻite atu vau iāʻu iho i tāʻu mau taʻata, nā roto i te aroha i roto i teie fare nei. E au teie fafauraʻa faʻahiahia nō te mau hiero atoʻa i haʻamoʻahia i teie mahana. Tē ani atu nei au ia ʻoutou, ʻia feruri e aha te auraʻa nō ʻoutou iho te fafauraʻa a te Fatu. I muri aʻe i te tere o te Faʻaora, ʻua fā mai ʻo Mōte. ʻua hōroʻa ʻo Mōte i niʻa ia Iotefa Temita i te mau tāviri nō te haʻaputuputuraʻa o ʻĪteraʻera, e te hoʻiraʻa mai nā ʻōpū 10. I te ʻōpaniraʻa teie ʻōrama, ʻua fā maira ʻo Eria, e ʻua hōroʻa maira i te tautuʻuraʻa nō te ʻevaneria a ʻAperahama ia Iotefa. I muri iho, ʻua fā maira te perofeta Eriaha. ʻUa faʻatupu tōna fāraʻa mai i te fafauraʻa a Marati, ʻoia hoʻi, hou te tāpitiraʻa mai, e tono mai te Fatu ia Eriaha, ʻia faʻafāriu i te ʻāʻau o te mau metua e te tamariʻi, e te ʻāʻau o te tamariʻi e tō rātou mau metua. ʻUa hōroʻa maira ʻo Eriaha i te mau tāviri nō te mana tāʻatiraʻa i niʻa ia Iotefa Temita. ʻEita e nehenehe ʻia faʻaiti i te faufaʻa o te faʻahoʻiraʻa mai o teie mau tāviri i te fenua nei nā roto mai e toru veʻa nō te raʻi mai i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Fatu. Te mau tāviri o te autahuʻaraʻa, ʻo te mana ia e te pūai o te peretiteniraʻa. Tē faʻatere nei te mau tāviri o te autahuʻaraʻa i te huru e tiʻa ai ʻia faʻaʻohipahia te autahuʻaraʻa o te Atua, nō te faʻatupu i te mau ʻōpuaraʻa a te Fatu, e nō te haʻamaitaʻi i te feiā atoʻa e fāriʻi i te ʻevaneria a Iesu Mesia i faʻahoʻi-faʻahou-hia mai. E mea faufaʻa ʻia ʻite ē, hou te faʻatiʻaraʻa o te ʻĒtārētia, ʻua hōroʻa mai te mau veʻa nō te raʻi mai i te autahuʻaraʻa a ʻĀrona e a Merehitedeta i niʻa i te perofeta Iotefa. E ʻua hōroʻa iāna i te mau tāviri nō taua nā autahuʻaraʻa ra. ʻUa hōroʻa teie nā tāviri ia Iotefa Temita i te mana nō te faʻatiʻa i te ʻĒtārētia i te matahiti 1830. I muri iho, i roto i te hiero nō Teterani i te matahiti 1836, ʻua riro te hōroʻaraʻa o teie mau tāviri e toru nō te autahuʻaraʻa, ʻoia hoʻi, te mau tāviri nō te haʻaputuputuraʻa i tō ʻĪteraʻera, te mau tāviri nō te ʻevaneria a ʻAperahama, e te mau tāviri nō te tāʻatiraʻa, ei mea faufaʻa. Nā teie mau tāviri i faʻatiʻa ia Iotefa Temita, e te mau peretiteni atoʻa o te ʻĒtārētia a te Fatu i muri mai, ʻia haʻaputuputu ia ʻĪteraʻera i nā pae e piti o te pāruru. ʻIa haʻamaitaʻi i te mau tamariʻi fafau atoʻa i te haʻamaitaʻiraʻa a ʻAperahama. ʻIa tuʻu i te hōʻē titiro haʻamanaraʻa i niʻa i te mau ʻōroʻa e te mau fafauraʻa o te autahuʻaraʻa, e ʻia tāʻati i te mau ʻutuāfare e a muri noa atu. E mea hope ʻore e te faʻahiahia teie mau tāviri o te autahuʻaraʻa. ʻA feruri na i te taʻa-ʻē-raʻa o tō ʻoutou oraraʻa ʻahani ʻaita te mau tāviri o te autahuʻaraʻa i faʻahoʻihia mai i te fenua nei. ʻAita anaʻe te mau tāviri o te autahuʻaraʻa, eʻita ia ʻoutou e fāriʻi i te mana o te Atua. ʻAita anaʻe te mau tāviri o te autahuʻaraʻa, e riro noa ia te ʻĒtārētia ei faʻanahoraʻa faufaʻa nō te haʻapiʻiraʻa e nō te tauturu, ʻaita rā e hau atu. ʻAita anaʻe te mau tāviri o te autahuʻaraʻa, ʻaore roa te hōʻē o tātou e fāriʻi i te mau ʻōroʻa e te mau fafauraʻa o te tāʻamu ia tātou i tei herehia e tātou e a muri noa atu, e ʻia faʻatiʻa ia tātou ʻia ora i pīhaʻi iho i te Atua. Tē faʻataʻa nei te mau tāviri o te autahuʻaraʻa i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, i te tahi atu huru faʻanahonahoraʻa i niʻa i te fenua nei. E rave rahi mau faʻanahoraʻa ʻē atu e nehenehe e haʻamaitaʻi aʻe i tō ʻoutou oraraʻa i roto i te tāhuti nei, e nā reira mau rātou. E hōroʻa mai te mau tāviri o te autahuʻaraʻa ia tātou i te mana nō te faʻatae i te mau haʻamaitaʻiraʻa i fafauhia ia ʻAperahama, i te mau tāne e te mau vahine atoʻa e haʻapaʻo i te fafauraʻa. Nā roto i te ʻohipa hiero e tiʻa ai i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua ʻia fāriʻi i teie mau haʻamaitaʻiraʻa faufaʻa, noa atu te vāhi ʻaore rā te taime i orahia, ʻaore rā e orahia nei e rātou. E mata na tātou i te ʻoaʻoa i te mea ē, tei niʻa faʻahou te mau tāviri o te autahuʻaraʻa i te fenua nei. Tē ani manihini atu nei au ia ʻoutou, ʻia feruri maitaʻi i nau faʻahitiraʻa parau e toru i muri nei. ʻA tahi, ʻua riro te haʻaputuputuraʻa ia ʻĪteraʻera ei faʻaʻiteraʻa ē, ʻua here te Atua i tāna mau tamariʻi atoʻa ʻati aʻe te ao nei. ʻA piti, te ʻevaneria a Aperahama, te tahi atu ia faʻaʻiteraʻa ē, tē here nei te Atua i tāna mau tamariʻi atoʻa, i te mau vāhi atoʻa. Tē ani nei ʻoia i te mau taʻata atoʻa ʻia haere mai iāna ra. Te taʻata ʻereʻere e te ʻuoʻuo, te tītī e te tiʻamā, te tāne e te vahine. Hōʻē anaʻe tō te taʻata atoʻa tiʻaraʻa i mua i te Atua. ʻA toru, te mana nō te tāʻatiraʻa o te hōʻē ia haʻapāpūraʻa hanahana nō te here rahi o te Atua i tāna mau tamariʻi atoʻa, e tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia māʻiti rātou tātaʻitahi, ʻia hoʻi faʻahou iāna ra. E hōroʻa te mau tāviri o te autahuʻaraʻa, tei faʻahoʻihia mai nā roto ia i te perofeta Iotefa Temita, i te tiʻaraʻa i te mau tāne e te mau vahine atoʻa, e haʻapaʻo i te fafauraʻa ʻia ʻoaʻoa i te mau haʻamaitaʻiraʻa pae vārua faʻahiahia nō te taʻata iho. I reira noa ā, ʻua rau te mau mea e tiʻa ʻia haʻapiʻi mai, i roto i te ʻāʻamu moʻa o te hiero nō Teterani. ʻUa riro te pure a Iotefa Temita nō te haʻamoʻaraʻa i te hiero nō Teterani, ei haʻapiʻiraʻa nō niʻa i te huru e hōroʻa mai ai te hiero ia ʻoutou i te mana i te pae vārua, nō te pāhono i te mau tāmataraʻa o te oraraʻa i te mau mahana hopeʻa nei. Tē faʻaitoito atu nei au ia ʻoutou ʻia tuatāpapa i te reira pure tei pāpaʻihia i roto i te haʻapiʻiraʻa tumu e te mau fafauraʻa tuhaʻa 109. Tē ʻāpiʻi mai nei te reira pure haʻamoʻaraʻa, tei fāriʻihia nā roto i te heheuraʻa ē, te hiero, e fare ia nō te pure, e fare nō te haʻapaeraʻa māʻa, e fare nō te faʻaroʻo, e fare nō te haʻapiʻiraʻa, e fare nō te hanahana, e fare nō te haʻapaʻo, e fare hoʻi nō te Atua. Teie tāpura nō te mau huru, ʻua hau roa atu ia i te hōʻē faʻataʻaraʻa o te hōʻē hiero. E fafauraʻa teie nō niʻa i te mea e nehenehe e tupu i niʻa i te feiā e tāvini, e haʻamori i roto i te fare o te Fatu. E nehenehe rātou e tiʻaturi, ʻia fāriʻi i te mau pāhonoraʻa i te pure, te heheuraʻa nō te taʻata iho, te faʻaroʻo rahi aʻe, te pūai, te tāmahanahana, te ʻite rahi atu, e te mana rahi atu. E tauturu te taime i roto i te hiero ia ʻoutou, ʻia feruri tiretiera, e ʻia fāriʻi i te hōʻē ʻiteraʻa ē, ʻo vai mau ʻoutou, e riro mai ʻoutou maiā vai, e i te huru o te oraraʻa tā ʻoutou e fāriʻi, e a muri noa atu. Te haʻamori tāmauraʻa i roto i te hiero, e haʻamaitaʻi te reira i te huru nō tā ʻoutou hiʻoraʻa ia ʻoutou iho, e i te huru nō te faʻaoraraʻa ia ʻoutou i roto i te faʻanahonahoraʻa nehenehe a te Atua. Tē fafau atu nei au i te reira ia ʻoutou. ʻUa fafau atoʻahia ia tātou ē, i roto i te hiero, e nehenehe tātou e fāriʻi i te ʻīraʻa nō te Vārua Maitaʻi. ʻA feruri na, e aha te auraʻa nō te reira fafauraʻa i roto i te parau nō te matararaʻa te mau raʻi i te taʻata e ʻimi ma te tuʻutuʻu ʻore i te parau mau mure ʻore. ʻUa haʻapiʻi atoʻahia ia tātou ē, te feiā atoʻa e haʻamori i roto i te hiero, e haere atu rātou i rāpae ma te mau i te mana o te Atua, e te mau merahi ʻia haʻapaʻo noa mai ia rātou ra. E vahine, ʻaore rā, e tāne tei fāriʻi i te ʻōroʻa hiero, ma te hanahanahia i te mana o te Atua, e aha ia te huru o te tupuraʻa rahi o tō ʻoutou tiʻaturiraʻa? ʻIa ʻite iāna e ʻoutou, e ʻita tō ʻoutou faʻauru i te oraraʻa ʻoutou anaʻe. Te ʻiteraʻa ē, e tauturu mau te mau merahi ia ʻoutou, e aha ia te itoito tā te reira e hōroʻa mai ia ʻoutou? I te hopeʻa, ʻua fafauhia mai ia tātou ē, e ʻore te hōʻē ʻāmuiraʻa nō te ʻino e upoʻotiʻa i niʻa i te feiā e haʻamori i roto i te fare o te Fatu. E fafauraʻa teie nō niʻa i te mea e nehenehe e tupu i niʻa i te feiā e tāvini e haʻamori i roto i te fare o te Fatu. Te hāroʻaroʻaraʻa e te mau mataʻi, e mau taeaʻe, e mau tuahine here. Teie tāʻu parau fafau. ʻAita hōʻē mea e tauturu hau atu ia ʻoutou ʻia tāpeʻa pāpū i niʻa i te ʻāuri maori rā, te haʻamori tāmauraʻa i roto i te hiero, ʻia tiʻa hoʻi i te huru o tō ʻoutou oraraʻa. ʻAita hōʻē mea e pāruru hau atu ia ʻoutou, ʻia fārerei anaʻe ʻoutou i te mau māhu pōiri o te ao nei. ʻAita hōʻē mea e haʻapūai hau atu i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū nō niʻa i te Fatu ia Iesu Mesia e tōna tāraʻehara, ʻaore rā, e tauturu ia ʻoutou ʻia hāroʻaroʻa hau atu i te faʻanahonahoraʻa nehenehe a te Atua. ʻAita hōʻē mea e tāmarū hau atu i tō ʻoutou vārua i roto i te mau taime māuiui. ʻAita hōʻē mea e ʻiriti hau atu i te mau raʻi. ʻAita hōʻē. Te hiero, ʻo te ʻūputa ïa nō te mau haʻamaitaʻiraʻa rahi aʻe a te Atua nō tātou tātaʻitahi. ʻO te hiero anaʻe te vāhi e tiʻa ai ia tātou ʻia fāriʻi i te taʻatoʻaraʻa o te mau haʻamaitaʻiraʻa i fafauhia ia Aperahama. Nō reira tātou e ʻimi ai i te mau rāveʻa atoʻa, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Fatu, ʻia roaʻa ʻōhie te mau haʻamaitaʻiraʻa o te hiero i te mau mero o te ʻĒtārētia. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei mātou ʻia faʻaʻite atu ē, tē faʻanahonaho nei mātou ʻia patu i te hōʻē hiero ʻāpī i roto i teie nā vāhi e 15 i muri nei. Uturoa, French Polynesia. Chihuahua, Mexico. Florianopolis, Brazil. Rosario, Argentina. Edinburgh, Scotland. Brisbane, Australia, South Area. Victoria, British Columbia. Yuma, Arizona. Houston, Texas, South Area. Des Moines, Iowa. Cincinnati, Ohio. Honolulu, Hawaii. West Jordan, Utah. Lehi, Utah. And Maracaibo, Venezuela. My dear brothers and sisters, Te mau taeaʻe, te mau tuahine here ē, tē faʻaʻite pāpū nei au ē, teie te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Tē tiʻa nei ʻoia i te upoʻo o te reira. E mau pipi tātou nāna. E ʻoaʻoa anaʻe tātou i roto i te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai o te mau tāviri o te autahuʻaraʻa, ʻo tē tauturu hoʻi ia ʻoutou e iāʻu nei, ʻia ʻoaʻoa i te taʻatoʻaraʻa o te mau haʻamaitaʻiraʻa pae vārua tā tātou e hinaʻaro, e e tiʻa ʻia fāriʻi. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira, i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Our dear Heavenly Father, E tō mātou Metua here i te ao ra. We do so with much love and gratitude in our Here i te māuruuru, e pure nei mātou iā ʻoe. ʻUa māuruuru mātou nō tō mātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, e tōna oraraʻa maitaʻi roa ē, e tōna tūtia tāraʻehara. ʻUa māuruuru mātou nō te perofeta ʻo Peretiteni Nelson, ʻua here mātou iāna. Tē pure nei mātou nōna e tōna vahine. ʻUa faʻaroʻo mātou tō ʻoe mau parau i teie ʻāmuiraʻa rahi. E tauturu mai iā mātou, ʻia haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa, e haere pinepine aʻe i te hiero. E ʻia riro mātou mai tō ʻoe tamaiti ra te huru. Tē pure nei mātou nā roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Sunday afternoon. Teie ia te haʻapurororaʻa te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 194 raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻEperēra a te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. Māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia, haʻapaʻohia mai te pehe te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square. ʻUa faʻaterehia mai te haʻapurororaʻa i te taiete Bonneville Distribution, ʻōpanihia te hāmani faʻahou ra, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. I'm Sister Borden from Hawaii, and I want to thank you for joining millions of people around the world in watching this General Conference session of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. We hope you enjoyed the experience and felt the peace and hope that comes from our Savior Jesus Christ. If you missed any of the speakers, want to rewatch any of the talks, or have questions about what you felt or heard, please visit churchofjesuschrist.org, and missionaries like me can connect with you. The messages you heard today are for everyone, people of all faiths, beliefs, and backgrounds. You heard from followers of Jesus Christ, men and women who love God and want to share his teachings. We testify that Jesus Christ lives. He loves us. He knows the challenges of our day, and that's why he calls apostles, prophets, leaders, and even missionaries like me to share the comforting truths of the gospel of Jesus Christ. The restored gospel of Jesus Christ truly is the good news of our day. When we hear the words of Christ, they enlighten us, inspire us, and invite us to follow him. I hope you felt that throughout this conference session. If you want to learn more about Jesus Christ or receive more inspiring messages, we invite you to talk with missionaries like me or visit churchofjesuschrist.org. Thank you again for joining us.